Fatalo fa pa fero ya tu re fo itai au fo rem nei fo mai o tato wa tunu I fa ngunga lei maudi mai ai era nei fo itai au fo o le aso fo ia ai mese fo o le uru yaso nei fo I masina o tato o ria male manuia malo le soi fo manuia I le pa ia mo lungo o se tato wa tunu I pa ia mama malu fa le malo ia o malu fa le tunu e mai se ia o pa ia mama malu o le tala le lei o lo fa pea ona malu tapu au inai le soifua o tatou o tunu I le nei fo itai au fou. O lea ua tusa watu ia tatou pasara lauma ea I le malai au tūra nei tia whau e pei ona iai le wha moe moe o le wha amana tuina ea o le tatou Mālō Tūto'atasi. Ai tia poe whairo atu ia upapa tasiai ea ma le te paitai fo ia Meritiana o le awha pea ona mababa alua mo boli atu tau rumanga o le nei fo I wha amana moe le nei tai au soi fo manuia Meritiana le tai au nei. Lagi mala wa fia waseu ia o se tai au fia le nei mo se tatou atu no ia ai longa lava se a sisi le mo le la Foni lavu. le la ngona e tasi o le sangi fia lau fonga fia ia me se lava le a ngai mai I tai nei le malai o tia fau mo le mau watu fo I le pito I tua ia nai whana wa onga seu pia putoa te a ele a fale tolu ai a mata ngai mai le solo tai mai ele fa ili a malo ia fa pele o nai whana wa onga manisi fala po putonga ese tato malo o le nei tai ao o le anganga e whawhetai o le anganga me e foi I le tulanga ua iai ia fo linga le tai ao le ese timu le ese savili malu mea uma ia tulanga whapena seu malo la le usu la songa vitai o le tulanga I tuina atu ma amata atu tatou wasara ko tusa o le tai au nei pe ona e tā ua ia o le taimile nana amata ona muli mawina le anga I mai o whala portonga ia e mese foi ia o afio anga ia o whana waonga ia ona whaatulanga lero lato solo ma ngai mai ai pe ona maua mai tu atu o tatou pasara launga ia le mamalu foi o whala portonga ma afio anga I ka le sia matanga luenga ma onga o le apapea ona sa babali le lato safari whaaloalo ia I le temi feo whaatulanga ina ai ai le temi nei ia o le umai tau atu le prokalame whaatulanga ina lava ia o le tatou Tūto'atasi e ona supa Tausaga Mālō Tūto'atasi ia pe ona ia I ua amatonu tau mai ia tatou Mālō whaaloalongia pe ona whaatulanga le temi lea ua iai le temi le nei ia ma le whaamoe moe ia o le itu temi lava le ala ua mai atu isi tatou Mālō whaaloalongia ia o taunu mai amanatu le lava e whaapona whaangasolo mai ia isi o tatou Mālō sa leilau sunga seu o le foi ua mai tau atu matanga solo mai ia tai o e kalesia pe fona mo mawina le tai ao ia le tatou pito nei ia na ngaso solo mai e foi tai o e kalesia ma o la tau faletua ia ole puto to ai tau no foi ia le suyo America suyo Mālō America o le ambasa America I tatou watu no ia fa pe foi la lato au malanga o lo fa pena lava ona ngaso solo mai o tatou Mālō falolongia ia fa pena foi I nai fana wa onga ma fala putonga ese ma olo iai foi le fale tapuleni fa pitoa lava mole au mai mo nei o tatou tangata foi le wale mole ma watu tatou por kalame fa ia sto tele o tatou solo ia po nai o tatou tangata no o lo malanga ma mai atu no mamao ia awala wa fia wa le fa moi sa o le nei lava ia sa o mori mawina I le baba me foi na po ia tatou wasalonga na po le patu mulia foi o le hole atu pulanga ele ngata foi la I kalesia sa wa peona pese po na po ai beso le sauninga foi le tala lo ia I fa moe le nei sa o mai tau nei foi fa tu mulia la foi o le fa moe na le sauninga lo tu na tala ia le tatou fa moe nei e foi la o mai tai au nei tatou va ia mana tu fa pena la foi ia le va ingor ai ia tia fa nei le nei aso ia I nga solo mai la leo o ila tou foi le wa pe tau ia ila tu malanga mai fafo o te ro fala por tonga o asosi o lo fa pe ona ai mai e sa vali foi la lo no winga o le va inga le sai na po le pe si dia tu nei le malai tia fa nei ia le anga me tatu o tu ono le anga la va le fia male fa vetai le tu o tatu ese mai ma o tatu Tūto'atasi ia mai pu le nga malo te sai le ia tatu I Tausaga mo mai o le lisi o tatou onga ia o le sala mai mo le tatou savali
e o watu ma le fase fulu. Le silia ma le fase fulu a onga, mai lava, e ta tono e lo ia ia onga a mata ia o lo. Ia no mai tau atu nei le tai au. A onga a mata, o a onga tūlanga lua, o kolisi ma walunga, o tato universite, o tono o tato watu nunga. Ai ela lea onga e tasi lea malanga mai i Aukilani i New Zealand. Oka fo ia se, mana ia fo i kake mimika fo ia ile malanga mamao mai o nei whanau ia malai whaia onga. O le tūlanga tau, o le nā pei o nā maua mai tu atu o tātou whaasaraunga nei, ia leo ese. Ia o le patipatia lava ma le fia o pese pesenga ia pei ona iai ia i whaatulanga ina o le tātou porokalame o lo whaapea ona whaatulanga ai ia pei ona mata ua nisi o tātou Mālō Tūto'atasi mai ia i le teimile nei pei lau na whaatulanga o le lima e te ai le lima ia e taunu umai ai ia le sui o le fono o sui tōwhia ia le fionga ia tui atua te pua tamasisi efi ma le masiofo ia o le sunga ia ma le toa mo li le lua ma le toa ia ma le fionga le la ulu tia ma pisone ma pisua ma le wharetua pio isi nā le alo a mai tawatu ia o le whaanga solo mai ia pe a fua le teimi le olo ma vai atu ia Meritian mai tatou atunu tua oi e Amerika Samoa ia o Tonga o Fiti o Tokelau ia ma tatou paanga tele nei o New Zealand ma Australia ia leo e o mai o latou sui ia po tai foi wa avea ma sui o latou atunu ia awala vale nei fa mo tau. We welcome the ole tulanga le tatou prokalame ole lo fa tulanga ole tatou la vole ono ia e taunu uai ia le au mamalo le malo le fionga ia tu bele i fano va le toa so la vele lua ma le maseo fo ia fa mausili le ngafo tu ma le i fano pe o fa tu langa o tatou la vala le ono o fa tu langa e taunu mai lo la na fionga ma le maseo fo ia ono tatou wanga fo ile le tu langa masani o le tai no le vi o le tanga vai o le sa o tonga o Samoa ia ma fa nga solo ia le si o le tu la i fa alo malo le malo pe o sina ba nga e tu mata ia lava ia o le teimi o le afa pe ona fa atino foi le na fa mo tau ana yo le manino la val tato por kalame le foi e te fa matala tala tato por kalame ai mo sila fia foi le tato watunu ele ngata i tato malo malanga mai atunu mamau e fa pe foi tato pa anga o tato yai lava nei Samoa pe o le sui o le fale tupe ati nae ia o le sui o malo au fatasi FAO GCF ia o le taika mai silava penanto i tono ia tatou ngalulua i nei Samoa fa pe foi ba o le whainga maua lunga ele nei wha moe le mo to fa le le lava o le mato fa talo fa fa ingare na e pe ona maua mai ia i tulanga foi o lo iai ia le fa moe ia i le so le sa amataina lava i le sauninga lotu sa tala o i le fa moe nei i le po na po ia ai o isi a tātou prokalame o lo i tonu ramo prokalame o le Tūto'atasi le sa whaatino le asfarele ma le asto na i peitai o le wainga i le tai au nei ia o le tūlangara na le tau mawhai e whaamataratala atu ia mo lau whaawafonga ia ma lau sila mai e toi whaatalofa toi foi pe awha pe o le whatua e maua mai ia a tātou whaasalango tu usao mai le nofuanga utulu nei po le malai tia whau le o lo whaapeo le tapu vai tasi ai sa wali whaalohalong prokalame ia ole nei foi tai au e pe ona whaatulanga ai le tātou whaamoe moe. Le foi ma tango fie mai ia le vasenga o malo le malo ia ma latou wha ili foi o latou foi le sa tai mua mai le se vali mai i tua mauta le fou. Le sa latou ia mai le tātou sa vali ia le ngata ele ia o whaala papatonga mai atuna mamao whaala papatonga suma oti ia whaala papatonga foi al malo seu silia male fitu se fulu matanga luenga al malo ma whaala papatonga tuma oti al malo le sa vali ele neta ea Mālō Tūto'atasi ia o le whaamoe ala tātou atunu e pei foi ona iai ia ele ngata lava lai whaala papatonga ma asosio iai ia e pei o matanga luenga le tātou Mālō o tō tino ia le tātou Mālō i matanga luenga ma whaala papatonga ia e whai fura lātou sao e ala lātou sa vali whaaloalo ia i le tai au nei ia ai meise fo ila au ta alo Meritian o te ro fo ile e to tele ni so au ta alo yo au va ale sa oni ia tātou tunga fautasi le fiafi te ro sa va ni uma la ve fai fo lātou sao mo lātou fo tu lai whaaloalo ile fa moe o lomo mai ia seu
le se tūlanga foi a ona tuli matai mai pea le mai mo whaafonga le tātou watu nu ile nei aso. Ia o le tala aloa, ia le o le tātou whale palemene. Lea sa mafua ai le ta alolo lea na whaatau taia. I lea sto ona ina se imawai atu nei. Ia e mahe aloa le tātou savali whaaloa alo. Ia mala sauninga aloa ia. Ia na tātou anga ia tu foi le tua maota ile tātou maota fono. E te tala wao. Stasi menga luenga tele lava le tātou Mālō. Tau le lei lava. Lea lava e wha wau. Ia, peona mai tau atu i le nai tu. O le whale le pito i tua, le whale polo o umana tau mamai, ana tau pausia, o le ofisa le pono. Ia tu lau tēnā. O ia po ia lea tātou te iloa ai. O lo anga i ngai pēr le ati ina e le tātou atu nuu ase. Tau le lei lava. Tūlanga tā ua na le tātou te moni mawina. O isi engaru wenga tele lava. Le tātou Mālō e pei ona iai. Ia o le ngata o le mauta fonu. Ia o le mauta mo le malolo iai ia a faipule pe ona iai ia male a ofisa lava i o le fono pe ona isi vai pe ona e tāua na se nau vai ngai tu le matai mai fa fonga mane mai moa alo tātou atu le ngata i Sāmoa ni o Sāmoa ia tunu mau me tātou pasara lava ia o isi nau vai ngata tāua e tuli mai tātou proklame i le tai au nei Pero ese o le tatalo ia le lei pele tau tu mau pere matango fio le tau le nei tai au o le nei pangisa ia mo na ia tātou au mai moa mai atu no mamau ia le taimi nei ia o le wa tasi minute te aele lima Mālō pangisa lava ia le tātou no foanga nei le malaya tia fau ia talo sia ia le alo le atua ia patu mauina langi le lei ia e maua e fole fia lai whanau wai pe o le Tausaga tua nei o kale mamafa o ti munga susu uma ia nai whanau a onga o le au whainga luenga ia matulanga wa pena talo sia ia o le tūlanga le lei le olo o muri mawina ia e peia o no tātou mo bo pea matu talo ia umar wha moe moe le nei aso ia ao tu bau pere langi le nei e peia o no tātou wa aia ia i le tai au nei ia i le whangasolonga ma le anga i mai pea ia o le mamalo le tātou tunu pe ona e tā ua ia whare kāpoleni o lo wā pe ona tāpena inia le komiti o le tāpenanga o le Tūto'atasi ia mori mamalo le atunu fo ilea e le sa wawali ai manatu e anga i mai pea lava i nei e mori mawina mai moa ia i le whangasolonga o le nei a wha moe moe ia o tu ato tā ua le olo whaatulanga mai ai whale ia i tu ato tā ua ia samari ese pe ona tā ua fo le ngata lava i putanga luenga le tātou Mālō mo ala por putonga ia o a onga ia o a sosi e mar telefe au tā alo ia ma ila tau lava o loo fia whaile sao ia e sa vali whaalo i le whaamana tuina o le ono asifuru whata usanga le Tūto'atasi sa o loko kākou whaia e kākou kongu Pero ese o ela usile le fia whaia Tausaga uma lava le tātou Tūto'atasi o le ase mea po le ase vaenga o le tātou Tūto'atasi e te look forward ai o ani tālonga whawhiwhianga savali o ani vaenga e te whiawhia mai whatatari ai o le mea ka ua la o ke mire si sere fo o e ka uma me o ke mire si sere fo vai si ro fo e ba pega ko ko ma ma fo ngai o ka ko nga sa ia le sa ili o ka ko kasi ia aka pese fo ila ile I upu pesi ale vi iro fo aka ko e ka ke ia pe fo pe e sera ko fa along ka kangi fo ile a pe ire si o le mea ka ua nga ke wia so se singa fo o ke mira si ser fo Aterola wa le ai o ke look forward al kai mire fa papa e me o fa fangua ia fangua nei ko ku alo ke vai ko pe le wa pe sa wa ka ko ia ka fara vai nga ia e pe a ke wa pe ko me ka pasal la wa o le lai le wa mai ku ka fa e ai oni sina vai nga wa ia pa fo ile o fan wona i lusutas i o fa ilo lo fo ile le ia o sa tonga e ona ka to ia le sile facility le facility meti mai se alua tasi ia le fa inga o le wa fanna ia le fai Tausaga uma ia e fa ku ia mantua fo e lua su tasi lo Tausaga wa tu e te alu wa free
Ia, e manatua ai pea la, ia le tātou tūto'atasi, Wa kako free, wa mai, ona sufa Tausaga, Sa o le lei lava. Ia e le ni Tausaga la iti ni Tausaga. Le ia ngā tupulanga fo o mabai atu. Ia le fo i e fotu i mai lava, ia le tele o tupulanga fo. Ia e tātou te mafo fau lava i le nei fo i ala sa uia nei o tātou tua. Le wo o mai o tātou taimi. Ia ono wha pia lava ono tātou wha manatu pia. Ia ma tātou patipatia pia. Ua e umat fo o tātou taimi o tātou whanau di tupu ai. Ia i o ane di tupu ai pia lava. Ia o lea lava tātou te whaata oto area la fua lea. O le wha manatu o le tūto'atasi pia au lia lea Tausaga i lea Tausaga. Moni le saunonga, ia. Ma o le whawhetai fo ia e le tūlanga le teknolosi a se. Ia. Uma whaina mai mua mai Amerika, o Kanata, o Afrika, atu nuu i e whafo. Nai o tātou tangata nuu lea o loo au maui atu nuu. Wai pio aso la. Ia a misi lau mala sawi ngeni malatia whau. O le TV ia. A whape kasi le TV le a inga. Ia e o umai ia le nā nuu Ia nei taimi. Ia ngara ukanga foi alo telefoni, familis lau mkua saveu, lunga saveu i lalo. Ia e loa mai. Ai maua mai loa la mali sa vai ngale kafau i. Alanga o mai le feau. Usalanga o mai le feau, ai maua le ia ku kafasal launga. Ia le ta fau so ni kaula. Ka fau sa oroko. Ia papasa se ora. Ia or ka ko kasi ka ko ka o mai mo me pe ia tātou watunu o whaanga solo mai ia le whaatulanga ingo taimi e taunu mai ai ia tātou Mālō wala aulia e mai se ia o le kāpineta ma le tātou whainga Mālō pe ona uta o le taimi le whaatulanga e taunu mai ai ia le au Mālō le Mālō ia whaanga solo lo lea o le tātou porokalame whaatulanga ina lava ia mo le tai au nei au le tāua lava ia o le tātou mafuta pea ia o mata mawhaifo i ma Meritiana e mamoli atu ia tauru manga uma lapa mpa mtalatala atu wa ainga o lofa apea ona iai ia le malai nei tia whau e pea fo i ona tātou iai mai mua mai iai ia ile nei fo i tai au Se ole mai tau atu o lewa awhiwhi o mai le toa tele o le mamalu le kapineta ia maola tau whaletua ia ma ai mai se fo ia nisi o tātou wala aulia whapitoa ia ma o le awhionga e le palemia le o lo whawhiloa ia tātou Mālō mai whafo tau ai tau nuu mai lava ia whawhiloa e le awhionga le palemia ia le fo mai tau atu ia le wato ai tau nuu ia le awhionga le whamasino sili ia malona whaletua ma o lo whapena lava o na tau nuu mai o tātou taitai ia ma o tātou Mālō foi ia awa lava le nei whamoe te lo seu le si mea leo te sulanga leo te vai atu ai Nai a tātou vaenga leo le Red Cross. Ele ai se Tausaga ele misi ai le au nanga se tātou vaenga kulu se mumu. Sa ole leila. Ia ngai loa ke wa kapa uhu fa se ia kule asa le la tanga luenga. Ia le stand by mai se vaenga le kulu se mumu. Momoli le whawhetai ma le whamālō e le awhionga foi ana mlau ulu. Ia masiana foi vaenga Mai lava i whamoemoenga so sa moemoenga le tātou Mālō. Ia e o mai lava sivaenga ia e vai tātou Ia wa fo e rei loa lava me tupu a le ile so soani mua e la tau te ofoina ia i ni whalava lava tupu i ni mamalo le tātou atuno ia o le tā ua le nā e le mawhai lava o na tu ua e vaenga le nei ia le tele o porokalame ma whaatasinga te tele whapene e iai lava ma le lata o aunanga ia ona o le tau mawhai lava ia vave ona watu le viso soani vave ona maua le viso soani ia i le teimi e tula e mai ai ia se whaarau lawe whaafua i se isi ia pa oa lawa ni vaenga e tula e mai au li lato au nanga mwhai ona vave ona tari mai Seu ia e me ane foi wa whaapea mai ia le si vaenga la ka o mawhenga le kolu se mumu ia whatalo whatu i Mālō vaenga le EPC ia o nei Oi wale si vaenga le ke pa ai a koe i seu le ka ua i o la vaenga lawa le o le fesa ia le fesa ua po i o la tou ia o nanga te o tula e mise muwa po se i nei ia le la tou o nanga le na e vave ona tari mai ia man tua fui la o le tu whaatasi ia le si au vaenga le fui muuma le Mālō e alo la tou whautasi ia misalo le vaenga na ia to a fi pena lava po le whautasi au le toa tele lau fuera o whainga luenga aia fwoi pitanga luenga e lua le tātou Mālō ia le tātou te iei nei ono le tūlanga lawa fwoi o le tausia ma le vaenga o le file mu ma le saunga le mu ia o le nei wha amoe moe tātou te iei
Nala tala moni ali iseu. O ese foi nei Tūto'atasi ia wa ia wa ia o te nopo I tala tu ili o te vaaya ila ta penanga o Tūto'atasi Tausaga uma ole vason te nei o ma tala tua nafi ma les to na ma les fare pasi mai ai ole whakapulengi tau whapea uia ai po o whakapulengi ia lea mapu iai ia tatou au valia po tatou au mai mua uia au koe kole si mea po sole o se fike ki pua ale si mea o le fale ainga ale si mea o mori sainga ia wa e mai mori ia ka e saurolale mori logo inga o mori me o fale arupo o papa sa ka wa pe o mu wa mori e lo mori sumalia ku ka foi kufu ia sa le afia anga se ko inga o se ula e fa mai ko inga ia o mori me la ko fai ku sumalia o tasina o vaenga le o mai tawina I tu atu o solo ia o le telo le fale ainga lo ia male mori sa o tele o mori no so vai ai lumano le mato ofisa fa solo anga I tu dei o tele la wata mori lo ia male tele o fale ainga ese ka fai ona so ni fo I malo na tunu lo anga I mai e fe ise malu tai au tari ia fa anga solo ngo le tatu proklame lo ia mole tai au nei ia ole mamalu la fo ile tunu yo lo mai mo mai ia o faile la tu fa fa iunga ia la mai mo mai pe lava I fa sa lo tu sa nei ia ona tumu le mai tai nei ia ole to tere lava e manatu lava se io mai pe se vai e sa matu ta vale tai au wa kela ki tolu ia la sa vale ko le au kama smola ai ma ko I fia va pe sole fole o langa ngai ka mekire le o mai ale tula ai matutua a fa pele sa ma wala ka TV kemingi maka mai lo le si spurka sanga lu manga ya o la le nga o ka fa so le kai ole la to mori maule nai le lu mana ma wa ia ala to batai nei fa sala longa ma a wala fa ono po nei a wala so tainga le o tato ma wala tai mire nei ya wai wala nei la to le ma wata ia ile nei temi TV ma wala le utato fa ngai ia ola Tausaga o te ia sale ingi TV ia nga sa vali lava si ngai ia ka kuai ia black and white ko ke maua mai asola ia sa tato mo mo winai ia le fa mana tuina fo Tūto'atasi fa to Tūto'atasi o tato o tunu ko sa uninga va pene ia fa tele nei temi ia o tele nei ia fa manu yanga o tato mau ia o fa ia ona mai mo ma silai ia pe sau nei pele ai ia o le lava mo foi ona mai boa mai le mafana fano na maota male lawa ia po nga fia foi se vai ngo lai e no foi lava ia masila mai ai telefoni ia ba nga ss o tato mau ale tulanga ia o le vai nga le o e sila mai ai ia ile nei vai nga o le taiao malu le taiao le foi to mali lava le taiao le lava langi nei pe ona ma ta ua o le fa no lava ia tu mau i pe winga langi le o le tau war fa nga solo ngor proklame nei tai au male so mo nei ia wai tolu wa solo fa nga solo ia e fa mo nei o tato Tūto'atasi mo nei Tausaga sa ia o tato o la tau ia lo na fa male fonga ina le proklame nei tai au ia o tai lava o nisi o tato matanga wenga tono tato Mālō e vo se mai la tau mata fa yo ile nei tai au ia male nei fo iaso ia ele fai ngo fil nei aso seu e taua ma tangata uma ile nei fa moe po le a lava lo sao I le tata watu nuu ia male nei aso ia male nei foi vai aso ia o le vi inga e fo ile tua ono lo sao pa fetai lava ile fa matango fiena ia ai me se ole fa tuma wina per mamalo nei fa moe ia se ole o mai ta watu ia lo watu ai tau nuu ia se tasi fo ia o ole ta ora na pe ona mata o taimi esa fa tulanga e tau no mai ai ia ile no fonga nei ia sui le fono sui to fie pe ona fa tulanga ia ile tato proklame ia si so mai ai male tato proklame pe mai ona to ai tau no mai ia a fionga ia sui le fono sui to fia ia le tau no mai ia o le faao le Universite de Pasifika pe a fofua te le sina tato Mālō I tu atu ia o le tau no mai ia o sui le fono sui to fia
Ia o le 525 le olo paatulaga e taunuu mai ai ia le kovana lutena ia o Amerika Samoa. Ia i le nofoaga nei e peia ona. E pea mai tau atu lea lava e sosolo lava le taimi faatulagaina le tatou prokolame ma le taunuu mai o tatou mālō. Paatalo fatu i le toa i taunuu mai. Alau fionga i le tapau whaasina. Sunga i le maali toa. Fionga fo i le sui o le fono sui tofia. Fio mai ma siso mai. Te roseu, o le si vaenga e au fo ia mo le sila fia le tatou atu nuolo mai mua mai. O nei ia o whawhiwhianga whaleanga nu. Masalo e tapunia fo ia le tatou wasa mua mole nei. I whawhiwhianga ai ni i suunga whautasi. Ia na mulmuliane foi la ia lea whai tatou me maalia foi le ilu mai ole mautal Mālō. I matangira lua. Me saore nei, o le mai tau atu i le prokolame lava ia peona e tāua i whawhiwhianga whaleanga nu te birao lea uli ia i le asore nei. Ia peona whaatulanga i la o whalea lili tasi. O le latu pesa whaleanga nu o palau di tolu, o le siva maa ulu. Ia o le whawhiwhianga whairipua leo mai tonga. Ia o sānganga tolu o le siva maa ulu. Ia ma vaisi ngano lua o le pesa whaleanga nu. O tatou whawhiwhia lau tongia na. Neo la whawhiawhia ia i le asole nei. Ia wai e whenau whawhiawhia la tau ia tae au. E pe o whawhiawhia ia le walau tongia. Ia mo le aso mua nei pila o na ta ua le whaatulanga o le afo le tasi. I le awa uli le whai e tatou whawhiawhianga na. Ia o le tūla e wha i le whiawhi. Ia o tatou whaanga tamai le tai. Mai ono tatou whautasi le ua whaatulanga ina mai a seu. Ia o le Lito Rina mai toa mua, telefoni o le vai nuu mai manono tai, tolo tamauli mai sale longa i Savaii, Sheraton Maroon mai apia, Mālō Samoa, le tu whaatasi ele fesa ma le matangalunga leo, ia ma le Tausaga le vasaloa mai sa lua manono. Te loa a seu. Mega goro koe o fia loa almele, iei lo makamaka kaya uma aso le Ino koe ki whamasi ngoa, wa le whai au ruma ia, pakai ka inga ia. Ma o lawa iei whana le wa alo ke loa e mua le aso nei, au kere ka ua. Wai ere karapu nene, tūri te tau mai ia. Ale tau wana na, nei porkalame na le aso mua mua nei pe o na mata mawhai e whamatala atu. Ia tau lai iei lau sila ma lau whaafonga. I le whaangasolonga o tātou proklame, ia mole nei aso, le aso mua nei pe ia fo i ona iai. Ia i le whaangasolonga o tātou proklame le tai au nei, ia pe a tau nuu mai a tātou Mālō wala au lia, le po whailo atu le teime tau nuu mai ai, ia le fionga le au le Mālō, ma le masiofo. Ia ona whaatulanga lola ia lea o le, ia le whaafeilo inga, o le nei au fia, mai mese fo tātou Mālō wala au lia, ia leo la paatulanga ia o le afongaina ia le ofisili o pulenga am tanga luenga le palemia ma le kapeneta ia ngafili shem leo o ia na leo la afaia le upa afeiloai ia ona so ile ma le talo ia amata aile fa mo nei futa ia mo na toro mo tatu sa uninga lotu alo ia le sa patino de po na po ia tala fa mo nei ia o talo la ia mo le talo talonga ia manuia fo i nei aso ia leo la apea ona saunia ele sunga le faifa autoina Reverend Aida fatu le sa o ia le na leo la ia saunia ia le talo e mata ia fa moe ia o le nei fo aso ia ona fa nga solo tuila ia lea i le malelenga a le ao mamalu le Mālō Samoa ia le fionga ia tuimere li fano pa le toa so la vile lua io na tau tonga le na o le tatou proklame o le loma mai le tai au nei se te melo toe mamau ia le fai mai tau atu seu le wa ngai mai le savalia Mālō mana ia telefo ia ele mata ina ia le tatou tonginga seu mana ia le papa e mai ila foi ia ia kulunga TV le ila mai o se vai o kako Mālō o ie so se taimi la mo so se vai nga foi pas proklame fai e taimua e Mālō e mese la vale vai nga le fai o ia te lo ai o la abak wala te la matar proklame
ia matuli matai foi lava wa ia lava la tu pa fianga foi dele e ma nei lava i sila male mai mo foi e pe ona ero no winga le wa anga mai foi i tonu de malai nei ia materi ia loa ia vai nga muli lo to tatu Mālō tonu mai male malu le Mālō ia ona tatu walo lo le programe pe ona fa matala atu ia ile tai au nei e o fou mai le tulai whaloalo le Mālō wa fo i lantu ngā lua whai sao ni ngā lo ia wha le Mālō le nei fua ia le taimi o loo whaatulanga ai ia le wha moe le nei ia o loo talawhianga i lava ia pe tātou tiro atu i le tau le ono ia o le whatoa apata ona le alava pe ona mone mawine o le alava e pongi sa lava le vainga fo i muli nuu nei ia ai o le taimi lava ia o le tātou te solo lava le taimi o lo vape ona whaatulanga ai lea vaenga ma lea vaenga e se ia o fo ira le taimi le wanga mai ia malu le Mālō mo le tāpenapenanga mo le amatalia o le porokalame alo i o le tai au nei e sila atu seu i ele tutu mai fo i o whana waonga. Ia la wasi o ai o ele. Ele solo Mālō le Mālō ma la tau wha ili. Ia, sao de lei lava. O le tūlanga le nai le vava ia tu iai. Mai se ana i whanau waonga. Ia tu ia le telo niso wha alapu. Tonga mamtanga le wenga le Mālō e au wai lava i wha moe nei. Ia ai o nei a onga mana i whanau la iti e pe o na mai tau atu iai. Ia o le fianga na ia i la tau e pe o na o la tau o mai vava ai ma mori mawina. Ia le nei fo i aso tā ua o tātou patipati e le nei fo i vai aso. Ia awa u foi la. O le la o look forward for ia ele wha ili leo mai tonga. Ua hoi la ko skaili wha konga le la o mai malatou. Wai ese fo ia skaili a tātou Samoa. Ese fo la ko skaili a. E se le tuna ka kou, e se foi la tau. Ia mai, o le tala moni ia seu. Te lo le wha, ili lea sa vali mai le tai au, i tai au uma. O ke makoi o kufo ia, uia ma o matamata. O ke fia wha longo ma o wa ai atu la sa vali mai Mālō le Mālō. Ale pasi aku la kawa le kek whaia. Ia pe ala yo o au le wha alo mai. E ora tasi ana na vai nga mata mo fi tai au uma. E na woto e fatino de foi vai ngar fole ni foi lea Mālō le Mālō mar fa i leo mai e sisi ia le tanga vai o sa o tonga. E ia mata ngo fi lava foi le tele o tai au uma lava. Fatino ia lea tautua fai pea. Ia ale fa i ni Mālō le Mālō. Ia ma ole taimi nei seu o le tū lai lea leo. E pe a male. Ia ma se lua i tū lai le tō i tū lai ia e fua fo ia ele sauninga lea te tāla loa ia ele tātou wha moe a mata mai lava ele lotu ia matula whapena i o le sauno e po le malelenga au tū ia na whaasolo mai la i le sisina o le tanga vai o le Mālō Samoa ia ale taimina o la e lava e tutuna i Mālō le Mālō la e whai lato whalo o le lato whalo alo lea i le wha moe ma le sauninga me se le tapenanga e moni le saunonga le tūlanga na e whisi umi o i tūlai e pe ora e tāua o le temi a toa lava na e va pe la bona fai la bona tūlai whaalo le a Mālō le Mālō ia me se foi o le ngā luenga le te wha ili la tōwia pe a fo le teme wha tino ile la tōwia mata whai oi fo ile ia ai o le e sa o le lava tātou tūni matai pe a lava la le temi a toa e wha tino ai ia le tūlai whaalo le nei ia o le temi lava la e umai fo i wa e tau nuuloa ia le sao le Mālō le Mālō fai na se singa fo le tūlai whaalo e wha solo lava la ia lea ia e faisi umi rona winga e masani fo ina ia li mata mai tai o lo ina fa ili e mese fo ia Mālō le Mālō le o ile tu lai fa alo ia ile tu langa le o le umi tu wai e fa tino le nei vai ngata u i te mo Tūto'atasi
O tātou le sia tunu o le Pasifika e sere mataina o tātou tāpenanga. Pea o nei I taimi whape nei, e me se fo I tali ngā mālo, pe ona tātou tali mālo ai fo I le fono o le chokam. Ia, ma le fono o le fono tanga le sit, fono te tele ia le lalo langi. E le misi lava le whawhiwhianga malo le malo, a wai le ngata ina mamalu, e launga tasia, I o le lato tongi, ia, a me se fo ia e lato whawhiwhianga e wha uma e wele pe e lai pe wha. Ia ka unga le me pe wha ofo mai ka ko e le vila la ka ko fa kani de ngias o le afira sia o mai ia o ka fonfonga mai tanto pule o mama nga solo mai e mai te watu le lava na mo fa to muria e lava lai tu fo yo le o le malai nei e pe ona ia o no wengo le lava nga solo mai lava ia le mamalu ta to watu no pe ona boli mawina e fa fo mai mo mai ia ile tu langa lo ia ile vai ngai muli no nei fa malo ile nei tai au o le si ke seu ia nai fai aonga pule aonga ia o ele fai ngo fiela tonga le ia wa alva inga afa pe to se lau mo tu pule aonga leo mai ia o temi nei o lo hey awange i ono mai awa ku mai ko ia ku sai o mai fole aso ngai o milionga awa male so ia male so mai kua ia wa fo ila sa wa ia fa pe ole e ko di mo se furu le mai fai mo so ra e lima se furu fo ia mi o ese ka mai ki ora ka mai ki file mu ora ka mai ki ula vale ia ai o wingo ta mai ma lo fo ila bene fa ia onga ile la tu ia ngal wenga fai le ngato le au ina ia mo re poto sala la ia ai to ia o te foi male mi o te mai pio ka ese uma mi o ta mai ti o tu ma batu le o ma lo la tu ngal wenga le fa ngo fiel ngal wenga na fa ia Mālō lava le ono sai na ia tātou whai aonga mapule aonga ia mātua ia whai o lea te mai moa mai e whafonga mai lo maota ia e ta talo mai ia lava le whātua mai ono sai o nai whai aonga pe a whai e toa tolu ia nai o walo ia I le aonga e tasi ia ia o tāua fwoi o le ngā luenga nei whai aonga ali I matabaita I whai aonga ia le la fo o le o maila e au wai solo nei o le failo la tu savali fa alo ia le la fa failo la tu sao fa ma popo ina ona ita maiti ia le lo pesa fa ma popo mai la vali tau le lua le vaveao ka le kolu ia ina ia ma failo na ma popo mautinoa o lo malo pui ai lalo ao li ma tabai tai fa ia onga ia me se fo yo udwa onga ia nai fa na o le o lo mai e sa vali ile tai au nei toi fa talo fa tu ma fa fero ia tu pe fa pe o le fa to e mau mai ia fa sa lo tu sa nei le nei vai ngau de tai au mai le malai ti fa nei mo no ia wa le fa nga solonga o le fa bana tuino le ono se fu fa tu sanga o le Mālō Tūto'atasi Sāmoa seu o le whalongo atu te leo mai lo ai po se isi tātou mālo whalongia lea wanga I mai ia o ai le tātou whasolonga. O le wawai atu e li whaaturanga ina o le tātou porokalame fo I le tai au nei I e pei ona whaatulanga mai ai. I o isi tātou mālo wala uria la vale o whaangasoro mai pei ona tau mātau watu ia o le taunu mai o le aero le ulo to e lau ia po le ko vana lu teno America Samoa le tau mau atu I tu atu ta pasala longa le moli mai foi na sai de temile nei ia I le tu langol tatu proklame o fa pe ona tu ina mai I o tatu proklame alo ia le o tatu sauningol Tūto'atasi le o tatu fa nga solo I le so le so taiao ia ma le so ruru le o le tau lunga ai ia proklame o fa na tuino de ono su fata usanga o Mālō Tūto'atasi Sāmoa seu e mai wena nei tu lai fa e to lau atu ai ia o tātou wala au lia whapitoa ia mai e tātou mālo ia po atu no utua o I foi
Ia lea e au fiai ia le Her Excellency Honorable Sam Mostyn and His Excellency Mr. Simeon Beckett, Governor General of Australia and spouse. Ia ole malanga umamai ia ole sinatu lang mataina. Ole e malanga faatasi mai ia ia ma ola tau ainga foi ia awale mo le mawina faatasi o tatou whamoemoe I le nei foi Tausaga. Ta ua na o nei whamoemoe e pia foi ona ia rono winga o nei au malanga e malanga mai e turu mau I tātou malo whaaloalongia ia. Ia e mole mawina lawa foi ro la Tausao e mole mawina ia matili ba malo e foi ia le nei foi Tausaga e ala whamatui na o le Honours for Tausaga ia o le Mālō Tūto'atasi Sāmoa. Mr. Siosiua Tui Talukua Tapo Utoi Kamano and Mrs. Utoi Kamano. Ya, whia mai al whaao le Universite o le Pasifika. Ia, na nawa tau no mai ia le whaao o le Universite o le Pasifika. Mr. Siosiua Tui Talukua Tapo Utoi Kamano ia malona whaletua. Ia ma ole vai aso nei le ana vai aso sema vai atu nei le fa sa fa tau no ina ele fa unga le Universite Pasifika le sa o malo tui le malanga mau mai ai foi ia le lau fionga I matua ia o lono winga o o le matala ai o vai ka umale se tono le programe le ngata fa unga ia ai o le au wai foi ia e tari le vala fa alo e vala aulia nei mo le whamana tui no le tātou Tūto'atasi. Ia o loo autova mai foi ia polo faatasi mai foi ia le minister vai fafo le malo New Zealand. Ia le fionga right honorable va vasa mana ia Winston. E vo tau no mai sa le. Ele stangata tau fai loa ia le fionga va vasa mana ia. La tau foi nei na malanga mai. Ia malo tui le manua. Le loa le la tau tau tua Pasifika ia le foi na ave ia le o ele falo ia tau motu. Ia mawhae ia sua whamatai. Ia matulanga whapena. Whia mai le fionga le presidente. Ia la wawa tere na mautu mai ia tātou malo wala auria e pe ona whaalongolongo atu iai. Ia I le fonga foi o le aso. Tau no mai foi. Tūlanga e pe ona iai e tātou. Mālō wa pe ona angai mai. Tui le manua. Ia masauni ai mo le amatalo I o le tātou programe. Tareng Savali. Ia e whapea foi lau whalitua. Whia mai mutala mai ao. Le vo ua toa mai I le tātou mauta, ia le whionga I le uru o toke lau, ana po pe telo ala patipita, Tavite, and Yokuleli. And we welcome Talofani to the titular head of Tokelau, who has just arrived, the Honorable Betele Alapati Peter and Mrs. Tavite Peter. Talofani. Ia mo le sila fia foi ele atunu o mai le au mai mo mai a laus a fionga se. Ole lanu alo ia le tatou malo le olo fanga ina le samo mole ni. Ia wa ana na fila sala spai pa e wa tawana. Pa o tatou ofu no le asapat. Ia ole lanu la le fanga nge le tatou malo ia matai ia tatou fela fengel benga lanu mumu. Ia e tofu ale aso tolu aso ia e tolu foi lanu ese le wa alo ia ai tongi e launga tasia ai le au whainga luenga ia o taita i tatou malo ia ai mese fo i le kapeneta ia o sui o le palimene ia matulanga whapena e mana ia fo i lea e longo fia ia tatou le whainga luenga le ia le tā ua na e le ngata o lanu rawa ia le tatou o tunu ia o lanu fo i lea o tatou tanga vai pe ia fo i ona iai ia le lanu pae o le lanu mumu whatasi ai ia ma le lanu moana pe fo i ona masani ia le sila ma le whaafonga ia pe la ona tā ua ia o lea o le
to ninga lanu mumule ofu ile aso le nei. E o tai aole lo whaatulanga e o fwele lanu moana. Ia, malapai pa ile aso mune muri. Ia pe o lanu lava ia pe o na tā ua fo ia lenga tō lanu ai alo ia le tātou lanu fo ia e o le tanga vai o le tātou Mālō Tūto'atasi. I le fo ila ua halu i lava ma tātou la e fo ile po le lanu e whaonga i le aso i le aso. Ia o aso nei o lo whaapeo na lautongi o le Tūto'atasi. Saro le taria e lo to ma foi mai a mai ia tātou Mālō wala aulia ia i le no fonga nei ia ona whaata nei le o le to ai tau no mai ia o le fionga i le mamalu o le Mālō ia malana ma siofo. Ia pasalo tātou Mālō wala aulia le o taria le temiri nei ia o le minister vai fafo le Mālō New Zealand ia pe o le tā ua ia whatasia i ma le taunu mai o le pale mia o tonga ia taunu mai lea ma le ko wana o Australia ia o tātou Mālō wala aulia na le o taria le temiri nei lo lātou tu ai taunu mai ia ae muli ia i loa i le fio mai o saa lo whapeo na muli mai ai ia le fionga i le ama malo le tātou Mālō ma le masiofo luna winga ia to e tolu o tātou Mālō wala aulia le olo whaatari le taimiri nei ia whaatasia i ma le hao le Mālō ma le masiofo ia ona wha solo loa lea o le tātou proklame pei ona whailo atu i le tai au nei. La sa tau mai tau atu sau i le tūlanga le upe ufe e mai tui o. E me poi sisi o whainga me maadi ai tui o. Sa ole nei lava. Ia, ai mai se ole o se tamo fai foi o nei, ai mai se nei fai a ngwa pe o fe e me o le o tamoi tia va. E ka foi se whainga foi le se tau fa file mu wa ia. Pati. Ia. Ke lo la o se. E ris ka me ke kira wa vinga. La wa makanga vinga. Papea miss o fia ingua, miss o fia aia, e mawhainga o lako i o excuse pelo anga ka mai kia whai ia. I ko sa tulo foi alfa fonga anga le tulu. Le lesi tamai te tēna whawha wale loa wale la pa. Miss, can I go to the bathroom? Aru lo mo foi. O mela nga, la mo kupusa o la ke mingi Waru lo ke fa file mu mo ne fa un fa. Fa ia la tu au bala na foi le fa fe ia. Ia. Hip hip. Ia au bala lo foi te fa file mu wai. Presidente o le Senate ia tua olo ia male fale tua I nei le malai tia faustasi o Mālō faalo alongia o mawalungai ia le nei fo ia so le faangaloina la le tapua inga asa sae tutuila mamanua o le paia lava lea ua sua male mai fanua fo mai tu langi sa ole masale au mua male lau niu sa e lua fifio faatui ma tuto ia ma upu ia te oe le manua tele Mālō I lau tapua inga Amerika Samoa ia wa fo ile afio le kovana sili ma le lutena kovana ma o tau sui fa apea le whainga Mālō mamalo a Amerika Samoa pa ia nao tutuila mamanua fa atalo fatu I le nei tai au
mātango fie i le alofa maleanga le leo le tua ia a o whapea lava ia o na toa fi maalia mea uma ia matali tali fo i le atunu u i le taimi to ai taunu uaila na fionga i le au mamalo le malo ia o na amatalia leo le sauninga o le sisi na e o le tangawai o le Mālō Tūto'atasi Sāmoa pe o na iai le tula i whaloalo a malo le malo lea o lo uailunga o le malai ia le fo uma whatasi atu ma le tofa ia a pulu nei tai au ta alofa le tofa a pulu malo le soifua le nei fo i tai au fo ia tau fai wha malo fo soifua maua le talenga maui a tala pat fo i le mai monga ma le whafonga ngal tātou i nei fo i tai au fo i ele lofa maleanga le leo le tua mātango fia mea uma i le nei tai au isi a levan whiala le tātou o tunu ni o e le tau pai mai fo i mulinu nei le tai au e lai titi le solo leo tau mai le solo la ngā solo mai pia mai pas ngā solo mai pia e se le mai tau o tunu nei tau sanga maui i le telebo Tausaga sa tātou iei nei whasalalawina o sisi ngā fua i Tausaga o tuna. E masi i ala nei Tausaga i mai noa tfo. Ma le baba i tusai o le. O nei fo tai au ia ma le taupati o le atinu e. Eo mai e sābu bali ia ma toi. Pe o le tamu whainga hoi lele nei e toi whaatau waina le tātou Tūto'atasi ma le saubatonga o le tātou atinu pea. Mālō, ia saolele lava lau a sauloanga ia ua o le tūlanga na wa ese fo ile mai tau le nei tai au mai lava ia e tale tolu ai whaaloina ua a matau na ngā solo mai solo ma whaamautu mai le whale ia le tu i tai o le malai tia whaune ia pe sa o ilau talainga ia o le tūlanga na wa iai ua tai au ese fo ile nei tai au ilo tātou o tunu i le a paau mai o le mamalu o Sāmoa i le malai mulinu nei ia awali whaamoe o Sāmoa i lona aso whanau ono su whātausanga. Ua le situ maui o mai tau tifo i ni voi whailonga ino le sisi ngā fua. Tō tele wau tātou Mālō mai whawha pan sisila mai pea o le whongwhitalai leo le Mālō whiti leo ua taunu mai i le malai nei tia whau. Ia whapea o na tālia fo i isi Mālō whaalongia e pea o le leo le whongwhitalai leo le Mālō whiti le Honorable Filemone te koto whape fo i male whalitua e leo to ai tonu i malai tia whaunei o isi a tātou Mālō Patasi mai o wā le whailonga ino leona sumale whātausanga ia o le Minister o Vai Whafo New Zealand le whiong whai awa wasa mana i Winston Peters ia o le pandemia o le Mālō Tonga o Lord Whakawhanua whape fo ia le Masiofo ia o le Governor Sili o le Mālō o Australia. Ia pe o ia nai whitu i tonu. Ia le isi sauninga le amata le itu laiva. Tala inalo. Ia le o Maota ia pe o ofisa o le Maota Fono. E tua ia le panemene o le tātou atunu. Ia ona toa i tonu ule o le whionga le amado o le Mālō pe a whai e tāle itu lai. Ono e le o toi mau. Ia ona whanga solo le o le. Pe o sila maila le atunu o le tula i whaalo alo na le malu o le Mālō. Pe o isi e tūlanga sa mai tau ina i Tausaga walu a maui pe o le utu mai le taimi le malu ai pe o tātou sisi ngā fua sa whanga solo ia so i o le bevela o la ai mese fo nai whanau pe o le sisi la mai tu atu o le tula i whaaloalo le malu le malo i o nalo i aile to tele o onga o whalapotonga ese le ngata o le tātou atunu i o polu nei o savai ia o whalapotonga mai whafo ia misalo la mai mo ele tunu o taimi la ngā solo mai tai tasi solo fo i lo fia awai ia awan whailonga ino le Tūto'atasi o le tātou atunu ono sfuma le whātausanga o se taimi umi nei tausanga mau lie e le se tamai taimi ono sfulu wha o na winga o le o tātou tilo ele sa wali atu le fitu sfulu tausanga talo na Tūto'atasi le tātou Mālō ai pe ona tau mawhai lo tātou atunu o tau whaamatala atu pe ona sila mai lunga le malai ia o le tula i whaaloalo na manu o le Mālō le nei tai au a o tali pea le tau nuk mai o nisi o tātou Mālō whaaloalo ngia o lo o tutoi le nei tai au ia whaatasi ai la ma le tō ai tau nuu o le awhionga i leo manu o tātou Mālō ia ona whaapea lo leo na amatalia le tātou sauninga ai e pea ona o tau sila mai ia o matua whaatumulia ia le whale ia e pito i tai i le mamalu o le atunu ai maise o nei whanau wa onga ese i totonu o Sāmoa le ngata i lea pe anta ua e tō whaapu
ia e fe lolo fo ile tumule ila to o lo ilunga o le awal tele pe fo ile anga ia tu le tu atu isi sifo o mulinu ne ia o lo tumu ia le atu nu ai o isi ia o fa la tonga ma matanga luenga ma o lo a sauni mai ia la lato a solo fa alo ile a tai au nei ai o le na o lo tutula i pe le atu nu o matali malu le tai au pe o le taua ma nei le malu o le sau le nei tai au i mulinu nei le ai se timunga le ai se timu e pau ia to a fi mali e me uma i le alofa maleanga le leo le atua a o talia pe tau nu o tatu malo Ia ole kwata i le ono, i le 5 lolo fuafua to ai tonu ai le minister vai fafo le Mālō New Zealand pe o ile o lo ave ma sui ole tato pa anga to tino foi vala talata le tato maftanga e pe o New Zealand le ana to mai ai ia le tato Mālō Tūto'atasi te lo feuta na inga ma tala noanga na fai a fe sela ona sfulu ona tasi le fono fa vai na fa pe on tala noina ma fa mautu ai le fa vai o le tato atu o lo o ia nei e se yo ne fa mautu mai le tato Mālō Tūto'atasi le Tausaga a fe sela ona sumalua le sumomoa o Januari a fe sela ona sfulu a pe ole o se mai tato te fa le mai le masino uni ona o le taimi le fa sina lolo wa le tau ile amatanga o le Tausaga a pe ia le o mai fo ile vai a son te nei mau ia sina te le ole lolo wa le tau ono swing o le tau nei vai tau a pe tai nei tai o pe ona fitalai lofa maleanga le o le tua to o le lei mata mo fia le langi le lei o le tau o le malu o le ea ma le savili o lo malu le ea mai tau ina po i le faisi malu dua le vai tai o le o le winter ia tungo i fafa pe o lo a fia ko tato ne pe o tato malu lua tuai mi tato tai mi nei ia al sila mena le tunu isi o ata lo mai mo mai el tato atunu ia o nisina o fala pu tonga o ala mfana o leva o na misela o lai tile o le toninga le lan me mata te ia le ngale mai I vai me le o alo nam fana o faisina leva o na fatasi mai pe tai o la tu tau pat msalo le ngalo ia la tu le nei yaso pe le matua ono le fa pe o faisala tu sa wa wai il failo mo ino le ono suma il fatto sanga o failo mo ino tato Mālō Tūto'atasi mau Ioi, a sila mai tato wa tunu ia pe on tamu fai ia apulu fa matal salatu le fa na ula iti o kale falling fia ile nei tai au pe o se mea fole o la to fu yo langa i lo la tu taimi lea ua tau mai le se tato malo fa lo ngia apulu tu sole por Colame io o le minister vai fafo ia le ua a mai le fionga ia va vasa ma le Winston Peters o le minister vai fafo io se tamari fo io lo ua fa tuna tu ai ia le swafa fo io le tatu atu le fionga ia va vasa ma ia Winston Peters Silvia voi maui o pe o le asia si mai va vasa ia pe o november ele fa la topa lo ta ia atonu fo ie o le silsila to ina ona to telefon tatu atu ai pe o lo mawalunga lango ina o le fionga va vasa mawalunga ia pe o le leipa i va pe fo i malana vang fa faile o le New Zealand first o lo fa sina mawalunga ia le vo ina tau nai masina tal waisa tatu tali malo i le fionga i le tai o Mālō New Zealand le palemia le fo fa sa fa swafaina i le swafa fo i mawalunga o le afio anga o pia le ua fa pare nai le tai o Mālō New Zealand ono le vava te lata leo le tato maftanga ma New Zealand ia si nai fana le tau pati mea nai fana unga maui le o lo fatasi mai le tau ia o le tūlanga le nā le fionga ia vavasa mana ia o le minister o le vai whawha Mālō New Zealand ia le tātou pāanga tō tino fo'i ia vava na lata le la whainga pāanga ma Samoa le fo'i o lo alo atu ia mo le wha moe moe le lātou whainga filifilinga e le vaenga wha uwhai le leipa lo ai nei o le coalition coalition national ia e pita ia ni ia e sa le lava Samoa nga wai pe o e mafuli lava i le Pasifika e misa Samoa tau la muai le langolango ina o le vaenga wha uwhai nei ia mawalunga fo i tūlanga o le New Zealand first o ia i le taimi nei tono au te roa
Ia o ata yolo mai mo mai le tunu stasina o pala bo tonga o ila to e mana o fa to tino male loto tau fai o le pala bo tonga na lo ba ia ila to e pe stasile o vai nga fo ave so sani lo ma wa la to so sani po le to tupe o le la to wi o le o ia mana o tu ma o se so e lo ton ma mo sale pe to 10 minuti maui ona amatalo le o le sauni ngalo ia pe fa to no le ko vanno o le Mālō Australia fa pe fo ona to ai to no le malu le tato malo ia ona fanga solo i le o le vai ngalo i o le sauni ngalo wa fa lo mai no nei ono school mal fata usa o fai sina le vokto to o mai le maui e malai ti fa talu on tato tato mala wa e anga ese atu mali mal tato ofisa fasa o ese voi lang hona o to foi nei tai o bio anga i voi manatu ma lang hona le tato nei tamali i voi ma la to sa tato ma futa i foi le ninga e pita io le tate foi pe fa ma le ono sul fata usanga talu Tūto'atasi e mana tu ai foi male alo fai la jo a pulu ia sa tau ma fai mai foi le ninga luenga ia ora ua a fai langi le fo launga ia mai la jo foi wa matual so i fo o le toi nga fatia le nei time ia peta ia ni ia pe ia jo ia ola jo family jo fa ia vasli enga le ola a ma wa pele ma no si nei time ia lo fale tu o pele ola mal maros Olha o papel, isso também tem uma patasi foi mais sério. Se vai encontrar tu por lá mesmo só. É, olha tem olha tu uma fautasi nele tá olha fa, olha engano sa mona mai mo mai pe ele TV iva male se fonga sa mole tu AP fatasi male NUS TV foi. Ia olo o awina tu eta tu fa salanga tu sa ta le fa le fa tu langa por kalame. Ia o tātou whaangata mai le tai e ono tātou fautasi le ole atu tu i le foe la au i le afi o le so ia a olo e mai mo mai pea ia o ai fōlinga fia o le whanau apolo ia mai se o le atu nu e le ima se si o wha apea o ti ngā vai vo i le umina tu mai le vaveawa le la maua pea le lau fonga fia ma le ia fia o le loto o le whanau e se fo i le nei tai au tulanga ese foi e pe foi se mia foi le tato masani ile Tūto'atasi pe ta ile nei tai o pe le tato toi foi tu le amatanga mai na pu ia wa le tulanga nai pe na ile nei tom fainga le fionga po ile tai o le malo le pania ia pa pe foi le fato fala inga le kapeneta ma le tato malo pe le toi ave le fata ua ile tato Tūto'atasi pe tele vo le ua sa sa tolu aso ia lua aso tasi le aso oisi pa longa ngau Tūto'atasi wa afaso ia pe ole uto le langa vole to ave fata ua le tato Mālō Tūto'atasi le la lo tele i pol kala me le pe lo ye fo fanga ole aso tai ao ia ole ato e totala ai le no fanga le afio anga po vai moso ia le mau le mau pe o ina sa ia le afo fanga mai o le fato fala inga fo ia tamama tina fa wa sai fo le mau tina le ngato le mau le sa amatalia le klainga vo ya namulo ulu la waki ya le sa pa wa mai lola le mau le sa fa wa mos asa ye fo le mau tina sei la lo to fai to la langa to le nganga le o le sa o tatu tua ile tatu wa pe sa wa i vole tatu e fata wa le mele o fita wo isa mali u tawo atu i fa a pe o fa tu na ile tu langa le ta u ta to wa ta sa la tu tawa samai le tatu to mfaina o wa le Mālō Tūto'atasi tatu ya le tatu sa pia ni vai tau ia pe o tatu fa ma tu ni ta ni mata mo fia ni ta au mau Nalo, ia ai man tua foi a pule e ai ia le tato por kala me vai ga foi le ole koneseti a le foi musica Samoa ia lo to fa foi a foi e le ta le ni le ole musica mana ia si fa mo le a tu ese le sila ina tu ia foi musica wa
Walua fo ila soifua o la ai to tele la soifua mai e au fia fo Mālō tofa. Ia to tele la fai musiko o fo ia ile tulanga. Ia pe mai tau watu ia o stasilo tato Mālō whaalolungia leo ua to ai tau nuu ili malai. Ia o le palemia leo o le Mālō tonga. O Lord whakawhanua ia whapei fo i male masio fo. Ia leo whela i atu i le taitai o le tato o tino. Le fionga le sunga ia la uli le mali to. Tali voi maui le ile vatu nei sa fa il palota a tonga le Mālō tonga. Ele ile vatele la pele a to se lua masina talun tula mai le pale mia fau le o Mālō tonga. O Lord whakawhanua. Ia o le ala taina la le vidi o le Mālō tonga. Me foi falo alo i to ai tonu. O le la tau pale mia le malai tia fau nei. Ia o le panemi o le Mālō tonga. Lord whakawhanua whapei fo i le whalitua. Ia whane, ia whalitua. Ia le mai tau te tō tēnā. Konga lolo i tātou. Kona fio mai le. Sākatasi mera se te tupu. Sai se la tō whino i ma tangata tonga i tātou. Tunu a me se ho i o alam whanau lo au i le university ala fua. Le sa fai lato maftanga ile astona ile nte nei sa wa ile fionga le pari ya pe onsi sila mai tatu ya viso yo Mālō tonga ya olo tono le tatu o Sāmoa e fai si ya so ye pusa ile ule tonga sa iso ya le tala mai o le fale le itu lima le nei be o nane sa e a botu ile community a tonga a pulu tatu o tunu e le vai a tu pe fai sin to tele o la to ya e wanga i mai lango ina tato fa mo tato Tūto'atasi ia o tala fe unga la male mala avia fo yo le fionga ile li pa yo to le fale tua ile tato fa mo vai be ia o le ana fio mai le po to ia ile mala avia fa to ia o le fa unga le university le usa ia le o te tali watu ia pita io le pale mia la me fa tua le fa masuni o le Mālō tonga au tu langal na wa pe o so ia o so au Mālō tato Mālō le sunga ia marito pe o le tasile o tato Mālō fa lo le visita Tausaga tu tonga sa tu le mai na ko ta sama sani ona fa tasime ona umi le to ese tato ese ia Mālō fa lo mai tonga tasimai mo le tato Tūto'atasi e pe tai wa vel ne Tausaga o fa tasimai le fionga le pare e fau fo ia lon tu le mai to le fa valu masino tanto le mai tato pare a tato vai vo dele so tanga ile ba o tono vas Pacifica me se maftanga taita o le Pacifica le Pacific Forum ta wala mafuta fa pe mafuta vo i na filo i o atu te mi tano ai mta o pure e ta ua ile tato po i tulani ia le ua ile maftanga le masan sa le lava ia o le tulanga na ia mai Peyala o lea ua tālia le taunu o le kōwana Australia kōwana leo o whātānu leo lo tālia le taimine ia ona so i loa lea male to ai taunu o le nā fionga i le au mamalo le tātou Mālō ia ona whaapia loa lea ona whaanga solo le tātou sauninga o le sisina e o le tanga vai o le Mālō Tūto'atasi Sāmoa lea ua onus fulfata usanga o le tātou aso whanau a esi le sila atu a puru le itu i tai rina i whanau lima ono Tausaga i mātu o lea ia a unga whata i tai lea
Amatua fia ele va ai atu ia. Tau tu fala. Tau tu fala tai preschool. Tau wana le la ta o mai. Ia. Ia o le wa toi tonu. Ile malai tia from nei. O le kovana sidi o Mālō Australia. Sidi Honourable Sam Moistin. Pape ai foi malona li. Ia o le ua toa i tonu. Ia pe anta tala noa maui o le paanga tō tino. Le a misal Mālō whaalo alungi. Le o ie patino ia i sauninga le o le tala ina o le. Mani la. Ele ngata o fisa i o le mao te fono. Ia o le parlemene. O le parlemene o Samoa. Le sa patu peina fo i le sosani Mālō Australia. Te toe tō manatu o le tausanga lua fe spulma lua. I le whanonga ino le 5 spulu tausanga o le tātou Tūto'atasi. Le na fia mai po i le siko vana o le Mālō Australia, o te maitai fo, o Quentin Price le sua. O ia la Lua fesfulua. Lua fesfulua. Le sa noa i tono le parlemene. Ia o taimina o whongtalai le sunga i ala uli o le mali atoa. Le la sa folfola, i soani la le Australia, o le mautofono i pape mo ofisa. Lato me alofa le mo le whaingo ino le tato 5 spulu tausanga. Ia le lefto a tino mai. Sama me e lua fe le sumale. O felo i mai pe mai mai tato tunu na o felo ia tu mai tato. Ko ma sidi va pe ko malona li. Mālō Australia. Ta il tato. Ia taria le tai no le bi o Australia. Ia o le nā ua whaafonga mai al taina o le vii o le Mālō Australia ina ua tau nuu le awhionga li kovana. Ia mai le fo i mai tau watu a pulu i le whailia malu o le Mālō. Le fo i au fia mai ai ia ma le vaenga lea o leo Australia i le lato whainga paanga whaawau fo i lea. Le fo i o lo maua mai ai fiso soani mai a Australia wantanga luenga o leo tato Mālō. Ia te le ale sotanga o le tātou Mālō, ia whapepa ima le Mālō Australia, o le tā ualna o le nei po sotanga le tai o nei. Ia me se le fio mai o le kovana sili o Australia. E whatasi mai le nei, whailonga ino le tātou Mālō Tūto'atasi. E te le sotanga o lewa wale maftanga le a leo tātou watunu, i whapepa ima leo Australia. Le vo isi sila i whaili pene ta. Ia malingaluinga tele lo whaia nei. Então foi na leina ia foi ia ma fa mal tatu no mai nei o fola fasai que está sino ngalo na ta wo e fio to vai atu mau fono foi il fono Sofia ma tu ia te mari ile fio mo ia tu ia tu se se na ve ma o le Mālō ia ta ia le fatasi mai ta nei fa pe foi tu ia filia Ia o taitai na o tātou atu o lo whatasi mai. Taitai o e kālesia, taitai whono o le whanasa, ia o le prestene o le e kālesia me tisi, ia whapepo, whailau tusi o whono e kālesia so whatasi, e so mea maunga motu. Ia, o le tālia masalo to 9 minute o lo lumana i nei. Ia, o na toa i tonu. Ulo leo le au mamalu o le Mālō. Fionga ia tui maleli whanau le toa sua la wina lua. Ia, o na whaawawina lo leo tātou saunima. Ai mana ia le Mālō o le tai au. Tālia. Tātou tālia le tai oso ai ma. Uma foi ave le la salo e sulu la wa mata no te atu tato solo tengo le malu le taia ai sila tu le tu i se sa e o le malai
ele tu isifo ia wa mata foi fa tu mulia mai ia fale ia tele na ia ile mamalu le tato watu ia le wa anga mai e moli mawina le fa moe moe pe la mona fa ya tu foi se tala le taimi wasola ia ile tulanga ese o le neita yao ma le nei Tūto'atasi nei Tausaga ina ua onus fu fa Tausaga ia mai isi Tūto'atasi wa mawai atu ia ile fa atu mulia o le malai le itai le vave au na le la mana tu po le tau le lua le na tau nu uai ia to tele o le tato wa tu nu ua mesi o nei fa na wa o ia tali tolu a mata ona ngai mai le la tu solo i nei muli nu tali ele taimi o le sauninga le tai au nei ai le utoe mamau se taimi ia ona to ai tonu ule ola na fionga i le au mamalu o le tato Mālō ia ona amatalia lo lea o le tātou sauninga o le sisina e o le tanga vai o le Mālō Tūto'atasi Sāmoa i le nei tai au. Ai o loo whaapia lava o na whaatumulia i tu e wha o le malai nei, le malai tia whau, ia au tūtula i pea, ia le tula i whaaloaloa malu o le Mālō i tali ai le taimi o le taunu umai o la na fionga i le au mamalu o le tātou Mālō Samoa. Ka ua voi maui le whaatumulia o le nei tai au pe on ta talanoa fo Tausaga fo ina me se lo talaina na whaua pea lo pasala lawina mai tauina ma mori mawina ia tātou sisinga fo ai Tausaga o tonai ia le taimi fo yo ia uia le tai na tele fa pe nei pe o masi i mama o lunga le a mi se le to tele le nei tai au le tau pati mai le tātou o tunu ia le mai tau fo i le amtanga mai no sauninga lo ia mo le paina mai no le nei Tūto'atasi ona so fa Tausaga mata mo fia me uma mata mai la spray le sauninga vo le sai le solo auta alo se yo mai la stona i pe un tātou fatasi i le malai fo i fo nei ta lolo a me so fa lo longa fa le manu ele ngata tu mo mpule ia fa pe fo i tātou motu sa ia tātou so i tuila manu ia se yo mai ana po i le sauninga lotu mau ia le to te mai tau atu sa sauno ai le to fa ma fili pe o ia le stasi le o levo o Tausaga o ia mori mawina ia sauninga lotu ai pe ola na ia mori mau ana po o mtua ese o to tele o ia whaatumulia o le po ana po i le mauta le whakasa to tele le i sa tam foi atu me si la to mai fafo sa tam ki fatasi atu e pe ua le lava le to le amanoa ia pe o tana o le tātou mai tau i le ese o nei Tūto'atasi nei Tausaga i le langolango le tātou o tino ele ngata o Samoa nei ale tō telo i la tōlo malanga mai whafu o le tūlanga na le mai tawina pulo le whaisi tō telo le tātou atu no ule malanga mai whafu lona winga o le ala tātou mōli mawina i savali whaaloalo ia le tele o nisi o whaalapo tonga ia o Samoa o lo o ia tunu e mamau le o lo awai mai ai pe ua toi fo'i i le amatanga mai ia o tala i titi fo'i ari a pulu o toi fo'i le taimi fo'i le le tele o le tolo ma le vi ma tūlanga o mawhapena i o e ma le lopa e o toi maua atu le whainu mera ia o le au wha'i o whanau ai maise o lo tātou watu nuu ua whapea o na au tō wa mai muli nuu nei le mai tā watu o lo sau pia le solo le tātou watu nuu Leo mai tau atu ia maui o leo wa toa i tau nuu i malai tia whau nei le fio mai tama a ima le fio mai le ama malu o le Mālō le fio mai a tuna le whanu ba le toa sua lau vi le lua pa peile ma siopo ia wha mo siri le inafo tui ma le ri whanu le peo ni siri sina mai mo mai ia toa i tau nuu le saola na fio mai le ama malu i le malai tia whau nei a toa i tonu ia ona tāina leo le li o le saoratonga o le tātou atunu. Le whailonga ai le toa i tonu o lana fionga i le amamalu o le tātou Mālō. Ia ona whangasola i lola leo le polkalame alo ia i le sauninga lotu. Ia mawhapea ona whangasola i lola le tātou polkalame. Le fionga le amamalu le tātou Mālō. Le o to felo yatu le fionga le palemia la udia na mari toa pa pele fatua ia a fai o le fato a ki mai lau TV ia po lau telefoni fo i tatou whasalonga tu sao atu i nei
malai tia fau ia o le naua to ai tau no ia le fionga ile mamalo le malo mala na masiofo ia awafo ia tapenanga male fa manatuina le ono fa Tausaga le tatou Mālō Tūto'atasi Sāmoa ia ma ole ana ole a anga ia tu i lana singa masani e le wasinga foi o malo ia ole sile foi painga mata inga seu e pe ona e ta o te mo so le umi tu wai nei malo ia tu ia le fionga ile a malo tato malo mo le asia o le tulai fa alo malo le malo lungo le malai pe o le mai mo mailo tato tu no ile nei tai ao ia fa pe fo iona fa fe atu e malo le malo ia la fionga tamao le tu no o le fionga ile a malo tato malo tu i male li fano ale to aswala ubi le lua ole tula I whaano alo malo ia nisi fo io me se fo io le tamau le tunu sai po le fionga le sunga le mali toa ua lango mau mai te sa fa be fo io na se e mai le no fo o le au mamalo le tatu malo I Tausaga ua mavai I tulanga ma sani fa be nei taimi o Tūto'atasi ia o tulanga na mau e pe ona e fitalai fo io mai tau mai fo io le tunu o le tulanga mamalu o sau nei sauninga le pe ona mai moina le ase singa le fionga le amalo le malo le fionga ia tui male ni fano o le tulai fa alo le malu o le tato malo ia pe ona ta ua le fionga fo io mali to fai langi le tulinga sia stasina le vainga sta ua mo le sauninga tai au le la to e
tuina tuai pale man tuina ko ile tautua tātou taitai ua whailangi pōlaunga. E pea nga ia ile whaatau waina leo le tātou Tūto'atasi tāua tonu po i sausitaimi o le anga ia tuai. Pera tō tēlo tātou along whānau. E lo voi le talanga o isi atu noa e le lo talanga o le tātou. Afsile toi taitai o le tātou atu noa e wha le loa. Afsile toi taitai o New Zealand Malama le. Malama le ia. Pea tonu o le whaatau le wa abe na ia. Wa tāua le tātou malama ia i tātou ama le tātou talapa solpito. O wale tātou anga i luma. Ia te o le whaaloalo muli leo, le whaatai e le taitai o le Mālō. Ele na fionga le au Mālō tātou Mālō. O wale se si o le tātou tūlai whaaloa. Pea o anga ia o le anga nuu fo i whaaleo leo, ia me se fo i le whawhialoa i le tūlanga whapea, mau i sauninga mamadu whapea. Ia le ua mai tau watu ia ua mai ala se singal au Mālō tātou Mālō toeanga ia tu ilona whioanga foi. Ia mo le amatalia o le tātou sauninga o le nei tai au. O loo whapea lava o na nopia i pea le mamalu o le tātou atunu o loo whiwhio mapapa au i nei le malai tia whau. Ia awa le moli mawina o le whaamoemoe o Samoa i le nei tai au. Le tai au o walewa o na tāpena fo i ailo tātou Mālō. Ia awa le whaamanatuina o le onus fulwha Tausaga o le Mālō Tūto'atasi o le tātou atunu o. Ia wanga i atu ia na fionga i lona fioanga i vaenga fo i o iai Mālō whaalolongia whaatasi mali masiofo. Ia matalia lo le sauninga o le nei tai au. Mai tau atu maui e lunga o le taimil tātou Paul Kalami. Le ua 15 minute te aile ono ia o le kuata te aile ono le lunga o le Paul Kalami. Le o le a whawhira ia i le whaurulunga fo i o pūlenga al mtanga luenga piso pārmia. Tarenga ia ngawhili. Ia maua lunga o le au wala ulia. Ia mwhapea i o na ia tō lau wina. Ia le whasisilanga mo le Mālō Tūto'atasi o le tātou atu. Ia le tarenga ia ngawhili. Le mawamare o ena le pule. Ua ala sea elo o tunu ia te oe i le tai au nei. Se ilangi masula lo maoi. Awa wale na umati lo awalitia. Ua tapula langa lo malama. Ua topule lo famaoni. Maua au ta wheloa lo alofa tu noa i a Samoa. Malana whainga malo. Tu lona oe le tolu tasi paia. Ua pau tia whau. O le malaya o le whau tu ngā tangi Samoa. Ina ua tutoa i fo le tua mafa whiri malai i tia lorunga. Ua malu maunu ai le whunga tia. E ua pau le tua au mo fumara. Ua whaelo le sāna whafotu lupe. E maui le popona o le tai. E wāwangia le seivi le mila. Ma ua le ngape le bai whalele o le tapa au whaasina. Ona mamanu lea i le lafo. Le lafo lua le poto. E le aso ua maua lunga. Le aso ua mata te mani. Wa walitia. O paia sa mawhainga. Paia popo Samoa. O wale sumai o lau sunga i taitai o sauninga. Ma le paia o lau whainga roenga. Te tofi e le tua. Tai o e kale sia i le tunu. Le mauta we mai o tātou Mālō whaalolongia. Le mai o lau fionga i lau mamalu o Mālō ma lau masiofo. Le a fio mai o sui al fono sui tofia. Le paia o le tāwhitolu o le whainga Mālō o Samoa. Ai a le paia o le whainga Mālō o tui le manua. Le fio mai o lau fionga i le kovana lutena. Fio mai o lau fionga i le presidente o le senate ma lau fionga i le whaumsalai.
Pa ia o le whainga malanga. E iei lo mātou tā whinga. E o mamalu ma pa ia. E afu mai malai tele ma malai o le babau. Se ia pa ia filim pulutu. O se taimi. O na tu le i tai o le sā. Matatala vele avei i le fionga. I le au mamalo le malo i le male lenga. E anga tonu ai le pa ia sā o le tunu. Tau ie no mātou whapeatu. O lo mātou leo whantaua. Whai mafungaanga o le fionga i teitai o le malo. Le li pālebia o le teitai whono o le komiti o tāpenanga. O le whamana tuina o le onos furwhātau sanga o le Mālō Tūto'atasi Sāmoa. Mātou o wholo whātu. Mātou whapeatu. Le pa iai o Samoa, sautia mai. Awhia mai. Su mai. Maliu mai matala mai au. E le sauni ngā lo ia le nei wha le Mālō. Mō le tui nā e o le tanga vai o le Mālō Tūto'atasi Sāmoa. Your Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, it is my esteemed duty to extend warm greetings to you all on behalf of the Honourable Prime Minister, the Chairman of the Independence Committee 2026. Special talofa lava to all our esteemed guests of honor who have traversed many miles across the Blue Pacific continent to join us in our celebrations this year. Welcome to Samoa, Your Excellencies. We also would like to welcome our Samoan diaspora joining us from afar through our platforms. Talofa talofa lava. E ia te ule abatele o te whaleoina ai le whaasirisilanga aloa ia whalaua i tele mai lana fionga i le au mamalo le malo. E aloa ia i le whamanatuina o le Tūto'atasi e le nei Tausaga. It is my honor to announce the proclamation from the head of state to honor the celebrations of our 64th Independence Day. I shall read in Samoan and in English. E le suafa pa ia o le atua, le ona le malosi umalawa, le alofa e whaavavau. Ona o le pule ao ao i le lalolangi, e iai lea i le atua nā o ia, e a fio i mea umalawa, ma o le pulenga e whaonga ina e tangata Samoa, e to tonu atua oi na whasinomia mai ana tula whono, o se tofi pa ia tu whasolo. Ona ua whaalia e taitai o Samoa, le tatau ana vea Samoa ma Mālō Tūto'atasi, e whawaina i tale tonunga mawaa whakewisiano, ma tū ma nganu ua Samoa, ma ua tā mau, i le whawae o le Mālō Tūto'atasi o Samoa o le atunu kewisiano, e whawae le atu o le tama, le alo ma le anganga pa ia. Ona o le whono whawae, e a vea masuio tangata Samoa, talia ma whamaonia i le whamae o le Mālō Tūto'atasi Sāmoa, i le aso luas furuvalua ke topa, a whee iwa se lau ono sifuru. Ma o le nei whamae, na talia ina e tangata anu uma o Samoa, i se fesili na whatuina ma whamaonia i le palota lautele, sa whaia i le aso iwa o me, a whee iwa se lau ono tasi, e i lato ua luas furu tasi, ma sidi atu o lato Tausaga. Ona sa wha mutaina i le whanotele e Mālō au whaatasi i le aso fitu i ulai, a wheiv se lau ono tasi, le whengainga o le tausia o Samoa, i lalo o le vainga Mālō Tūto'atasi, mai a mata whamoluina le nei tūlanga, mai le aso mua o Januari, a wheiv se lau ono lua. Ona na mali lia tangata anu uma o Samoa, e whata uaina whal tūla whono lo lato whamai, i le aso mua o Januari, a wheiv se lau ono lua. Ma ona ua tāna whengai ona whamantuina le nei tūlanga e siri ona mātango fie. O le melea, o tuimale ni whano vale atoa sua lau vile lua. A o le Mālō, e tusai mai a inga o le vaenga lua sifuru tolu tasi, o le whaamai o le Mālō Tūto'atasi o Samoa, ua o whaasira sila aloa ia atuai nei, le whaamana tuina o le ono sifuru whātausanga, o le Mālō Tūto'atasi o Samoa, i le nei aso, aso ngafua mua iuni lua afe lua ono.
Whai e lalo lana saininga ma le whaamau whailonga Samoa i le nei aso. Sainia, tui ma le li whano vale toa sualau vi le lua. Ao le malo. Proclamation. In the holy name of God, the Almighty, the ever-loving, whereas sovereignty over the universe belongs to the omnipresent God alone, and the authority to be exercised by the people of Samoa within the limits prescribed by his commands is a sacred heritage. Whereas the leaders of Samoa have declared that Samoa should be an independent state based on Christian principles and Samoan customs and traditions, as it is now enshrined in the Constitution that Samoa is a Christian nation founded on God the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Whereas the Constitution was accepted by an overwhelming majority of the people of Samoa in a plebiscite based on universal suffrage on the 9th day of May, 1961. Whereas the General Assembly of the United Nations Organization unanimously terminated the trusteeship agreement on Samoa on the 7th day of July, 1961, the termination to be effective on the 1st of January, 1962. And whereas the people of Samoa have decided to bring into force the Constitution of the independent state of Samoa on the 1st of January, 1962. And whereas it is fitting that this momentous event be duly commemorated. Now, therefore, Tui Maleli Whano Vale Toa Sualawi II, Head of State, pursuant to Article 23(1) of the Constitution, proclaim that the 64th anniversary of the independent state of Samoa shall be celebrated this morning, Monday the 1st of June, 2026. Given under his hand and the public seal of Samoa, signed Tui Maleli Whano Vale Toa Sualawi II, Head of State. E ata ule abatele ma le whaaloalo o te tāpai lau sisunga i le whawhenga inga, lau sisunga i le toina i le whatu le sā, mō le amataina o le nei sauninga i le tatalo. It is now my esteemed duty to welcome Reverend Elder and Fatu Sa to lead us in prayer. Lau fionga i toina. O le a tātou tāpua i le atua. Fio mai a le atua le tamā, fio mai a le atua le alo. Fio mai a le atua le nganga pa ia e te whaamamalu le tāpua inga o le loto whawhitai o Samoa i le whaamana tuina o rana ono sifuma le whātausanga. Amene. Nā i pūlava mai le tūspaia. E soto i lona tau pus fulfitu o lona whai upus fullima. O na whātua i lea e mose le whai taulanga ma whaingo ai o le rii o lau tanga vai o ia. O le mea mua mua e ao ina tātou manatua. O le tusio e soto i lona winga moni lava. O le ala i fafo, pe a whaumi e tusa ma le tala le tusio e soto. O le ala i fafo mai le polonga. O le whiau lau te tele o le tusio e soto o le atua. E le fia e whapolonga e le tasi tangata. Le tasi tangata, po nisi foi tangata. La tau te whapolonga nisi tangata. Pe o wharau. A whai e iei se mea e siri atu o na mana o mia. E le ngata o le whamana tuina o le wonos fu whātausanga. Ma le angai le lumanai. Ia whamaoni o na tausisi lo whawai. Whātino lo whawai le whisota inga ma le atua siri ese. Samoa e whawai le atua.
Awa ua tau tonga tutusa lelei. Ma le ingoa na wha ingoa ia mose le whatawhai taulanga. Ina ua maua Mālō. Talu lima whaatasi, lima whaatasi. E pei ona whai e mose a rona mahuro. Ao tau i o sua le taua ma tangata o Israelu, ma le nua Amaleka. A si i lunga lima o mose, o manu Mālō Israelu. A vai lima o mose, o whai a ina Israelu. Se iao ina whai le ngā luenga a rona mahuro. Tau filunga lima o mose, se iao ina manu Mālō le taua. Ma whaatu ai e mose le tanga mai, o le whatawhai taulanga, ma whaingoa, o le atua, o le tanga vai. O le tanga vai, o le sauratonga, na maua mai le atua, na fua mai i le toto na masaa, le tāmvao le atunu saili na ia maua le sauratonga. Ina ua maua, whaavai le atua Sāmoa. Wa iloa ni nei e o matua a ua mawai. Na paula valea o le ala, e mawhai o na lawe ai Sāmoa. I taimi utinga ai le malanga whaare whātua tua. O le atua, whaavai ai Sāmoa. Wa suena o fuefue. O suena o ngā tai whale, whai le tā mawe singa e pei o le tātou iloa. Awa tātou iloa le ita ma le tau i masui, o le whasio tangata maisi anga sala, o lo whai, Sāmoa, o le tualalo, o le tusipaia. Tātou whamoe moe na o le atua lava. Le tali o le atua o lo tātou tangawai. E le mawhai e se tasi o na whaase se, upu le tuspaia. E o mai aso e malili ai le alofa. O na ua tupu tele le ami o le anga. O le atua pure au au, maona au anga le lei. O le lawe ai leo Sāmoa, anga i atu i le lumanai a wā o tātou iloa. O tātā tele le amio o le fili. Ia whamano losi tūri vai o vai. Malima o angangase. Let us pray. Lord God Almighty, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit, bless this nation of ours, Samoa, as we celebrate its 64 years of freedom. Bless each and every one of us in this place, and bless Samoa abroad. We ask all this through the name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. Whaftai atu ili, sunga ili toina na sunga ili whatu, mo le upu fola e maise, ia o talonga, tom tawina ili whamoe moyo le tunu. I have the honor to invite the head of state, ana whionga i le amo malu o le Mālō, tui malali whano vale toa suala uvi le lua, mo lau malelenga. Lau sunga le taitai o sauninga, lau sunga le whaiwhi auto ina en whatu le sā. Le paia o taitai o e kāle sia, kerisiano, whapea le au whai ngā luenga tutofi le atua.
Au tō fionga I sui o le fono o sui tō fia. Lau fionga I le li pāle mia ma le kāpeneta. Whapea minsta langolango. Lau fionga I le fonga fitalai ma sui mamalu uma o le fono awao whaitu la fono. Lau fionga I le whaamisinu sili ma le basenga o le whaamisinonga. Your Excellency, the Governor-General of Australia, the Honourable Prime Minister of the Kingdom of Tonga, the Right Honourable Minister of Foreign Affairs of New Zealand, the Honourable Speaker of the Parliament of Fiji, Lau fionga I le ulu o Tokelau, sui o le Mālō Amerika Samoa, Lau fionga I le Lutena Kovana, Whapea lau fionga I le Presidente o le Senate, ma lau fionga I le fonga fitalai o le Maoto Sui, the Pro-Chancellor of the University of the South Pacific, members of the Diplomatic Corps, Whaurulunga ma tanga luenga ma whaalapo tonga al Mālō, pisi nisi ma le vaenga tu maoti. Whapea le paia mawalunga o Samoa, ua e ma papa ao I le malai o le whautunga tangi Samoa, I tia whaunei. A le whaafonga tapo I mai foi a le atunuu I maota malawa, I Samoa nei, whapea foi ma atunuu mamau. O le paia lava lea ua a inga matama, o tama ma a inga, tu mua mapule I tu au ma la taua, a inga I le tai ma le waa o fonti. O paia foi le whaleanga fulu, ma le nofo a maupu, ma sua ma le vai whanua, fo mai tūlangi, I tu au ma la taua, sa ole ma le lau niu sa lua, ai tainane paia I le mautu saa, a wale a fio o le la au na matasi, a fifio fa atui, a la la tai tō, ma upu I le manua tele. O lea ua whaailo lupe mua o le tae ao ma le aso. Se mua I tapu iai sa o le tātou wā tapu ia o le tātou matai sili I le langi. Ua malama foi I lungalu te tongo ae o maalama o le nei tae o fou. I le ala se ae o le tū ta whaitoa. Ua tālanga pāsina foi le nei tae ao mātanga o fie. Ina ua fua le langa le vao manu. Ma to pule le atua silsili ese. Ua tātou fisile whaiai I a tātou manuia. I le whamana tuina o le onos furufata usanga o le tātou Mālō Tūto'atasi. Tātou mua ia I nā mua ia ma whasao. Ua o se aso I te tau ono leo tele malanu I le whaafitai. Ma le wha manu I le atua. E mana tuai o tae o ia tua, o wai le ngalo nei o tātou tua a ma taitai, sa I lia ma whina wina o le tātou Mālō Tūto'atasi, ma le saulotonga, lea o tātou ai nei. O se tae o foi e wha mauai lo tātou lotonuu, loto a inga, ma le mawhanawhana o le soifua sa ili Mālō. E toi whanguai langona le lei, e pe ona ta oto I mātango fie, le au o le whamanatunga, o le tātou Tūto'atasi o le nei Tausaga, e whapea. Samoa ua tasi, mo se amatanga fou. Samoa ua tasi, mo se amatanga fou. E whapine le au le mo le mau le fionga le atua, lo whapea mai. Whaauta o le mea matua le lei ma le mātango fia lava, pe anu nofo whatasi lava o uso. Aise a, ua o le sootanga mausali lea o le mapuponga o le Mālō, o le taui lea e maluai nuu ma fioanga, e popo ai le ka le sia, a o le soopapa o suli ma whanau o le atua. O le maua Samoa, a whai e poto, e poto a whatuati.
A whai e tō ese anu potu. Ai lautua mea uma i le amana ia, ma le osi o singa o le tātou wā, e tausi ai i le alofa, i le whaaloalo, ma le file mu. O le aso, o le na o se whamanatunga o le tātou tala whaasolpitu. Ai o le aso fōi e tuto ai le whatu mo le lumanai o Samoa. O le ale uinga o le mau. O tupulanga lalo baoa, ai meise o nā ialo ma whanau o le atunuu, o sangisangi ma awa i mai le nei tae ao, pei o na tātou moli mawina. O i lātou ia, o le a teu fatuina le tāua o le nei aso, na whapaleina ai e le atua Samoa, e a vea mauluai Mālō Tūto'atasi i le vasa Pasifika. O i lātou fo ia e whaawa wina o le tātou Mālō i le lumanai. E sua ai le tuli, malongo le mawhauwhau, Samoa e, aua nei ngalo. Aua nei fiu e whaamanatu le nei aso. Wao nei e popo wai a tae au. Nei ngalo iola le afuanga o le tātou tofu. O na tangi ei lea o le fatu ma le ele. Whaaftai lu tātou atua, lo whaavai ai lu tātou Mālō, le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le nganga pa ia. Wa ana le se anoa, lana taita inga mamana, ma lona alofa tu noa, ia e fua lu tātou whaiva. O le mea lea, tātou te whaafoi atua i pēa ia te ia, le vi inga ma le whaamanu. O wa o ia o le atua o ananafi, o le aso, o tae ao, se ia o i le whaava mau. Taita ia o e kālesia, whaapea le au whainga luenga tutofi le atua, wha Mālō te talo, ma whaanono manu, mo le file mu, ma le manuia o Samoa. Lau fionga i le li palemia, ma le kapineta, lau fionga i le fonga fitalai, ma le fono faitula fono, whaaftai lo autofi tai tunga i le taita inga, ma le whaafoina o le tātou Mālō. E mamoli fo i le wha Mālō i le fionga i le whaamisiunsili, ma le vasenga o le whaamisinonga. A walo o tau wala awina. I le whaangaluina ma tāngaluenga, ma whaalapo pitonga uma le Mālō, pisi nisi ma whaalapo pitonga tuma oti. Ai meise o fono whaavai, le pule ma malu ali ma whai pule, ma le maawe ese o fioanga ma la alafanga, whaapea le atunu o atoa. Whaaftailo o tausao tā ua i le atina eina o se o tātou atunu, ai meise o le puipuinga o tātou tangata, o tātou tofi ma mea sina, mo le tātou sia se o manga, ina ia manuia ma saonga le mu. E mana tua foi ma le loto whaafetai, sao tā ua o Mālō ma tātou paanga, o loo fisosoani mai pēa i pōro kalame e manuia i Samoa, whaafetai leanga le lei. E fia whaaleo ina foi le wha Mālō ma le whaafetai i o tātou ainga ma uo, loo pāpā au i atunu ma mau, whaafetai le alolofa mai ma le tautua atunu. E mamalue o le nei whaapotpotonga, whaapea le atunu, o ati na e mga luenga lei uma ua whaia o na tātou whaatinoina. Ia fusifusia lea e whaimawi inga ma whaanetanga i le atua pule awao. Wa e mai a te ia mea le lei uma, a toa ma whaamanuianga uma. O le tatalo, ia tai alaina pea e le mana o le tātou atua, le wholaunga o le tātou Mālō ma le atunu. I tai malu, ma le afua si o le ngātai whale. Ia vea foi le autu o le whaamanatuina o le tātou Tūto'atasi i le nei Tausaga. E whai mawhetu whaatonu wholau i le sao Samoa, nei mātai au. O le polo inga Iesu ino le afio i le langi, ia o tou whealo whani.
Ia whamanuia tele le atua i tātou mālō whaalolongia, ma le nei potonga mamalu, whaapea Samoa au au. Ia manuia le whamanatuina o le ono sulu Tausaga o lo Mālō Tūto'atasi Sāmoa, soifua. Distinguished guests and the people of Samoa, we gather today as a sovereign nation to commemorate the 64th anniversary of our national independence. This historic milestone is a time for profound reflection and reverent remembrance of our forebears. The traditional leaders, elders, and pioneers whose unyielding vision, courage, and ultimate sacrifice secured for Samoa the right to govern its own affairs. The foundations they established through faith and determination remain the cornerstone of our country today. Their enduring legacy serves as a guiding light for every generation of our nation. In reviewing the history of our country over the past 64 years, we recognize a journey defined by resilience and collective hope as Samoa experienced periods of prosperity as well as times of significant national trials. Through natural disasters, economic challenges, and global uncertainties, the spirit of our people has remained unbroken. As we have consistently drawn our strength from an unshakable faith in Almighty God, devotion to our families, deep reverence for our cultural heritage, and our sacred covenant with one another. This enduring foundation brings us to the core of this year's celebrations, encapsulated in our national theme, Samoa United for a New Beginning. Samoa United for a new beginning. A new beginning does not mean we diminish our history or forget our origins. Rather, it requires that we carry forward the deep wisdom of our ancestors while decisively embracing the responsibilities of the future. This calls each of us to renew our commitment to the fundamental principles of mutual respect, service, compassion, integrity, and our foundational Christian faith that define our identity. Unity has always been the ultimate safeguard of our national stability. It is woven into the fabric of our daily lives, within our families, our villages, our churches, and our communities. It is the collective spirit that enables us to stand resolute in times of adversity and to rejoice as one people in times of success. In this era, maintaining that national bond is paramount. Our world does not stand still. Every day brings shifting realities, from the reach of new digital tools to the impacts of a changing climate and the pressures of a global economy. These movements bring both new doors to open and serious hurdles to meet. Meeting these changes cannot rest on the shoulders of the government alone. It calls for the hands and hearts of every single Samoan. It demands the shared dedication of our leaders and people at all levels of our society, the wisdom of our elders, the innovation of our youth, the industry of those working our lands, and the enduring loyalty of our diaspora.
Our young people stand at the absolute center of this new chapter. As the future custodians of our heritage, we have a collective duty to invest heavily in their education, support their diverse talents, reinforce their moral values, and provide the stable frameworks necessary for them to flourish. In securing the advancement of our youth, we ensure that Samoa remains a strong, innovative, and confident nation. As we look toward the horizon, let us commit to building a Samoa that is prosperous, fair, and sustainable. We must strive for a society where every citizen has an equitable opportunity to succeed, a country that fiercely protects its environment for generations yet unborn, and a state that unswervingly upholds the principles of justice, peace, and good governance. On this Independence Day, let us reconfirm our promises to one another and to our country. Let us put aside division and embrace true cooperation. Let us replace distrust with mutual understanding. Together, let us step into this new beginning with confidence, hope, and clear determination. The Holy Scriptures remind us of the power of unity in Psalms 133, verse 1. It says, "How good and pleasant it is when brothers live together in unity." In the spirit of national unity, let us offer our humble and heartfelt thanks to Almighty God, whose divine providence, abiding grace, and unfailing protection continue to sustain and guide our nation. I deeply acknowledge the vital role of our church leaders and clergy across all Christian denominations in Samoa. Thank you for your daily intercessions, prayers, and steadfast spiritual leadership. I extend sincere gratitude to the Honourable Prime Minister and the government, and the Honourable Speaker and members of Parliament for your leadership and service to our people. I also acknowledge Your Honour, the Chief Justice and the Judiciary, for your steadfast commitment to upholding the law and preserving justice in our land. I commend all government ministries and corporations, the private sector, the business community, and the wider public for your collective contributions to the development, security, and well-being of our country. To our development partners, thank you for continuing to work alongside our government and people in a spirit of mutual respect and trusted collaboration. To our distinguished guests who have traveled from near and far, we are deeply honored by your presence and thank you for joining us in these celebrations. I extend our heartfelt appreciation to our Samoan people residing abroad. Thank you for your unwavering support, your sacrifices, and your enduring love for your home country. Finally, it is my earnest prayer that the abundant blessing of Almighty God shall continue to rest upon our beloved nation of Samoa and upon all who are gathered here on this auspicious occasion. May His divine wisdom continue to illuminate our path and guide us faithfully through every chapter of our journey. May the observance of this 64th anniversary of independence be marked by peace, harmony, and enduring prosperity. Soifua. Mālō
Mol malalenga ia o le fo tol matu pal pala e ta poinga al motale e fa pe fo e ta poinga Samoa. O le sisi na e o tanga vai o le Mālō Tūto'atasi Sāmoa e pine e lo sautonga ma le pulenga na tui na mai le tua e fa fo e lo malo o lo tofi o le asaunia e le fionga i le tapau fa sina e fionga i le sui o le fono sui tofia sunga i le mali toa mo li le lua mali toa. The hoisting of our national flag will be conducted by the Honourable Member of the Council of Deputies, Sunga i le mali toa. Can I caution our guests and everyone gathered on these grounds that there will be 21 gun salutes to be fired from the cannons as the national anthem is being played by the police brass band. Please note that these are empty rounds made especially for ceremonial celebrations. E whaelo atu male whaaloalo a o sisina e tanga vai o le Mālō Tūto'atasi o Samoa. Ia male taina o le fua o le a whapapaina tātou whanawhanua e luas fulutasi e whaelo ai e ale mawalunga o le aulia e le tunu o lona Mālō Tūto'atasi le onos fulfatausan. Ia mai pala watu ina ia tautuana ai mesia tātou whanau. Ia ai mesia ia i lantou i eini tūranga i ni ngasi whapitoa i whale tonu. Ia o a whiu atu, ia le whionga i le sui le fono sui tō fia, sunga i le mali toa. Mo le tui nai o le tanga vai o le Mālō Tūto'atasi o Samoa. Ia mai aloa, ia ona fou mai lo leo le tatu tu savali whalo alo. Ia ule tau fia nai whanau aonga i le tai au le nei. Ia i le fia le fou a mai e le tua le lao le leiri nei tai au. Mātango fia le paulo, ia e wha solo mai e iloa tatu solo. Na ua mai mo mai le tatu a tau wha fonga i le malenga le au mano le tatu malo. O tu sai o le tātou sauninga o le whamanatuina o le Tūto'atasi le tausanga lea o i le vaenga o le sisi na e o le tanga vai le fionga le sui al fono sui tuafia fionga le sunga ia mali e toa ia ma o le awha pia fui o na papaina whana whanua i luas fuma e tase pe o na fonga ina fonga le aso.
Thank you. Please be seated. After your mind, ole na ua mai mo mai pia tātou tunu e tātou whaasalanga tu sa o lea ua mai au na sisi na e le tanga vai o le tātou Mālō Tūto'atasi i le malai tia whaunei ia ma ua whaatinoina e le sui e le whono sui tōwhia le sunga mani toa ia ma ua mai a whoiona whaapapai na whana whanua e lua suma tasi taimi nei pe o na whaafonga mai le whonga o le aso tō whai ang whili ia o lea fōu mai i a tātou solo whaanoano a pulu nei taimi o lea o iei vāenga leo tātou pol kalame. Ia o le tūlanga na maui mālo lava le on sai fo il nei vāenga o le tai. Mai tau atu pe e tonu e awhai tūla leo o whaisina tuai le titi o le tātou pol kalame a le la se atu i le savali whaanoano. Fia lau whai o savali nei atu se lau ke le. O te tali tonu o tātou savali na pe o le whai numera na i e li tai au le nei a pulu. O lai whaisi tua tele wa onga i olo a wai mai le ngata wa onga tulanga lua wa onga la iti a mata i a makolisi i universite whapea fo i mamtanga ruenga al Mālō. Ia, o le ala wa matan whaatulanga mai o le ata i lava ele tulai whaanoano fo i ale leo le Mālō ia so mai le ma le whai ale leo ia o la tau e la ata ia ia le ia o la safari whaanoano lo fiefia o le ori le pati wa e o ia o wano se fulu mai whātu sanga e le netu sanga o tātou safari whaanoano tete ia mai Mālō so mai aile tātou Mālō mai tonga mai se o tātou nei mai Ausitalia so mai lea ma whānawa aua tautona ia tātou whānawa aua e whāmomo mai sauia o le sina tūlanga maui o le mai tau atu ia e le ngata o le awai mai o le pālemia o le Mālō tonga ia a lo whapewhoi ona mai malana whai pu ia o le ala o le whangasolonga la o le savari whaaloalo le tau nei e to mua mai leo leo whapele whai le Mālō Sāmoa ia ona so mai lea mai whai pu mai tonga ia ona whangasolo mai la lea i le tu lai whaaloalo i masa mari whaaloalo po ia unga ma whaaloalo tonga i se o Sāmoa nei ia mese foi ia sunga ia ngana mana pali no leo fo mai tatai ia tātou savali i le netai au Fai se telo savali maui te watu e o le na le lua i tūla ia e o lo whatalia o le tūla iwa e tuso o le polo kalami e tau ona amatai le sauninga whapitoa le o le talaina i o maoto o le pāmene fai la e matalata i le selau i a savali tau ona ofi uma i a savali ia ai le se e atu pai a mawalunga o le wala ia me se voi le o mando le malo komo sui tofia tuua le malai nei a se atu tu atu mo le sauninga le tu la iwa ia a le wa matan whanga solo i le tātou savali tātou mai i le ia manatua ulu i o le ae tai mai e Mālō ia le whae le Mālō pe ona i el tātou polkalame whaatulanga ina ia ma whaanga solo mai loa te taktonu po le afo to tele ai a whaapea lava i wha pupu ule le whaatino ina wala tau tula i whaanoano po i lea umau Mālō whaalolongia ia ma po ia o na maui atu ia tātou savali nei tai au a wāle tātou polkalame o lo tau tuli loa tātou tai ia pol tulanga na o le taimi leo lo tuli anga a le wanga mai a le sila mai mol mani tātou la fionga ia sunga ia le ia taua whamasanga Samuelo le sui komisina o tanga luenga o leo ia whapea fo i lino o taita ia mai le solo lea ma le tula i whaaloalo le Card of Honor ia ma le whaili a malu o le Mālō lea wanga mai ia o na whaanga solo mai loa lea o tātou savali ili nei tai au pe lava na saunua le fonga o le aso ia whanaia ia se whaamua mai a tātou wa onga nei whanau wa lewa a kuru na usu mai le tai au po le tau le tonu nen taunu wai nei murinu ia le lava o lo tutula i mai le tu atu i tai o le tātou malai nei
solo pe ia le sabali le al tanga luanga o le leo pe ka ia tu sui komisina le sunga ia le ia ia fa pe ko ile fa ili mai ta watu pe un tawo po ia maui o lo ia inisi o le fa ili mai Australia e o lo ia fatasi ma leo mai Samoa nei tono fa fa pe ko ima le sabali Visioli o visa o le Mālō Australia. Se voi la tau lo malanga fa si mai ma le kovana. E pe ona vea ma stasio Mālō fa lo mia le tato Mālō Tūto'atasi. Le ono suma le fa Tausaga. Ia o le lau lo wanga mai nei ia le. Ate atu le faile leo Samoa. Ia ona so mai la le ma le faile le ma le Mālō tonga. Faile le Mālō tonga le wa so mai tu atu o le faile Manuel Mālō Samoa. Se voi le matango pia vai ngale a pulua le wa ai mai foi le faile. Pa festa mai sai Samoa le tai tai il faile. Penale pe Fontino se mai tai leo no sai tai e fai ia na wa so atoi tua male pulenga o tine mu ma para blave pa sei le pesa la toninga na ia lo so mai tua o le faile le Mālō tonga. Ia nawa, atu le sabali mai Mālō tonga na te faile, ia so mai tua. Sabali le pulenga le tine mu, para me lave fa posei. Ia le sabali le pulenga le tine mu, para me lave fa posei, na o te teima. Noma komisina tine mungu anolawe te patosei. Sanuwasa wapu petone mama. Pase fulu le numero na usawali. Mālō afia eri matamatai tine mungu. Mata ya pole new recruitment. Lua holo. Rote te ia sabari ya fioma. Ole te mai tonga naro te ia faili. Leo mai Mālō tonga te sila mai tato wata. A leo lo whanga solo pēr ia le savani. Anga mai ei tua pēr mai. Ia leo pisa o le tine mu. Ia, o tine mu na wa o atu iluma o Mālō whaalolungia. Ia tusala o le whanga solonga ma le whaatulanga a mai a le tine mu. O leo ua mai ta watu wa ngatu le savali le ai lātou e iei mana onga whaapitoa. Lātou leo lo so atu. Loto tau whai, ia mai whanau i te o lo tau whai e wha mua. Ona ua whai lava sina lewa ma. Mai ta watu wa o so mele mator la, mau whai e lava sina langona i wha. Ona saule vevela nei tai au. Na ua anga ese atu le kulenga o tine mu. Lalo taitainga le ambionga ia tanu basa petone maunga. Ia so mai ai ma lātou le wha lapotonga i lātou for society lātou e mana onga tu mau le soifua le loto tau whai so atu ai toa ma le a onga tulanga lua a Pastor Ota Primary School. Ia ona ialo ma whanau ia walewa ona tau mai e le waweawa na le la lea ua iluma o Mālō whaalolungia whai ala lātou tūla i whaaloalo talo atu i Mālō whaalolungia ia maanga ese mai loa ia lea onga nei tūlanga lua a Pastor Ota. For my school all the way from Auckland to New Zealand, led by Principal Christina Patel. Total of 22 students, 60 So atu ai tua ia malea onga na mai au te roa New Zealand. Thank you for coming.
Mālō Tūto'atasi Sāmoa. So may it to all the primary school. Thank you. We'd like to welcome Whanawha Primary School. Led by Ms. Neseka Sula. St. Paul Academy. St. Paul Academy. Vanga lele utai le walisa ia le fale pui ta pa ngata. Le lau fa pe to sa ili sala to no fo ngafo. To la to yo lo mai nai fale lau niu ma se sai no. Alam fa na yo lo ia le ongal na le ta pa ngata. Tu sa male lima skulu le fa yo le ongal nei. Au fi ai fa na wa onga ia ma sunga fa ia onga lo wa ina fa na. So mai e tua Lincoln High School. Le moi fong la no mea mata la to ninga pe ona sila mai ai. Ia o nai fa na lai ti ia ma sunga fa ia onga. Pe ama le lua skulu ila to o lo awai mai savali le nei. So mai tua le onga na St. Paul's Academy led under the direction of and our wonderful year 8 students George Brown and teachers. Primary School. Leo so mai ai le onga sios palauni. A ona tulanga lua la to ninga mata mo fie. E tu samale lima skulu le fa ila tolo awai mal sabali le nei. Pana wa onga ali mata mai tai. Ana utene matama ia masunga fa ia onga. George Brown do le onga le metisia. Metisia metisi. O le onga tulanga lua lea. Tele voli sao le ka le sia metisi la o ino fa nau alom pa nau tato. Ele ono suma pato sanga te. Ai pe ka ilo lo fatasi mai pe nei tai au ve la to musui. Ele ngato le George Brown. Ia fa le polisi le Wesleyana. Ia polisi Wesleyana le sia metisi. Ele la mua le ka le sia I fa le ula. So mai tua to George Brown ia Robert Louis Stevenson Primary School. La onga tulanga lua lea Robert Louis. La to ninga masani tu sila moana. Eu vai si leva le onga lea pul. La onga Tūto'atasi la onga le pule se committee fa foi ia mai la to lo langa ngoi. E tasi le wa onga Tūto'atasi mo na fa vai no. Au fie mo male onga le to le ba ya la bi. A to no fa nga solo mai foi la to stai mulmuliane o. E sabali le nei. E pe ta yo ile lo mai mo ile tunu ile malo si le ta to tunu ia malo po fa na. E pe on ta u le malelenga le malo le malo o le alum fa na. O le lumana ina o le tato. Lela. Le ai la to te mantua ina le tae au nei pe a fai ma. Le ono a wai le solo mo fam na duino le tato. Sia onga tulanga lua pito to tele lea o le Apia Primary. Apia Primary School. Ngau tai Malifa. Tasi foi nei a onga to tele foi la Tausaga o inai. Pai si to tele pe tu samale a selau. Besilia Marcelau foi na fana wa onga le lo sa bali le onga le Apia Primary School tai o nei a pul. Primary school, ana fa tai so e fa aula tu le pole le mesa fa aula ma ta so fa na e le nalo le aso na to fa na la tai. Ola onga le sa wa ngai mau ia so ia o fai ngoi no le fifi intermediate. Le fifi intermediate. O le toni ngala vale mai sina leva o salo po le ape sala ona su ui pa sa o le onga. Pai si to tele le onga le tai mine. Ia tele alo ma fa na le wa. Ai pe ana o pia o ta fa tai o pia le o ia. Ia o tai mil na sa tina ile onga po le pe mai tanga se mai. Ia. Inu itu.
la le sa matou wa o telefoni la to tu langa ma o lunga i tanga luenga ia nisi ko sa el ma ta ile o lo fa ya o nei la o le Sāmoa primary la o na to o le matou wa o na ile ile vai ta mai ta yo pa u ia pa pe ko ma pa ta na en kata to le matou o na ile ia ale wo ma le vai ta yo la o lo la tu ma pe ida o ino alo mo kana o mai le tunu ia lo fa na ia o le luma na ile o le tato tunu lia lava e tu sa male lua se la fai si to tele o sa mali le la to ninga ma sani be mo ta uele to fa apuru ia ele se a onga nei o le a onga o leva sa wa wi na ile to tele o sa mali o tato tunu sungai faya onga le ainga faya onga na lo ngai mai ai pito tua cha elefanga so mai tua wa pia primary ia le onga le cha elefanga mai fangaloa a onga tulanga lua pa si mama to le anga le se anga le wala io e no winga tale lua na po ai mai cha elefanga primary school pa Mālō i nei arum fa no e o le tala bau i la to le ngalo ia la to le nei aso ma la to fa tasi mai fo i le pa na tuino le tato on salu to telo la to ne te o to a waile se sounding of up nei le lava ia pa Mālō foi i sungai paia onga mai se foi o le onga tulanga lua cha elefanga mai le tu Mālō le va fonti e tu sa foi o le awai mai i le famana tuino le tato tu tasel le Tausaga so mai malona whangaloa ia o aonga uma ia o whangaloa ia so mai tua ma le aonga tulanga lua le awhioanga o lona whangaloa ia lea wanga i mai tua atu le aonga tulanga lua lona io e pāwhitai atu i le amana ia fo'i o le maluina o le Tūto'atasi o tātou Mālō so mai tua atu le aonga lea le Amu Academy ia tasi foi le nei aonga o to telefo ia lo whānau o tātou atunu o se o le private school ia pen tata ua ia ua ele ngata ua peisa tele o e kālesia ma le Mālō sa whatinoa le whaiva le o whaio aonga ai pe talu ai nei na amata mai aonga ia o mia tu maoti ai pela le Robert Louis o le Amu Academy le pen sisila mai ia o le Vaiala Beach School e fa pe foi na male aonga le pena o tau ai nai ta ina ma tau ma tasi le Sāmoa primary ia Sāmoa primary le private school foi na o ese foi o le ngata o mai kālesia ia o ala ko i tau fai mole ia o mai ile whatinoina o ala mwhana so mai tua atu le aonga lona le aonga o ia le amu le aonga le a whalebao le aonga le whioanga o whalebao tūlanga lua Fai o sina mau atu le whioanga o whalebao il lato whale aonga o le anfausia le Mālō saina sa silo whale aonga mātanu o le tū lava lea e tasi le tū Mālō lea le angai mai lei tua le tū sae ia lea ia aonga nei mai atu whangaloa le wa so mai ma le aonga tūlanga lua Whalevao Primary School. No lava i. No foi mafio anga i lau tāpo inga le nei tai au. Ia, wa mea lama foi nei a onga tūlanga lua e whai masui. O nei a fio anga i le whamana tuina o le onus full whātau sanga o le Mālō Tūto'atasi Sāmoa. Under the direction of Mr. Kuliai from Ofini Delta, 16 teachers and 372 students. Thank you, Mālō Academy. E so mai ei tu ato le aonga Whalevao ia St. Teresa Primary School. St. Teresa ia o le aonga le Kalesia Katoliko aonga tūlanga lua. Ia wa anga mai le lātou savali anga iatu i luma o Mālō whaalolungia mo le whai o le lātou tūla i whaaloalo. Ia peon tata ua maui o sawa o e kālesia le o ino le alo mwhana o le tātua tunu ia peo stasi leo aonga le
e kalesia katoliko. Mai mo mai ia sauano. Ya onga sauano I whangaloa fo. Ia, o le vaa lava lea ia ngai mai ala tō wa onga tūlanga lua. Pai sin tō tele o le vaa fonti o awa mai. Ile neita au savali falo alo le Tausaga ia pe on ta ua e fai asin fai tau wala o le tu Mālō Mali lava ia ma walunga la tau falo alo le ua tam fai au mai pe alo fa na ile fa ilonga ino le Mālō Tūto'atasi o le tatu tunu nei Tausaga so atu olo wa ngai mai ai le onga mai mea primary school tasi fo ile onga mai se la mai mo mea nei o sabali tawanga sabali sa mai tai ia sa la mo ila vale onga nei telefo Tausaga o tona ia tu famna tuina o tato Tūto'atasi vai mea primary school pole onga tulanga lua vai mea Toninga na mana ia matango fia toninga na whanau a onga tūlanga lua. Lea wanga I mai lea onga le tuotane oi o le Margin Girls lea tasi la lea vaenga o lea o lea whawhiawhia I le vaenga I o sabali a tamaitai I tuotane Margin Girls lea wanga I mai la lato sabali ia manatua le iei tato pol kalame na pulu Leo tai au le tu iei savali ia savali a tamaitai onga o le ele o stawanga o le whaaringa ia o le whaaringa pe o le mai tau vole leo na ua whaipo I sina lewa Tausaga o tuu lea tauwanga ai pe o lena na whai o le whaaringa I le Tausaga le nei ia mali wha moe ato ne o atu le ono lima Tausaga ia la tatu toi fo I le tauwanga vo I le pe ona iai tauwanga savali ma whai Mālō ai vai moso vai mea I o le kolisi o Sāmoa le sa Mālō I le si tauwanga momo ai pe o le wha moe na I nei Tausaga na o se whaaringa e toi langa I e fo I lea wha moe o le manto nei lea lea fo au mai ai au wai mai ai le motele sala fai le tuotane le wanga I mai le lato savali le tamaitai le whaalinga I le vai sonei mai mo mai le tunu e lua ata I alo e sisila mai ai o le amatanga o le solo le sa mata fai whamtala ia le la ua pasi atu sa wano a le ftata o luma tonu le o le maota ono iei tato Mālō walauria le la ua whaali mai le atalo na lua le ua pasi se mai ai e savali ia e pe ona mata o le taimi whano lea sa mata no atu le vai mea primary school ia le ftata no atu lato I luma o le maota o lo o fio ai le manu le Mālō mai se o tato Mālō whaalonuia ia ina alo whaile lato whaalo ma lato whaaloalo o tato Mālō whaalonuia Pai si toa tele o le savali lewa mai ta watu o le aonga tūlanga lua vai vase primary school tasi le aonga to tele mai ta watu iai le tai au nei pe ama le tolu se lau le au fai o le au savali le nei a le aonga tūlanga lua vai vase li ima ta mai ta I au fiai masusunga I fai aonga o lo ngā lulue I le aonga tūlanga lua le nei a vai vase primary school Tasi fo nei a onga o lo fa pe ona mawalunga la tau tūlanga I meo suenga ko ia ulu fale a masenga balu o a onga tūlanga lua I Tausaga taitasi a pulu. Ia, tūlanga ngā maui tau whai po nei a onga I vai vase e pe sinifia. Tua to vai vase na olo o anga mai ai le si sabali tele lea a lea onga tamaitai la iti a tūlanga lua Sangata Maria I Sabalalo St. Mary's School I Sabalalo pe on tata ua ia o le sao e kalesia I le tūlanga tawa o onga I tono le tato pe o e kalesia ia tele o le whakasa sa le sau staimi la sau foi a onga lo nalo le pulenga le whakasa e whapei foi le
Ekalesia Katoliko, e male Ekalesia Methodist. Io ia tasi foi le nei a onga to tele foi inisio tinama tama itai sa o ina I nei le onga tulanga lua le tama itai Tauposa I Savalalo St Mary's School I Savalalo io lato toninga masani lava ia malalato fa solo le ula te wila mumu be ona mai mo mai ilo tato watunu io le wa nga mai mo lata foi na mai atu le solo na Sangata Maria I Savalalo ia wanga mai ai tu atu ia le onga le nei malisi mulivai tasi le onga to tele tasi foi le onga waloa na tautua ia Samoa apulu ia o pena taua maui ia peo e kali o onga ia le Ekalesia Katoliko le wa mata ona fanga solo mai ia I'm solo wa onga la ia I'm solo la foi eta pena mai polisia trata Josefo para foi el polisia trata Malia I vai moso e pe ona tata ua io le sawa io Ekalesia atina o onga I tonu le tata o tunu pe ona matanga lo solo pe ona silsila mai le mai le tunu ai le o fanga solo atu I luma o le maotolo iai le tata Mālō Whanongia Na onga malisi mulivai to tele fo ialo o le tato watunu wa mai se o tamali wa mavai ia sa o oina ile onga le nei felela malisi mulivai yo tasi nei onga to tele ia o le to tele la fo yo alo ma fa na we mai ai na nga ile polisi fo ile sangato Josefo ia la fua ia o le na le fa nga solonga na le onga ne yo onga le Ekalesia Katoliko o lo o failo la to sao lo tato watunu ile o ina o alo mafanau le o atu le solo vai base le solo to tele le nei I luma maota le vaenga fo yo ia tato Mālō Whanongia Sinto tele solo le maua e ono se lau le apa solo le onga le vai base tato tele le onga ono se laure solo le onga le vai base se solo tele to tele fa si ai masunga I faia onga li matamai tai le wo mai tu ato vai base luma Mālō Whanongia ia le solo nei Sangata Maria I vai moso I Savalalo le onga tulanga lua tamai tai la itia Tauposa I Savalalo tua tole malisi ia le lo anga I mai ai le onga tulanga lua ma le motele sala fai sa fotula fai fa sale le anga numero tasi anga mai ai la to wa onga tulanga lua yo maui le tau fai mai o le motele sala fai le wa mata ona fa ngaso solo mai o ia onga na masi mai wa le fatasi mai o alo mafana Nio le fai lo ino le tato Mālō Tūto'atasi le fai sina fai ngata tau fai mai o alo mafana e me se vole motele sala fai e pe tai o le tu ai le fatasi mai fia wai nei sa ninga so mai tu atu ia AKP Primary School la toninga la numia mata pai naro e sila mai ai ele to tele se solo nei le Primary School e pola unga tulanga lua lea ia itu atu ia so mai ai le wanga mai le solo ale onga tulanga lua si umu si umu le wanga mai la tu solo la onga tulanga lua pai se to tele o fa na la iti o lo a wai le tato solo fa alo le nei tai ao ia mai le ngalo fo yo la to so I fua le taimi le nei le ao ina avea foi matangata matua to manatu ia I le fa manatuina o le nei Tūto'atasi lua afe lua se fulu ma leono se fulu fa Tausaga
Deva ai atu ile fua lea o suli o la waki na mula ulu ma moe. Ile solo lea wa anga mai a pulu. Ia o le amtanga na o le solo le mai tuta o ngavale le mai mo mai le tato o tunu. Pei o le tulanga na ta ua maui o le toe tau mwhaile toe avele mafa ma fata ua ia i lato o tua ama lato funa ele lato sao i le Tūto'atasi o le tato o tunu. E pe tasi le swafa o lo tau ua pea. Mai se o le amtanga o le mau o pule o le talainga le anamu la ulu la watu. Ia mai ka watu le olo iai o whaile lato savali o suli o le toino namu lau. Ia mai sa roto na whai. Ladies and gentlemen, we welcome Si'umu Primary School. Sanganga. Polisi sanganga le ia fenga. Ia. O fenga le wasi mai ele polisi le sa yo tona i Tausaga o tona. Ia ai peta ele wasi mai nei la onga le lo le polisi le sanganga. Le o ia fenga le pe mai mo mai le tunu i lunga le tato screen i time nei. Ia wanga mai le solo to tele lea ale polisi o sanganga. Ai si toa tele le solo le nei, li matamai tai a onga, o le polisi o sanganga. O leo mai tau atu o atu i luma o Mālō whaalolongia le solo ale a onga tūlanga lua lea Si'umu. Mo le whaatinoina o le lātou tūlai whaaloalo. O lima minuta tau na pasi atu i o tā luma leo o tau nu atu i luma o le tātou Mālō whaalolongia i onga lea le tūlanga lua mai Si'umu. Ai tu atu la le tūlanga lua Si'umu. Ia o loo fau mai ai o i luma o Mālō whaalolongia. Ia le solo le nā ale maua pule suli o namu la ulu la waki ma moi le wa fai ala lato tulai whaaloalo i luma o Mālō whaalolongia o so la ua lea le solo le o mai le ua anga mai i le tūlea i sifol malae le fio anga o so la ua le fai tūlea o tau ia le tūlea i sa ia pe o le nu fau le nu le o so la ua le mai i so la ua pe o le ua ele purenga le amatai tonu la pe ua le ua vele fata ua li pon fai pule o le nu le ua sa un lato solo le ua awai mai le solo whaaloalo le whaamna tuina o Tūto'atasi o le Tausaga le ona su Tausaga o lato fua le matu pesi fua le ika mo itele e no pese la un sua lea ale fio angal ne so la ua alo whaatai a fio angale lango le whaamoimoe o le tātou Mālō ma le atunu Ia, leo mama mai o le nuo so la ua. na ua atu i luma o Mālō whaalolongia le solo le kolisi o sanganga pei o na mai tau mai le tātou whaasalaunga tūsa o le nei i maenga o le tai au Ia mawhanau runga watumore, tana mai, onu se tumai whātou sanga, ia o le tātou Mālō Tūto'atasi. le matau atu le solo le wanga mai o le CFCI Bible Institute South Pacific lona la le sa bonei ia wai telefo ia kolisi fa fiau e me se po ila toni o nga tuspa ia sa sile o vai nga o telefo tono il tato o kolisi ma o ngolo o nga tuspa ia atonu e sauta ua le molatina ina fo i o le
tala inga o le tala. Ia mese le sila fia o le tuspa. Ia leo lo whaawai le tātua tunu o se atunu kerisiano. Lia lava. Ia i tua atu le mai tau watu o le solo na le ango tuspa ia na. Ia lo oanga mai ai le ofisa o le High Commission New Zealand Samoa. Le New Zealand High Commission. Pe fo fo le mea wa. Pe o le uwhaanga e tia fo ia ofisa ia o Mālō i whafo le ua whai fo e la tau solo e sara. E le masani o na ise solo o le. Ai pe o ni tā ua. E tā ua wa o le tātou so tanga le ma New Zealand. E la tau le ana whamatu mai le tātou Mālō Tūto'atasi le awhi viselau. Amata mai le whatalanoanga le awhi viselau o le sfulu o ni tasi. Se ia o loina. Tūto'atasi le ono lua. Awhi viselau ono lua. Ia, o le fionga nā le li pā mia le sunga lau le ma le toa ma le fritua. Tu lai e. Whaari whaaloalo ia ma le tali mai fo. Tali fia mai i le tau mwhai atua whalapu. Tonga o alo mwhanau. Ia o lo awa i solo. Whaalia la lato whaaloalo ia ma le awai. I le tātou whailonga ino le tātou Mālō Tūto'atasi nei fo i Tausaga. E wa pasi mai malumo malo whalongia le solo a le awhioanga o sola ua. Ia a le wanga mai le solo lea a le ofisa o le High Commission New Zealand Samoa. La tau ia o lo o ngā lulu e ai ali mtamai tai. Ia, o te leo tātou so tanga ma New Zealand maui. Me se o tātou e tātou so le pēmita ma le visa o le fia malanga i New Zealand pe a ise ma liu ia po se whaalawelawe ia tātou si o whawhaingo fia nei vai taimi. Iyo, ia le wo mai wanga mai le solo le al whalapotonga malosi a le whaputunga tupe mo le lumana i manui al nupi wha. Lalo le taitainga le fionga le tamaitai ofisili o pūlenga le malu Celestina Meni Reti. Iyo, ia li matamaitai o le whalapotonga o loo ngā lulue le tautuaina o le tātou watunuu. Ia maisi o le amai o tātou pasene po ia o loo whai mapisa-pisa ele au whai ngā luenga le tātou Mālō. Ma le au whai sauwhanga. Ngo isi pasene o Tūto'atasi. Le solo tele na. Leo o mai lumo Mālō whalungia komiti e tinam tama itai o tula ele. Utulai lai mai whalealili, ia. Tālo whai stina matua leo lo, whai mai lava. Ia, Mālō le, tapati Mālō whoi le wha Mālō si mai. Utulai lai. Komiti e tina mai utulai lai wha Mālō. Te vatu le wanga atu le solo le ale whai ngā luenga le ale High Commission New Zealand. Le ua suma i lalo le High Commission. Tamaitai lo na inga Samoa o le High Commission o New Zealand. Silei. O ia o stamaitai e whono na pito Samoa. Ia leo lo avem Commission o High Commission le Mālō o New Zealand tono le tātou atu. Solo le whalapotonga nupi wha. Ia, le fionga tamaitai pule ia le malu Celestina. Ia, ma le malu le au whai ngā luenga o lo tautuaina o tātou atunuu. Ia, i lea fwoi whaalapotonga. Ai maisi o le au o sui whai sauwhanga. Ioi. Whai sto tele o le solo lea le whaalapotonga nupi wha leo lo anga i mai. Ko mai le lātou solo. We welcome our most famous organization in Samoa, the National Provident Fund, where it's a national Thank you very much to the staff for your patience, for your support. Solo le Samoa Adventist School ia le a onga foi le ale kalesia a sofitual to e fio mai i la lombaya o yo le wo pasi atu le kolisia mato tu malo a kolisia no ama ia wa le o le tu le lo fa solo to ia solo e msala uma ia apa tau no iluma o tatu malo fa lo ia yo to
mai mole yo le tunu kolisi ono ama Ia polisi o ano ama la lato. wa ilu mo screen yo le kolisi le mai Polisi lea le asofitu, le kalesi asofitu. Li matama itai. Ia, vai foi sto a tele le solo le nei. Ale polisi lea le kalesi asofitu, le toe fio mai, la lobaya. Ia, nei ele tau pati mai o whanau le nei tae au e tātou solo whaaloalo savali. Ia lewa so atuai tua o le solo le al polisi a le kalesia sofitu i la lopaya. Ia le lato le ia o le lato paenga fo i leo le Boys Brigade. Ia so mai ai ma le Seventh Day Adventist. tasi la fala por tonga le kalesia spit ia alo talabau ia o linga mai ta So mai tua male au talabau o le solo lava le kalesia sofitu le lava lo fanga solo mai lau mai mo mai io e so mai tua machupulanga talabau ale kalesia sofitu leo lo fanga solo mai piara la tu solo le tai mai le mai tau atu a pulu le fale ia le tui tai le tai mai lava solo le la mai mo mai le tunu ia le na mata u mo mo ia fala por tonga le kalesia asofitu i la lovaia ia le la o le tata wata le pena mai mo mai lu matonu le o le maoto lo ia tata Mālō falo mia le fionga le manu le Mālō ia fa pe fo ia tata Mālō falo mia ia o i o lo fa ia fa lo fala por tonga u nei o solo ese io lo avella tu fa lo ia ai le tu ole malai i tia fa nei io lo fa solo pele solo umil nei fa la tonga nei ale e kalesia sofitu mai la mai Vai si tu tele lo solo le nei ale kalesia sofitu ese uma fa la tonga le lo tu fa tasi la tu solo ia ale solo le ale avaenga o tupulanga talabo io vai si tu tele le o luma o Mālō fa alo longia e luma mota ia mo le fati no ina fo yo lato fa alo lato tulai fa alo nei tai au ia lo fanga solo mai pea ia le solo le tele le nei ale kalesia asofitu o le toe fio mai io e fai si to tele e si lia ma le ono se lau ia le fa eu solo nei le fa solo tele le mau ia le te ka wa tilo tele tu o malai i le tu le sami o le malai te fa nei ele tai mai io ele mi ngoi mai le tele mai so mtanga luenga fa la tonga foi ia ma disi o fa la tonga tato tunu alo le lo fanga solo pele solo tele le nei ale kalesia sofitu ele i pasi uma mai solo nei mai luma o Mālō fa lo longia le wa anga tua atu le solo ale polisi o Samoa
Tasi nei solo tele o lo iai o polisi o Samoa, tasi foi o polisi ia ilonga foi lona sao ia leawa o ina o ano mawhana o tātou atunu. Na lawa mata o na o mai polisi o Samoa mau e peona e tāua. Ia, rau papito ia lang o polisi le no wao mai. Ia. Telefoni nisi o tamali i mau. Io e. Sa matou a wai foi lea. Telefoni sao nei polisi le tautoina o le tātou. Moni. Ia, o leo no whao o ina pea. To tele tātou atunu io e. Sila mai along whanau. Ia peona malele le a malu na malu. O la tone e tāua ia le asol nei. O le rumana i leo le tātou atunu. O le rumana i leo le tātou atunu. Ma tātou Mālō. Polisi o Samoa i alo mwhanau sisina mai i fōringa tala bau. Ia, ma lanu right na o lanu o le polisi o Samoa pe on sawa i le samsama ia na ina pe ona ia i le latu. Ma sange le polisi o Samoa. Nioi. Ia, le wanga mai tua manatua yo e sila tua pulu inisi o ia inisi o tamali sa autou. A onga fatasi na vai tau. Ia, a le wa ia to le vaenga le a tama matene tuai a le skopa. Le o lo muli atu i tua o solo al polisi o Samoa. Le mai tau atu i le fionga tamaitai fai pule a tima. Le ota tima le vai. Ia, tasi le tam tuai o lo aven fai pule i o namula uru le ota sami. Ia, sami le ota. Ia. Ko inisi o tōtele o tamali ma whakatuanga tausi. O lo awai o tama tuai. Tama matene tuai o le polisi. Ngā ruenga ese o lo tau tuai le tātou atunu. Io e. O le Mālō bisinisi. E vai pe foi le kālesia. E foi le taitai whono le kālesia le wene e whakasa. O le tama tuai foi o le polisi. Ia na ua whamai atu ia le sorona tama mtene tuai o le polisi anga i atu i luma o tātou Mālō whaalolungia. Thank you very much, Samoa College and All Pupils Association. And following Samoa College All Pupils, we welcome Wesley College. Ladies and gentlemen, Wesley College. Le kolisi Wesley le kalesia metisi a pulu le ua taunu atu so atu matama mtene tuai solo tama mtene tuai ole. Kolisi o Samoa le skopa. E to tele ia sui o le skopa o te iloa ele o whai ona awa i mai a awai whaisi to tele o le asosi lea tama mtene tuai o kolisi o Samoa. Thank you for the beautiful smiles, students. Ia nau so mai tua o tama mtene tuai ia le kolisi a Wesley a le kalesia me tutisi. Io e tasi foli nei kolisi o to tele alo ia tamari o le atunu sa fa failele ina lo la to soifua o ina ia sa o ina ai tono kolisi nei Wesley. Le tata ua o pasi atu ia le aonga le asio Spalauni George Brown stasio e kali o aonga le kali sia metis ia o kolisi le i fale ula stasio e atina e o kolisi le maui ia ua e fale lato wa aonga le o matata SS le ta ua le puna oa ia o stasi le o matata ta ua wa mo mia tele le tata o le palama o le fai le tisi o le kamuta o le o tomai o lo mo mia e tau se soi fo le tata o ia so uma ma so mo le tata o soi fonga nei le la ia le aonga le e kalesia le tisi le puna oa le tono le polisi le wesiana i fale ula Fai foi si tele lo solo le a polisi o Wesley. Tele il polisi le le o lo anga i ese mai maluma o Mālō whaalolungia le lato solo wha savali ile nei tai au.
Ia o lo to apea nei tai au. La wa mata na ba ia to ia wa. Pai si bave o le whanga solonga mai o tātou solo lo to toi nalo le kale ie. Ia manatu. Mau ino whapea o la tātinga ina le sulu mai o le la. Ai beita ele ua ilunga le la, ele ua puntia iao. Ia, aftai le alofa o le li. Ua maalu ua le tai au. Ai, mana ia tele le nei tai au. Whanga solonga o le sauninga o lo iei nei. Ia mai se le solo umi o lo whanga solo nei. Ia, tasi lawa tele. Roa tawinai ma tata sese. Ia, saswani koi le atina le atino. Atina o ainga i maua i koi ngā lueka. Ia, halo ma whanau. Mālō patai. Tata ese yoro o so mai tua atu o le a onga wesi lei peona. Ia, lau mua puna o peona e sau no ai aku. Tele ma tata ro a o ina i fo i alo ma whanau o le tata o tunu. Ia waso la to lumana i manuia. Under the direction of our principal, Ms. Tua atu o le solo tele le nei a le lau mua puna oa le kale sia metu tisi ia le wanga mai ai ia le solo ale polisi o Fatuatua Christian College ia wa mai foi si umi o le nei foi polisi tato tunu mai to telefoi ia tamali o le tato tunu alo mafana sa au tawina ai ele polisi le nei Lua se la wivas fuluono le awhai o le whanau o lo awawina le kolisi e Fatuatua Christian College. Ia ele a onga le nei o e whai foi si to tele. Ia mai to tele foi la tau ia wa maua ngā luenga ma manuia foi le tau nuunga ia sa awawina le kolisi nei Fatuatua. Neo na mai mo mai ai le tātou o tunu. O le tua la nako fia mai. Nana whaatai. Paulia leono se kumu mai wha Tausaga. O lo Mālō Tūto'atasi. Nā ua mai ana whaiala lātou whaaloalo. Tātou mālo whaaloalungia. Fatuatua kolisi. Ia mawanga i ese mai le lātou solo. Taro mai a kāta Mālō patai. Tuma ia nei te mai kai te aua. Ia nā ua mai a mai le isi vaenga. Whapinau na whaiala whaaloalo le isi vaenga o le a onga lava le solo tele nei. A le kolisi o Fatuatua. E lo tātou wa tunu. O le kolisi le vai tele maui. O le kolisi le Fatuatua e wha mautu i vai tele. Ai ai foile lato wa o ngā foile atulanga lua i vai mea. Peila i ultam titi le primary i vai mea. O nā ngā ile le kolisi le o le Fatuatua i vai tele. And in our college we have 39 teachers and 534 students. Ladies and gentlemen, how about another round of applause for the beautiful students of Laihoa College. Ia leo so mai tua pulu ma le kolisi mai maunga. Le kolisi lea mai maunga ia lātou tongi masani. Se sasi fo yo a onga wale vai le tātou atunu. Lima se lau montupu le au whai, lima se lau tol wha. Tasi le aonga tau tele mau. Le au whai o, le aonga le nei. Ngai mai pele solo a pe nei mai mo mai ia ale kolisi o vai maunga.
Tua atu o le aonga vai maunga I wanga I mai ai le All Saints Anglican School I luma o tātou Mālō whānolongia. Thank you, Principal Rachel Solomona and your team at school today. All Saints Anglican School po le aonga lea le Anglicana, Ekalesia Anglicana Samoa. Tasi foi le aonga ia le fua whiorolo lava na ialo ma whanau o le tātou tunu uanga ia tui ai. Pātua ua ave ia la tō whanau e awa o inai I le aonga le nei a le Ekalesia Anglicana I Samoa. So atuitua o le aonga Anglicana o lea wa anga mai ai le Robert Louis Stevenson College ia po le kolisi Robert Louis. Tasi lau aonga Tūto'atasi pe ta uan leila maui o le Robert Louis Stevenson pe o I le aonga le o lo te rina o mai ia along whanau tangata ese mai ia tunu ese le o lo a whaingaluenga I tono o tātou tunu ka pe o hai komisi o la to lo whaingaluenga I whanau o tonga po I pavao Mālō Tūto'atasi Sāmoa e la o la to walum whanau le aonga le Robert Louis Stevenson tasi le o aonga lo to te rei la to le la pensisi la tu e pe ese umai a tu maanga I la to nei e pe o lo ta pe o le tamai tai tonga le lo whai mele bala tau whai e tau mai lo na ia nganu ma le atunu e saua no la to ese ia mai atunu ese lo o ina I tono le kolisi le Robert Louis Stevenson me wasi atu tai whale lau niu I ta whaingata Ai o lea la wanga mai tua atu o le kolisi o Robert Louis ia le aonga tūlanga lua nei a motaa aonga tūlanga lua motaa ia o wasuia la lato tōninga ma nei la lato tōninga le nae pe o na mai mo mai ia whai fwisi tō tele o le aonga lea a tasi ei masunga ia li mata mai ta ei whai aonga ia lea ua I luma o tātou Mālō whaalolongia na lātou savali whaaloalo nei tae au. Tua atua le aonga motaa ua anga mai ai le savali a Sāfata College po le kolisi o Sāfata. 24 teachers and 80 students. What a beautiful sight to behold, a beautiful Palu sepuluh le au whai o I lātou, ali I mata mai te roa o I nel kolisi nei o Sāfata. Ia anga mai ai tua atua Sāfata ia teine o le papa. Le aonga le kolisi o papauta na o tamaitai ale kalesia whapautonga Kelsiano Samoa e papauta le aonga foi o ilonga foi lona sao I tamaitai tinam tamaitai o le tātou watunu sa hawa o inai e le telefoi o matata o lo whaatino inai solo na a kolisi o papauta le kalesia I whakasa o le vai maui o le aonga nei pe na whawaina le kalesia papatonga yes Kelsiano I Samoa sa ao ina hoi lele ma le wha moe o ia o ina ia wharitua o wa o te whai mai marua a wale ngā ruenga le tua ia peita o tele voi swing o soifuanga ia o ese me su ia wharitua o wa o pe ai mai Pacha mantua koi maui aso ia e o asto na I saule whaiva o le aonga voile e o mai e whangota I molino Sawal lato solo fa umi fa il lato fa io to peta un fai poi le ia le polisileo polisileo porta peta un fai poi le fa tu ma wal so fa fa Samoa fa fa tu anga io mai fa nota ia tau se so e pe le ta wal na polisileo e peta e nei poi vai tau swing o so fa nga wa ia a to no so fa tu la nga a pe sta silo polisileo ia le fa casa
Polisi tele voi lo mo ngafo I Mālō. Polisi le ulu moenga fou. Le ulu moenga fou college ia sa o ia le fonga le aso. O se polisi matua fou, se tasi polisi matua I tono le tātou atunu. Roma fou. Vai se toa tele fou o le solo lea. E leo o tau no e luma maota. E afio anga fou o tātou Mālō whānolongia. Tele foi la Tausaga tawina ile nei polisi tamali o tato atunu ta wa wina ile polisi le nei o le ulu moenga fou with 9 teachers and 107 students. Thank you for your participation today in helping us to celebrate 64 years of independence. Solo pele solo umil nei al kolisi lo muenga. Tasio kolisi le ngaonga le pakasa. Au lolo mai tau watu le tule I tai ole lo sawa I per solo isi vo kolisi wa onga le fakasa pe ole kolisi maru fo Fitu se lau tolu lua le au whai o whanau lo au ina le kolisi o manua fou le lai mai tau watu I le fou wanga mai ai luma o tātou Mālō whalalongia le kolisi o I Tuatane College mai le motele se la whai ea ua pasi ese mai le lātou solo whaloalo mai luma o tātou Mālō whalalongia has attended today to help us celebrate 64 years of independence. mai mo mai na le tato tunu le tu tau nga vale le mate ia I mamau ia o le vaenga na le solo le o lo poloka a le o to fo ia tu lumo tato Mālō whalongia ia o le a onga na le amo sa o sa babau stasi le wa o ta ua mau no I o lo pata ua le o ino le ngana Samoa ia le universite o le amo sa o le universite le sa vaina ma le tasi foi o tamali I longa o le tatu le vanga tawa o onga le tamaitai profesa ia iono Dr. Panafi o pailangi po la ia peitai o lo nalo tamaitai o Leota Donna Ioani ia o ia nalo whawawina le aonga le ale amo sa o sa babau ia ona so mai lea ma isi o aonga le kālesia whaportonga Kersiano Samoa ia lato polisi ese nei polisi o Mālō popa pesa whawaina le Tausaga awhi se lau lima suma lua maui ua leva po le polisi le nei ua leva tasi neo polisi ua leva I tātou atunu te le fo ilona sao ma e fitu se lau tolu sukuru lua le au whai o whanau I olo o au ina ai ia I te tonu le polisi nei o Mālō foa le kālesia e whakasa ia ua le lui tauna mo so se Mālō a mau le ale lumana I o alo mo whanau nei tulanga o onga o lalato lumana ia pei o lui tauna e tonu sisila mau ia ia pei a mata tia o onga ia o onga ia tau na lei fo lalato lumana ia mata leni o lo ia I lato whaonga ina wale tau tu ina o le tātou polisi tele nei le polisi o Mālō fau le kālesia whapatonga Kersiano I Samoa e ro mai ina I Tausaga
Umatu le ia 11, le level 11, le ua level 10. Panga solo mai pia solo tele nei al kolisi Mālō fou. Ia mai wa ese fo nei taipi wa telele suinga wa iai a pului. I kolisi wa e mai sera mai fai ungo suenga ho i a onga mawalua suenga ulu fale a Tuele University. Ia ufai foi sina si iti au tūlanga o polisi nei i fai ungo suenga nei pe a maita watu iai. Panga solo mai pe ai level 9 level o atu iai. Solo tele nei al kolisi a Mālō fou. Aí o Atuli, Timate Puli, Pari, Atipale Lassi. E a Mulmunia Tuai. Tama Matine Tuai, o Mālō Fou, na Neia de Torino. Cartalo Luma e a Valauria, Cartalo Luma, o Lewa e Savali, e o Spuma, Tausaga, o Tūto'atasi. No papel. Estou estamos de Tuai. Ia leu fai mai le solo al kolisi o Mālō fou le kalesia I whakasā. Ia lo whaawau mai tua atu. Ia le solo pe ia o tama mateni tuai ia. O le kolisi o Mālō fou. Ia, e nā, au tua atu, ia lewa fau mai ai le solo a le kolisi o Sangata Maria, sia mato wa onga lea a pulu. Mālō. Io e, pai si to tele voi la toa, me se voi o le afionga te mai tai sui pale mia. Ia sa tau ina foi le a onga le nei, a onga tau posan, kolisi a Sangata Maria I vai moso. Le tatal no le sao e kalesia le tato o tunu le atina e male ia pe le sao mo moale e kalesia le o ino le fanau a matualo ia o le lato sao e tautu ina le tato o tunu inga ruenga mamtata e sesi le o se mai stasio kolisia le kalesia katoliko langa le tau aonga lea na weta ua foi to tele nisio o la tolo a vem tai tai o tato tunu le tomata sui parmia na fionga ia mulipolo ia pe o langa aonga lea I whaaptase manisio tai tai ronga le tato o tunu ele ngata o le tai tai ingo le Mālō ia o pisinisi ma tata e sesi o lo tau tuai I la tau sa o ina I le kolisi o le Sangata Maria I vai moso Lie, ia, lima se lau se fulu iwa, le au whai o tamai tai, o lo o au tauina I le kolisi nei Sangata Maria I vai moso. Tua atu, ia. Thank you, Samoa. Thank you for St. Mary's Old Girls Association for supporting not only our Independence Day, but so many activities at our St. Mary's colleges. So please be helped. We ask you to continue your help. Yo vai si to ole. Savali la. So poloka mai tato solo le solo le al kolisi Sangata Maria I vai moso. Lalo tang fai atu ale maota nai tua tonu atu le mai mo mai Samoa ia o le maota na lo ia ia tato Mālō whaalolungia o le fionga lea manu le Mālō I pape ai fo I Mālō whaalolungia I le maota na ia le lo ia le solo tele na le kolisi o Sangata Maria mai vai moso I pape fo I ma teine tuai na o muli atuai le lo tal mai o lato tele na silafia maui le o lato tene tuai le ma tal no at
lea ua whaile la tau whaaloalo. Le solo lea sangata maalia, le kolisi ia mataine tuai o le kolisi. A lo lava wha malolosi, ma le on sai le whamna tuina o le tātou tūto'atasi. Hei Tausaga. Ia o moloka mai tātou solo i lumai tātou malo whalolongia. Ia o lea ua anga atu le solo le nei a le kolisi o a vele. Tama mataini o le lau malili. Stasi le nei fo ia onga wa te lelo na sao. Lea na whamana tuina fo le lantou se lau Tausaga i le mau atu. Ewa te mantua e ato ina fo sa tātou whaingaruenga maui i aso. Me se le to whai a fuiono, whai waso. Mai pe e whaatali alto ina wa sa onga i le kolisi o ave. Whaatali alto ina matu wa whaamtalanga mātango fi alto ina. Whaamtara ele lato wa onga pe a ai mai se o le whaasau vo ile o tama wa o le malato ula sisi. Ia o taimina le enta mai ta ia le ua tūwhatasi ta mai ta i maari i kolisi pe o ese fo i lanu o le kolisi nei vai tau o a whatasi ali ima ta mai ta salo la silsila ile tunu pe a whai pasi atu le solo le a le sangata maria ia ona mai molo le i le solo nei a tamo la marili le kolisi o a vele ia a whai pe fo i tamo tuai le kolisi to televo ia fai pule sa o ina le kolisi nei lia lava o fia voi sta sa ben par di o tato tu le fionga ia vai colonne sta si fai pato ngai long o tato la sinao tai tai o tato no sa o ina le kolisi o avele Tausaga walu ia le fionga vo ia pule la meko sa ben ma vista pato ngai sa ben su ia o tato Mālō to tele me se foi o sunga i whapia ia ele ngata no whapia ngainga ia sa o ina kolisi nei o avele kolisi sa amatalia e whapea o kolisi o whaatuanga ia peita ia ne ia ua sui mai lava ma anga i mai Tausaga ia maua ese tūlanga wa iai ia fau wau ina tū iai matamai tai ia kolisi nei o avele ia mai se foi to tele wa bailangi fo launga ia sa o ina ile kolisi nei o avele malalato tongi masani alea pulu e mamalu ayama o no mel kolisi nei le tupau ali o fa sau malalato ula sisi sama mal motor wa ia malalato motor io e Pois poloko le solo au i o leta talno ia avele alefto a matona ona no ese atu le kolisi o avele lungo me poeta ia mo le silsila mala mai mo al tatu ia o fanga solo atu ia vai no muli o le solo tama o ia tama tai tuai o le kolisi o Sangata Maria i vai moso ia o lea e fōlinga mai o le kolisi lea sa au tau ina i lea fionga le minsta tanga ruenga o le nei o so tainga lea fionga ia ngase ata tanu wasa vale lio lea o lo whanga solo pele solo tele le nei le kolisi o amele 51 teachers and 530 students. 537 lima se lau tolu fitu leo whai o tamaitia onga ano ma whanau awa oina polisi o Avele au lo anga ia tupel solo tele ne el polisi o Avele ai beia la o le wanga i mai ai tuatu ia le solo a tama matene tuai o le polisi o Avele. Livre
Le fionga i le whaipule o le Maofonti. Ia, tama matene tuai, tama ali o le antunu sa o ina i le kolisi le nei o Amele. Mai tawa tua pulu pe o isi vaenga i o le solo a tama mtene tama tuai pe o la towi a fion papa au i fafo a. Ia to tele la to ir batu. Le malanga bai fafo. Toi fa apel la to solo. To tele o nisi sa o ina le kolisi o Avele wai fafo. Ia pela o la to sa o le wa le sa ye la to fa mana tuina le sa fa i sala Tausaga. Tele po ile so so ni na la to tuina mai le sa fa wel fal Samoa le ia i ta le kolisi. Pela mai ta watu to tele o la to ia. So staimio la ilungo al tatu me po ata ilumo le maotolo ia tatu Mālō pa. Ia la mai mo il tatu o tunu mai se tapu inga ingolo. Tata po mai tunu mau fafo ia silsila mai to ina le lo. Le se me o le le fam na tuino le. Eso le savali il solo. Le savali il solo. Le savali il solo le wanu se me. To tele la to mai fafo le mai ta watu o lo a wai solo. Tele a mele tuai o lo a fion papa au ia tunu mau. Ia lea o loo anga i mai le tātou savali whaalo alo nei tae au. Tau atu pe toe 5 minute le toe tale iwa maui. Au te watu e tale iwa o lo whanga solo pel solo. Ia. Ele tai mai lai. O te manatu a puru e peia e fōlinga mai o lea e o tau tuai tātou solo nei poloka lu mai i le. Maenga leo lo i Mālō whaano alongia. Ili whaatino ina o la tautula i whaano alo. We send our heartfelt appreciation to those members of our old association who traveled near and far to be with us today to celebrate the Panga solo mai pea le solo le nei, solo tele le nei ale kolisio a vele, so mai e tua ia ma solo a tama mateni tuai ia e mai tawina ia o loo vai vai ina foi i vaenga ese e mai se i la tou a vele tuai ia o loo a fifio ma papa au e New Zealand, Australia ia ma Amerika mai se atunu ia lea o loo whaapea na sa mamali ia i le solo whaaloalo le tai au nei ale kolisio a vele ia wale whaamna tuina o le tātou Tūto'atasi o le nei Tausaga. Lea wapasi e se mai le tele le solo mai luma o tātou Mālō whaaloalongia solo le nei a vele tuai ia ma le kolisio a vele. Ia na ua fō watu le solo lea ale kolisi a Don Bosco. Kolisi o mtata ese le kalesia katoliko ia wailonga fo ilona sao tupulanga ale tato watunu a wa oina ai ia mawai to mai ia wa sailia o selumana ai masenga luenga. This is where we have our teaching programs, technical programs to help our students. Olo tau whamai a mai bea I luma o le tātou Mālō whaalolongia le solo tele le nei a vele ia a wa fowa tuaitua ia le solo a Don Bosco le kolisi mtata ese ale e kalesia katoliko ia la fua
o te atua vele a maui. Au le kolisi leo Don Bosco, matata se lea mai. Ala fua fa be fo ima sale longo I sabai. Tasi neo kolisi. Mantua voi maui o pelo kolisi le sa fa vai ina le fionga I le aki epi kopo le oi ene. Mai o ia sa fa vai ina le kolisi le. Ai o le tau pe o I latou nei sa pe tūlanga voi le e whaale maua manoa maua wile a wawina. Lia lava. Ia ona wha atua I lea lea o ma leo tata ses. E peita e maua e o te le lato le mo mi o lato to mai. Tata ses o lo mo mi Ia. Tato o langa fai so I le tau na fai. Ia le ngata I lea. Ua aria e le tele o tale le ngata o le sipa. Ia ai o le kolisi le sa lo ina le ba o le senga vau le fautasi. Ia. Tasi ne kolisi sa lato alo ina senga bao ma manuia fai an tau mo whainga. Lalo le tai inga te mai tai a vai masenu si ta ma tau. E vole le pesa vai pe le tulanga le o ina fa ono konei. Ai peita e se ale to mai ma le taleni o lo ia I lato. Voi le le sa mai to ina le tele o fa ki fianga I le fo. E sa si vai o le Don Bosco. E le ngata la le sifa le o le alo le Lalo ino le fautasi lo le senga vau. Tu lao le Don Bosco le wanga mai ai le kolisi e Sanelli. Chanel College io se tasi o kolisi le kalesia katoliko foi moa ia maua te le foi le sao le nei kolisi te le walo matama whanau. Tamali o tato watunu sa o tawina ai. Ali matamaita o le kolisi le kalesia katoliko I Sanele. Stasi neo kolisi na ele taimi na motusia I fo. Ono le tūlanga o le lava o whaiaonga ia ma le tūlanga tautupe. Ai pitai ia o leana to e whaawa wina. Ia lea laolo tūlai ma ele tūlanga lolo I nei ali I matamaita I tamateine o le kolisi le o le Sanele. Pe voi e voi la tou fala por tonga o ali matamaita I tuai o le aonga. Ali. Le lo mai tau watu ia. Ia. Whanga solo mai pea solo le nei ale kolisio Sanele Chanel College. Ia. I moa e pe lava o le tā ua foi a pulu. Ia le tūlanga na iai le kolisi nei beita. Ia o lea lava ua toe la langa mai ma whaolaola le kolisio Sanele. Ia lea fo ia o lo to tele alo ma whanau o le tato watunu. Ia o lo auto ma atu ma o tawina ai I le kolisi le nei o Sanele o moa. Tu ato le kolisi o Sanele le auta la poa le kalesia Nazareta. Across Samoa. The partnership builds on trust, friendship, and shared success. 5 Australia. Ia le mai tau atu. Ia le wanga mai ia le solo ale ofisa o le High Commission Australia. Ia o tala feunga lava ma le o atu inu mama o ta ia o loo a fio mai le a fionga le kovana le Mālō Australia pe o stasio Mālō whaaroalungia o le tātou Tūto'atasi o le nei Tausaga. High Commission lolo taitai ia mai solo ale. Sunga ia Will Robinson. Ia. Sasi neo paanga tā ua Samoa I tūlanga le atina el tamao ainga ia. Tele wele lato soani o lo. Ia tā ua maui o le maotofono. Whapea fo I ma ofisa I o le atalaina nei. Te awhai e tāle iwa pēr mai a le solo whaaralo nei. Ia ona se atula le o mo le sauninga lea. Ia pe on whatasi me ele komana sili o le Mālō o Australia leo lo tātou whatasi. Ia ona so mai la lea ma tina mai tā whaingata. Komiti e tina mai tā whaingata le nā wa tua atu ia o loo wa so mai manitanga luenga o tupe.
I lalo taʻitaʻiga le afioga le ofisili o pulega le a Sauleititi ma Eva Bethem vaai tagaluega ia o le itu o le faamoemoega lea ia o le tatou mālō ma le atunuu ia o tatou seleni Tagaluega le tupe, ia Matalia voi le so lua lente nei na fata o toi tala tupe mau ia lo i mota ia lo malo lo ne mo vai so lua tu na tu tatu tala tupe mo le lau i wina le komite tupe ia lua vai so la so nei ia on toi tawa fia le o mau te fono ia lau i wina mtal no ina le tala tupe wa ia lo fa mo el tatu atina mo nei Tausaga Tuatu ia le wanga mai ale savali ale palapotonga al Mālō le UTOS the Unit Trust of Samoa ia tasi fo ilea palapotonga taua ilo tato watunu mo tupe teu fa fainga venga pulu ia o ia lo tele na teu fa fainga venga fo i tupe ale ya lo taitainga malai ulu Aisha Perlina Rimoni solo na le palapotonga voi lea o le awa onga fatus pa ia voi lea o le rima le Bible Training Center lea le rima ia lato solo na wa ayatu to tele voltato tunu wa o wina ma mo lanto tu spas na me se volto mai le tu spa ia mai le o ina le o mal ne le Rima Bible College tuato le rima le wanga mai ai ia le kolisi le nei sangato Yosefu ia ma le kolisi le nei sa o inai le fionga le tai o le Mālō le fionga le li pane mia ia pa ia la tu lai fa malo lumo tato Mālō malo lungia io of Samoa. Ladies and gentlemen, give it up for St. Joseph College. Thank you, Coach. We do also have cabinet ministers who were educated in St. no Joseph. mai mo mai pea mai tau mai savalitele na ale polisi sangato Yosefu St. Joseph's College ale kalesia katoliko ia totele ia tamali o tato atunu mai se foi sui o le Mālō tai o le Mālō masui o le kabineta ia sa o tawina polisi nei sangato Yosefu te lelo na sau ile whawhaileleina o le tomai ia o alo mawhanau o le tātou atunu. Polisi o Sangato Yosefu i Alakua. Ia tuato le savali nei a Sangato Yosefu ia wanga i mai ai ia le tama mataine tuai ia tama tuai o le Sangato Yosefu ia po tama tuai le malisi. Solo tele na lo wanga mai tuatu o le polisi o Sangato Yosefu.
whalapolotonga tamatuai o le sangata Iosefo pe on sisila mai ai kai lātou o li'i foi ma tamari ma whailaunga sa o ina i le nei kolisi ia i matata ese i le ngata o pisinisi o tautua i ngarwana ese le Mālō mai se ai le matata o ta longa ese lau lo ai i le ngata o Sāmoa nei ia ai o le lalolangi pe ona ia i ta longa o le lakapi solo umil nei ale sangato Iosefo ali i matamatuai pa bei fo i ma tama o ngā lo whanga solo pea au whawa wina pea e anga i atu i le tau wha i unga o le solo tele nei o lo o wha solo mai pea ai pe to le ua te le awha le walu ma le wha moe o le tau le iwa ia le isi sauninga o le aso ai nei ia ne va ai atu ia ele tai mai lava ia le solo le tele solo a onga ba tanga luenga pala potonga ia lo awa mai ni tai au tu ato St. Joseph ia wa anga mai ai le kolisi o pesenga Church College of pesenga le kalesia Yesu Keriso le au ia wa soinga tai o le kalesia mamona ia tasi foi nei kolisi wa ilonga foi le tato wa tunu fai sileva to telefoi la to sa awa o inai ile kolisi pesenga la to tongi masani e pei ona mai mo mai ai with 782 students and 50 teachers under the direction of Principal Fiona Sefuiva, Malaya, Lawado, with different TVET programs, we welcome... Polisi o le fifi na wa anga tu atu o le polisi o pesenga. Lalo le taitainga le Fiona Sefuiva Lawano, tamai taipule a onga ia o lo ngafa ma le polisi nei o le fifi. Stasi foi polisi to tele le tato atunu alo mafanau ia lo wa o inai. Fitu se lau, siria male fitu se lau le awhaio tamai tia onga, ali tamai tia o loa o ina le polisi nei o le fifi i malifa. E fionga tamai tia pule ia male mamalu o le pesenga o whaia onga na o loa anga atu i atu o le polisi nei o le fifi. Stasi foi o polisi o loo ilunga foi mea nei o ta longa, mai se la kapi ia ma ta longa a feleti. Nei foi o polisi o sangato Iosefo. And next, here comes the guardian of Samoa's economic stability, the Central Bank of Samoa. Under Fiona Maya Salina Ainu'u Enari, they help safeguard confidence in our financial future, protecting our stability, supporting our growth. Faftaitele Lava Central Bank of Samoa. Le fale tupetu to tonu Samoa, e te ie le Fiona Kovana, Mayava, Catalina, ono fietele. Ia, o le fale tupe tu tonu Samoa po le Central Bank, i lalo le taitainga le afionga i le kōwana ia Maiava Atelina, ia mo le lato solo whaaloalo i le nei tai au. Ia... Pele o se e mai matanga luenga le Mālō, ia mainga leo solo. Ia, matana ngā solo mai, ia matanga luenga le tātou Mālō, mwhalapo tonga, tu maoti al Mālō e peo na iai fale tupe tu tono Samoa. Ia wanga i maina la tu solo.
Fionga te mai tai ko mana ma le au whainga luenga le pale tupe tu tonu. Ia so mai ai ma le matanga luenga o whalapu tonga tātou Mālō. I lalo le taitainga le fionga ia to ala e lita to ala. Te mai tai ofisili o pulenga. Ia. Lea wanga mai e tu atu ia le whalapu tonga ale pale tupe o ati na e o Samoa, Development Bank of Samoa, DBS. I lalo le taitainga mua au tau rai e silipa. Ma le au whainga luenga ia a wai mai le nei tai au. Ia wā le whaamana tuina o le tātou tūto'atasi lona ono sfu Tausaga. Ana ia le lātou la e le mai tau mai o le lātou tuninga le pale tupe o le ati na e Samoa. Tua atu nai mai tau atu anga i mai ele whalapu tonga le sifa, Ia, le sifa. Ia. Sifa leo lo le company fo mai fafo leo le stala i Samoa nei. Te fai asin telo le tupe al tātou atinu leo lo mawai le sifa. Ma to le voi ele tu la fono le anto e ave ese i tātou mai le lisi voi lea mau. Lisi ululi le sa tau lisi ululi. Ia. Le wa vese tātou mai lisi na lala o ma tātou ia lalo la o le whamalmalunga le malvainga le o le sifa. Te le wala tōp soani e mese o le langolango i tā longa. Le sa lato langolango voi. Sisi ngā ua mea mafa le ka mai atu nei le masina lente nei. O fisa o pule whātonu. Pule whātonu? Ia, lea o lo o awanua le lato tōwhinga hoi lea regulator taimile nei. Ia ona ua whamawai hoi lea sa avea ma lea fionga iangisa. Ia, stasi lo whalapu tonga tā ua le tātou tunu. Maui o. Whale nalo le taitainga sautia mai vasa fune whi ai. Titi mai a tio. Whai aswheo lolo le tupe lolo watu lo. Le tupe lolo whatau i le Mālō e lalo le talo le tupe sosoani i le. Le tātou tunu o i mo mian no ngā tupe mo ale whausi o Maota Malawa. Lalo le Samoa Housing Corporation. Ia, ona so mai lea ma le. Matanga luengo ta longa ma le fia o tangata le sports. Tanga luenga fau lea, ele i lewa tele. E o loo taitaia e tuantua sempe rive e pati. Officilio pulenga. Ia, lo moli mai tua le. Talenga ia lua tua po le. Kianga fo ia patea. Semi e pati o lo fau lule tanga luenga lea. Thank you, Peace Corps Samoa. You guys are the best. Thank you for all of the volunteers that we have in the school to help promote literacy and numeracy. Stasi leo e kālesia leo pasi atu maui. Tasi whala o e kālesia fau tono le tātua tunu le Mātulimanu o Iesu le Mātulimanu. Leo lo wha mautu o i le Sata Puala i le tua i malmalai wa lele i whaleolo. Le akala u e whaari bale o si maa e si akau. Taua pasi le Ministry of Misala Deo ia befoi le stionga le patonsili o lunia te vetveteno ia male mamano tanga luenga. Ya tatu mai le setno lo fama po tatu tanoa ya misu tanoa chena la langi lo olympic. Leo le official o Amerika i tono le tātua tunu. Leo lo taita ia mai e whaurulunga fo i o lato official i Samoa nei. Ia so atua ile mastasi o whalapo tonga o ngā fo i tātua tunu le Peace Corps. Tero i lato o lem whaia onga ia telefoni tātā lo so soani. So soani tātou atunu. So soani tātou atunu.
Tanga luenga ele mfuanga whanua, Ministry of Lands and Survey. Lalo taitainga le fionga ya ulungia pe telo ka vesi. Tanga luenga lea ua patino lama iai ale aingo ele ma whanua. Tātou atunu. Ia wale wa sui tu la whanua mau. Lewa whanua oma sai lalo vaenga le sala si Estep Tausi ia maisi sai lalo MNRE fo ila ia isi o tātou. Lewa ila lo uma le matanga luenga fau le o le matanga luenga ele. Wa sai ei fo ia so ia. Ia leo toi whatu lai mai. Esa me la falló, esa me falló. Ia le wa anga ese baile pala putonga le au sisi wa me mafa Samoa weightlifting. Ia tasi le pala putonga le patu mai atu talonga na tu ma ti e foi patu ma walunga tato watuno la tau fainga alo mafanau. Ia ole sisi wa me mafa tato watuno. Thank you to all the sporting bodies who have helped us develop sports in our country. Thank you to our boxing. Ia lea mai tau watu ia o wafanga solo mai ia ta'alonga ese e te tono o tātou atunu. Lea wai luma o Mālō whaalolongia tau nua tuaile vaenga o solo ta'alonga nei. Ia le la kapiliki alo tātou atunu. Tele ta'alonga sui whewhinoi ia o lo anga i mai ia lātou solo a pulu nei tai au. Ko le tata kawilo aku bele kupulo mai o maui e se mele tu el ka ko be poyak. Di falo mana ia la failu mai. Ilumo Mālō falo ni. Lātou tu la i whaano alo. Ai se mele a ritme poyak ka ko. Kirikiti le tu pau ta mai tai. Kasi le talonga walo luma tātou maui o kirikiti. E le talonga le ua. Le kirikiti le whapeltania. E ila le tamisanga le lo sonei. Le alwai tātou le tauwanga i luma. Kirikiti mota mai tai. Ia, kirikiti le tu pau ta mai tai. Mata ngofia teine le ia mai tanunga manono le sa faila tau whaano apolu. Pale au kirikiti le whasa mō Tausaga le lo panga solo Tūto'atasi. Tasi fo yo au ilonga ile tanonga nei. Tele Tausaga na siampine fo te wila. Ia wa leo toe o Tūto'atasi ne leo toe langa ili kirikiti na whasa mō. Ia. O ele ngata tamaita ia whapei fo i ma le tupau ali. Ia le la ua i tua atu o le au kirikiti ne te maitai. Ia le a fo i le official fono. Official fono au au fai tu la fono. Le ua ngai mai mau Mālō whaalolongia. Le fono au au. Aloha with a smile. Welcome, Samoa, with a smile. Ia, ua mai tau atu wa ngai mai le savali ale official commission. Tanga te whainga luenga al Mālō Public Service Commission. Ia. Technology, communication, and innovation, leading people to the future.
Ia tua atu o le tangaluenga o ngā luenga. Oi o le whalaputonga o le Public Service Commission, BSC. O lea ia ngā luenga al tātou Mālō. Ia loa ngai mai alu tā ngā luenga o sota inga mwhamtalanga te konolosi. I lalo o le taitainga, le aso i loa i whaleupolu. Ronnie ai o lupotea. Ia pe o na silasila mai mo mai lo tātou watunuu. Ia i le taitainga fo ia le fionga le minsta ia ngaseata tanuwasa vale lio peto. Yo e tanga luenga leo so sainga. Tua atu i le sekta lava lea ia po le vaenga maoti ia o loa ngai mai ai ia le Samoa Post ia po le fale meli a Samoa. Lalo le taitainga a le fionga ia Tamui. Thank you, Samoa, in office for all of your hard work. So mai ai ma le Gambling Control Authority mulenga whaafoina tālonga ese tau tupe. Tele fo sao fala tonga le maui me se yo tupe yo lo so swani i tālonga e le ngata tālonga ye mai ngo yo charity of so fala so swani tu ina tu mo fala tonga mo biel so swani tupe la ye mo mai le tulanga le o petinga. O le audit office la to yo lo ngafa male tulanga fo yo le so ino tusi o le tato Mālō le Samoa audit mai ta watu lo savali mai le fionga le ngaftasi a fui mono sa fa uru le mtanga le mo Tausaga tele ia le uanga mai wa iluma tonu o Mālō whaalolungia ia le University o Samoa la tau solo na ia i lalo taitainga le tapaau ia tuifuisa. Te le foi le sao le tātou universite, ialo ma whanau le whaafaileina o to mai ese, ia mo alo ma whanau o le tātou atunu a wale tautuaina o Samoa ia malona Mālō. Leo lo panga solo la tula I whaloalo ia maua anga ese mai ia maluma luma o tātou Mālō whalolungia. University o Samoa maui ia o le vaenga le maritime le aonga foi le I nei mulinu ai si to tele ia taua ia o le vaenga le me se ia o le tele ava noi fafo Io e painga venga I la to nei va e voi le meli len sau le no mai isi ia lo pana o tatou ia sa painga venga ia lopa ia petai len to e foi mai le tele la ava no mo le mo nga venga le aonga le mo le maritime e ia bono fai ona la to mawai ia ngā luenga I lunga o vaa fo I e tele ia tunu I fafo ia o lo vai ina mai lava le solo nei le universite matata ese ia o lo fatino ina ma o ina le universite And now we welcome the lecturers, the educators of our national university. the Faculty of Education ia solo na ale vaenga o le universite mea taua o onga I le lo au ina fai aonga na wa onga fai a onga Under the direction of Vice Chancellor isi ava no lo te va tu le tu le tai tai melta to solo ale la tale iva
and the help of Deputy Vice Chancellor. Vice Tele o tātou solo. Thank you, NUS. Samoa Life Insurance Corporation. To tele o tanga luenga le Mālō leo lo ia la to savali. Ia. Le Samoa Life Assurance po le vaenga le whalaputonga insua Samoa. Lalo tainga le tamai taipule ia he seti tamali I va ai. Ia leo anga mai tua atu ia le tua atu o le palaputonga insua Samoa ia o le matanga luenga o le vai fafo. I lalo tainga le fionga ia pista. No mea simi. Ia male au whainga luenga lea ua. Aga ese mai mama ota le Mālō. Mama ota o tātou Mālō whaalo alungia. Spara po tonga la fai whātoanga maui lima ola. Grow, create. Tanga Luenga Tute, Ministry of Customs. Ta ua tele ngā ruenga le customs maui a me seo le si vaenga tele leo le pui pui o tātou tua oi. Mai whala au whasaina ia. Tasi leo ese mai leo ina o tupe ia. O tiute. Ia o le vaenga tele leo le nato ngā ruenga le pui pui o tātou tua oi. Mai le lamatia o le saunga le mua le tātou atinu. Tanga luenga fau leo le revenue wa leo vai luaina le customs ma le revenue. E tō tele vole na tō whainga ruenga. Oi tasi mea sa tūwhatasi, sai tūwhatasi a pētai no na vai lual, luenga lau whainga luenga le revenue leo o ila lo mtanga luenga fau. O le mtanga luenga o tiute le ui, nei lalo le patau tenga le fionga minstaia Masina Lupe. Ia le wanga mai le matanga luenga whamsnonga. Lalo taitainga le sunga ya Bali John Taimalangi a Pele. Ia ma le fionga le minstaia a Pulu Fesolai. Fale polu tofia ya mai se sa o te mai tai. Mālō whaatai mo Tausaga tāua, toto pokala me le nei aso. Ya, Mālō whaatai. Tu Mālō le whanga na i Sāmoa. Mālō ni. Whāroano, si whāroano mai le nei tai au, ia wāne ono Ati na i tu Mālō le solo le o mai I luma o tātou Mālō. Tu Mālō lo to whanga. Ia le ainga sa le wālasi, ia le lātou sa wali whaaloalo nai le nei tai au. Welcoming our connectors, Vodafone, thank you for joining us this beautiful morning, waving your red flags. Thank you for connecting us around Samoa. We need more connection though, in some places.
Whakatai Tausaga keep smiling. Round of applause for Vodafone. And better connected to Whanga soro pēr le soro umil nei a le whakamitio le atina e le tu Mālō to whanga. Tio la inga san balasi ia. Le lato solo na o lo tau whai u. Mai mamawas vai nga ese malamana yung loto no. Ya male SDA le pulenga o tanga tawhao mai mo mai. Olo o tai mua le fionga ni umata ki te ona poni. Au whainga o le au whengalwenga to ono sfultolu. Ma olo o lalo wawainga le fionga ono po Fata Ryan Schuster. Le pulenga tata whao mai mua mai o lo tau whamai atu pēr. Kasi foi leo. Pulenga toa tele. Le pulenga tangata whao mai mua mai whafu. Ia male lato o whainga alwenga i pei ona iai. Yeah, le Taekwondo Federation of Samoa. Vaenga ia le alaka fikfiki a se. Yeah. Wa anga i mai faile la tau ia sau ile nei fa moi moi. Vaenga ia le tele na malanga atu talonga fa ba malo. Yeah. Walo mai ia Mtangal wenga sasine mtangal wenga pito i tele i tono le tato watunu mtangal wenga wa onga manganu olo tulai mai ai le foe ia le afionga salamatua so ia i vao tauti Jenny la wano le whainga wenga le nei mtangal wenga wa onga manganu lua afe ma le fast food 5 Lalo le taitainga le fionga, Minister Honorable Aiono Alec Okeroma, Aiono Alec Okeroma, Minister Langolango a fionga le atinganga, matawhai la wina I inga. Ia, so telefoni tanga benga le, wai au fia uma ia mawhai a onga Mālō, I polu masawai. Tanga wenga to tele, ia ole, sao lava ia ole mtanga wenga ia, mole, Whaile reina fo i o alo mwhanau. Ia i ngata I aonga turangalua, pia fo i a tātou polisi. Ia o mare kusolo fo I runga universite pe i ona iai. Ta whamae a mai pēr le solo tele le nāna, mtanga wenga o aonga manganu, o talo mai le fionga. Ia i le palemia, po le tamaa fo I o le atunu. Pa whiloa I mai, ia. Le so atu o le tātou kulenga whailonga tuspasi tawaloa. Taita ia lea le fionga tupai pita le lua. Nima sputasi la whainga ofisa. Ia malo o lana fo ina wainga. Ia le fionga Aiono Alec Okeroma. Sengan mo. Nā waso atu ia le tātou ofisa whai numero whamawina. Tai mua ila fionga leota, ali e lua salani. So valus fultasi la whainga o le awhenga ruenga. Mau I lalo mawaainga a fionga. Honorable Moe whawo Julius a kui tafunai. Ma le fionga tilafono David Hunter. La crisi a volte te tono le fiume del uno
o tere lava o tātou tālonga lewa so ia ngai mai nisi foi o tātou tālonga lo whapea lava o na iai ia sosi tāalo ia leo lo whapea o na ngai mai ia mo le lātou foi ia whaalo alo ma whairo lātou sao ile nei foi wha moe moe tāua ia so me ile i tuatu ia le se vali nei le lakapi Samoa. Alo na le lakapi Samoa e pei ona iai aua tonu tu lava i rupa foi o le no whanga o lo wapea ona iera au wala uria ia ana wha asolo tuele i tuatu o le lakapi Samoa e naolo iai ia le sosi lau whali e pei ona whaafunga mai tātou o tunu o tere lava o tātou au lakapi e au tātou au ta alo leo lo o whanga solo atu ala tātou savali de teimire nei e awa a pea lava o na avatuai ia le tūlanga fo o lātou whaalo ia ele ngata o le whatau waina fo o nei wha moe moe ia ai o le patia lava fo o le tūlanga o lo iai ia o tātou Tūto'atasi o le refo i Tausaga e pei ona iai. Whangasoro pea lava ia tātou solo masavali o le nevi vaenga o le tae au. Ia ao whapea ona halala pea ia le mamalu o la wala aulia. Ia o lātou no whanga e pei ona iai le vaenga tonu o lo whaatūlanga mō lātou. Ia lea lava lao lo wa peo na lala pea ia i le tūlanga o lo iai a o whaanga solo atu a tātou savali ia ma lātou whaalo alo i ne fui maenga o le tai au Thank you for your caring hearts, helping individuals and families recover after unexpected hardships. You help us to restore our lives and to rebuild our futures. Thank you, Tausaga Accident Compensation Commission. Taina le tane, mata ki bua, o le CEO o le ofisi
Fisheries and food champions of our nation, the Ministry of Agriculture and Fisheries. From fertile valleys, the deep blue Pacific, they Ya, le wailunga le pensisila mai o le solo lea le matanga luenga. O whatoanga. Whatoanga whainga whaiba. Ia, tanga luenga. Tā ua wale nei matanga luenga i le atina o tātou o tunu. Tanga luenga o whatoanga whainga whaiba. Ia, le nai mai mo me tātou atunu. Lalo le taitainga awhamasanga le whionga le ofisili o pūlenga. Taimali e tane matatu mua. O taimo mua le ua tūlai mai sita mai tai ia le tanga luenga maui. Ioe. Nā tono lai, ise swinga tele, ma swinga tā ua. E matua foi wama no tutu sāne mea le ua ia pulu. Ia, o le. Salape ise aso i no lako whai o sau e. La avele ili ake sau iri lau la aua o lako. O lako e whaika ngāmi. Ia, peo swinga nao nei vai tai. Swinga wa ele soi fuanga nei tai. So peo tau puna le olo whatu lai mai e Mālō au whatas. Mālō Tūto'atasi Sāmoa. Whanga solo pea solo mtanga luenga. Le ua mai mtanga luenga o ngā luenga tele. Tanga luenga tele nei ale. Tanga luenga o ngā luenga ma. Ngā luenga tele al tātou Mālō. Na lo taita inga le whionga ia fui tupai. Manu, mausi manu. Ioe. Ia, stasi neo matanga luenga to tele. Tele fo i ona vaenga ese ese. Sau pele solo umil nei al mtanga luenga o ngā luenga tele. O le tele leo isi mtanga luenga Mālō le fto atau. Tau anga i mai maui lono inga le tai al tātou solo. Tau atu so atu ma le vaenga leo le. Nanga o vaa le Samoa shipping. Samoa shipping. Eo le vaenga leo lo ave ia tātou walom whanaui e Ia, awina atu ngā luenga hoi e whaaseila i lunga o vaa. Ile taita inga tā fsila vaa i piniu. Ia na so mai le ma le tasintanga luenga te le lava leo. Toi tā ua. Ia o le suavai. Ioe. Tanga luenga o le suavai. Ia tamatai o le whionga i ofisili a leota na mlauru i rasa a la whau. Tanga luenga o le pūlenga o le suavai, le Samoa Water Authority. Pai si tele le solo nei o na ese lava ia matawhai oi o lo nara umwa le matanga luenga nei o ngā luenga tele mtato Mālō. And we honor the Electric Power Corporation, which is another vital authority for Samoa. Without whom we cannot have Sawa, o tele o isi mtanga luenga tele i whaua mai i le tātou solo maui le so atu mtanga luenga o le vai. Ia, ma le Malesianga Whae tise, tasi lea mtanga luenga tele lava le tātou. So tele le tātou atu. Tau tua fo le lato o nanga e pēm sila fia. Na ele whaale tonu le tātou e le tise le Tausaga ni tēnei. Ia, spulu lua e afi whaale o leo ia alo le tātou e le tise i le taimi le nei au tau whaale leia tātou afi tele i e fianga. Peila o le nono wingo le tātou e le tise le alu le taimi nei a Mālō Tūto'atasi. O le alu ia whaale o leo ia o leo lo whaune mai ia, mai atunu i wapo. Au o nanga tele ma le ngaru na tele o lo whawhia ngai ma le tanga luenga. Ia, ma leo whainga ruenga le Malosianga tau e tise. Au nanga nā le Malosianga tau e tise, lalo le taitainga le whionga ia whaumui yese toi moana. Tua atu lao le solo tele nā, le wanga i mai ai le
ofisa o To'elau ia pia, le Tokelau pia liaison office. Tala whiunga lava ma le awhio mai o le awhionga i le ulu o Tokelau. Tāwite, ia, ma le whaletua, ia, le alo, sau le solo lea, le ofisa o To'elau ia pia. Ta se leo paanga tu mau a Samoa awai mai pe o tato aso whaatoa o le ulu o To'elau. Ia sui a mai le taimi ai whaatasi mai pe. Ia leo lo whaatasi mai le ulu o To'elau nei Tausaga ia mai wharitua. Mo le whaamaruina atili o le whailonga ino le tato. Ono sful whaatausaga talo ana Tūto'atasi le tato Mālō. E talo fatu fo ile mai mo fa fonga me Tokelau ai to sile pa anga tu ai pi a pulu le tele mai lava le tele o Tausaga sai vol tai mi sa fa ia la to por kalame le ngana Tokelau ia ma futa mai ai e va yaso tai tasi Samoa Shipping Corporation e fala po tonga ba Samoa pisi al fala por tonga kai mir ko kasi fa ve inga mise o fionga ya le sunga ya le ya tawa finesa Fala, eu mai tawatu, e o mai la tau solo i luma o Mālō whaalolonia. Company va ole al Pacifico le lo i le sao Samoa i le tulanga o le ownership o le company le. Io no o mai la le i le sivainga tele nei. O la tau o lo fa fainga lo mai nei fafu alum fa na o lo mo nga luenga fa vai tai mi fafu stasi nei o nu na la to amatalia ia le nei fa mo i Tausaga o tona le o lo fa lulu i le fionga ia tuatanga loa Joe Annandale ia a lo fa marusia atili fainga paanga company ma te tele i fafu le o lo fa fainga luenga ina ia tangata le tatu le ngato le tu Mālō i fale alili ia le to telefo yo isi tangata ma isi tu Mālō ia o lo awina atu i lalo le polo kalamel nei mo le whawhainga lo inga whawai taimi o tangata o tatu o tunu ele ngata o New Zealand ia whawhea i fo i ma Ausitaria ia se sila mai li tau tele o le solo na ia o i la tau na o le olo ta pena nei whaia lato polo kalame ta pena ai masauni mo le awina atu mo ngā ruenga whawai taimi ia tunu whawhu ia o le vaengal na mo New Zealand le company le New Zealand le company tau apu le tele lava New Zealand le lo whauruli le tamari o whai mo ia Mr. Apple ia o company a Mr. Apple le o to tele whai ngā ruenga ele tātou o tino i le tau wino le apu ia pe ua le fia whai maumanga o fia o tau le apu Ante lele sao foi o ninga luenga ile a foi tu Mālō ai mai se o tato o tunu a pulu moi la ia le anga ia tu i ngā luenga wha vai taimi New Zealand ia pe o tasi ngā luenga o le o tau sini o mai e lo tato o tunu o sao ai a lau tō wha ia pe o wha le fia e alue tōl talo ma tōl whai ia o fia e alue tau le apple ma tau le strawberry ma isi uma vaenga e pe ona tino inga benga fa vai taimi New Zealand Australia ia ole o te ale tu laiva maui o Whai asina pisa o mai o le savali o lo mo pele nganga fia ma le tau pati mai o le au savali o asina level tai au tanu na o mai ma le o mo pele nganga ma le spili o le fia ma le fia a wild tatu solo ele tai an solo maui la te vai tu le tu la solo tatu solo o fa solo pe
Mālō Palauli le olo mai mo mai le tunu. Ta po inga le tātou motu sila whai whapele i tū Mālō. Ia, o tamali i whailaunga i o patua matausi sa o lo mai mo mai ai. Olo a wai fia. Le tātou solo whaamalo i nei tai au i le malai i tia whau. Ta Mālō whaatai le a wai mai whaatai le. Ta po inga whoi ale i tū Mālō. Ma le tātou le tunu. Solo nale tu Mālō Palauli numero tasi. Kono whawai. Ni tu Mālō leo le sui pāmia. Ia. Kionga ia mulpola. Tu Mālō le kionga ia mulpola. Yo alona tu Mālō leo. Na elo so mai tu atu le lato whaili sala ilua. Ka le sia me to tisi. Toi Paul no le whaili o lo. Toi maubi pe toi whaili le mal whaili leo wa. Ia. Ono watele Tausaga le toi whaian tātou tauanga. Ia pe ua maua tuai fo. A leu a vea le toi lalanga le ni Tausaga i leu toi whaorola mai il whaili. Ai tasilia va inga i sele malia i te i polkalame o Tūto'atasi o Tausaga o mawai a pul. Mene o whaili pu. Ai mantua po il whaili le asala ilua. Ia so ia lo taitai le whaiwhiau me tis. Sa man Mālō fo i le tau whaili pui. I sisinga fua i Tausaga o tona iat. Ia whaftai leo toi lalanga le foi wha moe. Ia tonu atu le Tausaga fau e nisi whaili pui. E awa i fo i tau wanga mpaalinga. A wā mea le Mālō lo fo fua. Ia whanga solo mai pēr le solo le nei a le tu Mālō Palauli tas. Turning science, innovation, and local knowledge into solutions for Samoa's future. Thank you, Ross. Newa ayatu le samali ma le solo le ale pala putonga foi leo so suenga fa sainisi le Ross tato Mālō. Ali sai le wanga mai io la tu solo lea o le nuo ali sai Ko tele na isi solo mai tau atu mau i o no mala le whanga. Le o fia wai sa le masania i a pita i o le ua. Hawai mai whono whawai. Whala botonga o ta longa i o televou. Ia le o mai manu. Pei stulanga ese le mai tau atu le solo nei tau sanga. Watu wa mai ale whaaloalo ale Samoa Ports Authority. Samoa Ports Authority o le tangaluenga le o lo vai al tatou wafu. Ia. Ta ua tele ono le. Ulenga wafu o taulanga. O i o lo o taunu mai ai wa ati tele e le ngata o meli voi o ngata ta whau mai moa. Ia ai o le taunu unga le o wala o loa. Ia ai mai se voli nei mai tau mau i le tūlanga bevesi o lo ila lo langi le tau o lo whainu. Ia wa ati ai le tau o le suau ma le tau o le pensin. Pe i o le tatou wafu i mta utu ia o i o lo tau lo ia. Ia va suau ia le mai tau o si tau le pensini ia. Ia o si tau le pensini lo na so mua nei. Te le si pe. E wala o tolu tala i vas fusene. Il pensini. Il pensini. Ai lima tala tolu fusene le. Kiso. Ah, voluma pel tau le kiso. Ia. Ia. Tatal no fo ia me ono le tal no ele Samoa Ports Authority o la toi vai le wafu. Kulenga o wafu mataulanga. Ia ono mai le vaenga lo vai le vai le tasi le fai to Samoa. Ia. So tai fafu i walo.
te malanga inga I Valele. Ports Authority. Leo lo vai le Samoa Ports Authority. Nalo tai inga tuman vau e vile farfatu. Ya. Ulengo malai Valele tātou tunu. Alu matonu na le ngotolo ia tātou Mālō whālomia. O I leo lo whai whaaloalo savali taitas. E whionga leo malu le Mālō, whapele sui o le whono sui tōwhia. Ia mā tātou Mālō whālomia. Luma ia lo whai whaaloalo. Ia ona whangasolo I leo savali. Ia o salenga le nao lo whaila tō whaaloalo. Sālengatas. Whionga le whai pule a le ilua. Malalato I tū Mālō leo ua. Mai ala lato whaaloalo. Ile Mālō whaaloalungia. Ia peon whaafonga mai ai. Ia tasina I tū Mālō sa whai wala lato ta lolo. Tu whaatasi ai tū Mālō o palauli malei tū o Sālenga. Ia au levo ia lato ta avali te wina le wha pe a waile. Solo le whai waila so lulu. Te le ala me mātango whiolo te pena mai le motu sala whai. Whai I pua sala ilua, ia ma le ta avali te wina ale. Tu Mālō Sālenga. Yo I Sālenga tasi le nā ma lato. Whono whaavai na ua mai ala lato. Tula I whaaloalo le ni tai au. Ia mai pe mai tau watu e whaisi tō tele o whono whaavai. Ia pe fo yona e sau noi mo meo afi o anga ia wa awai mai. Ia tātou savali whaaloalo le nei Tūto'atasi. Tūlanga le mai tau atu na komiti tina tūma o palapotonga talonga o Autalavou. Ia a me se o no. Pe fo el nu fo le tu le sa tātou o sola ua. Ia le ua mai foli solo ale isa. Pe ua vel ne ava no meua o mai whalau roi. Ia nu Tūto'atasi. Ia mana tu tau whainga po i lo ngawhai. Ia, au le. Tali whaaloalo tuna le whionga le li pānmia, le sunga le mauli le maari atoa. Tali a fia le whaaloalo. Le tātou atunu mau savali o lo whanga solo pia. O le sa ia I le ono sfulu Tausaga mau. O le alau whaatusa ia I le tele o savali le ono sfulu Tausaga I le lua afe lua sfulu lua ma le Tausaga nui. Ia e pe tau mai tau atu. Whai asi te leo suinga ni Tausaga. Mana tua o le ono sfulu Tausaga ia e moni ai pe o le Tausaga esa nei le mai tau. E le ngata I le amata mai po na po I tātou pespesenga ma le sauninga no tu pespesenga whalenganga. Pai si tumo tono le mautau le whakasa. Ia I le mamalo le tātou atu no nisi fo I le maua so la tau amano I tono. Le lai o mai fo le tai au o le matua I mai tau wina. O le amata mai le vave au na le lai to atare tolu au tumu I pale ia le tuitai. Ia I le mamalo le atu no ma le au sa mamalo. Le foi la mai tau atu le tai au. O le la ta se fulu a o lo anga I mai pia le tai me ta so. Yo e. Manatu a pulu ai pe wa ese foi le langona lo tato wa tunu I na wa ono sfu fata sanga. Ai me se o tam fainga tato malo pe to la langa mai ia
le whaatawaina o le tātou waswhanau, o le tātou Tūto'atasi, ia. Ne peo le nganga tā ua na peo na sauno so le fiongo le taitai o le Mālō, le fiongo le pipālia. Toi whata ua le tātou Tūto'atasi. Tā ua ia le la ua pe ua whapenao na langolangoina ma le tō telo le atunu o lo ua whaatasi mai. Peo na whaatino ina fo le nei tai au, mai tauina le matua tō tele atu o tātou o lo whaatasi mai. E fia a wai peo le lātou langona langolango lea i le whaamoe moe peo na iei nei. Peo le tasi le ka le sia sofitu maui. Ia. Le sa tau mai tau atu po ai le ka le sia sofitu Tūto'atasi lea. E lo i sa le ufi ia. E wale walua ia e ka le sia. E se lo vaia e se le ka le sia Tūto'atasi lea. Le la o le lato. Le ta ua le sistek. Ia, le ta ua le sistek worldwide. Pe on silafia fo i talua i nei na amia ia le tua le presidente o le ka le sia. Ia, a peitai. Le olo whaatasi mai tai o nei, ia, le tō telefoni. Ia, le olo a wai. Ame le lato whaaloalo i whailonga ina o le Mālō Tūto'atasi o le tātou atunu. Ana ia le lato tō ninga i loa i le lava tā pena o le whamoe moe. Anga solo pele solo le sistek le kalisia na sofitu Tūto'atasi ya lo to pele mauta pion sila mai nisi na o Mālō whaalongia i le whongwhatalai o le mauta o le Mālō Fiti ma lona whalitua ya lo tutulai pele taitai o le tātou atunu ma e talia le whaaloalo ia tali mai fo'i i le tau whai atu a le tātou atunu o le ausa vali ese o lo watu le lato whaaloalo. Lo whanga solo tupea ia solo nei. Tō tele ia mga iatu luma o tātou Mālō whaalolongia. Tino le latou whaaloalo ia mga ese atu ai peia na tā ua e ua a matanang yangi malisavili mānule i nei le pensula i muli nuu ia a o le itai mai o loo whaanga solo mai pea tātou solo ia i le nai tu atu o le malai paisi tō tele o le tā solo le tātou atu nu peila mo le tau mwhai e pam tautala atu ia le tūlanga o ia le tulanga i le lango le tātou atu nuu le whaamna tuina o le tātou Tūto'atasi i le nei Tausaga Panga solo tu pea tātou solo nei ia luma o tātou Mālō whaalongia. Samoa Meteorology Division. And now the protectors of our environment, the Ministry of Natural Resources and Environment, led by Ethiopia, Tausaga, Francis Gabriel Brown Ropena. The forest we enjoy, the oceans we Una ofa natura man sio manga i lalo taitainga le afionga ya le ala Salanoa Francis Ropena. Ia na ia ima lewa pasiatu ia mtanga luenga o bisinisi ala manuia maleipa lalo taitainga ala sunga ya kuleai tole foa Racha tole foa ia le mtanga luenga puna ofa ma al natura ma sio manga ia le o lo fanga solo atu lanto solo lea i luma Mālō whaalolongia ia i fo'i ma le vaenga o le vaai tau lo mta i tuina ia le tala le tau ma fesuia inga mai lea aso mai lea taimi ia lo taimu ai ia le fionga ia faese luteru tau vale i le vaenga o le vaai tau i mulino mantua fo'i lao le vaenga leo le vaai tau e leo toe maus taimi ia ona
si tia le la to ofisa fo o le ua o le afausia i oi falau niu ia le ofisa fo le o le vaenga le o le vai tau ona o tūlanga fo ia pe onta ua i le ofisi lango ia le afianga o la to di sami ai mai se o masini la to masini fa tau mai o le puipuinga le na ona vave ona fa le ngaina ele swa sami le tau te le ngaluenga le vai tau Mālō ia I fo I tūlanga o le ono a fia o le tātou atunu a fianga wha malawha le nātura ia wha o mawhui e ia whanga solo pēr le solo pēr na mai mo mai le tātou atunu vaenga nā le vai tau lo nātou vai e fo I le ngā lue whatasi mai la tōne o lo vai ia ngā lue ngā la vea I le disaster management le DMO tasi leo vaenga o lo nātou ngā lue whatasi Ia, o le whaanoalo le nā, le mitanga luenga o soifua Mālō mitanga luenga o le soifua Mālō I lalo le taitainga le ofisili o pulenga ia June Scanlon Lui ia meise o le afionga le minsta ia Pawau Io ia li matama itai fo mai o lo faia le ngā luenga fita o le tausia ma le vaia o le soifua o lo tātou atunu e au tō va atu ngā sengase ele mauta ngā sengase tele mo tō tua a pia fo I tō sivi mo tele salafai ia ma fale mai fai tū Mālō pa Mālō le tō tua ia li matama itai fo mai ia e maisi o vaenga uma o le matanga luenga o le soifua Mālō stasi fo I o matanga luenga tele ia I matanga luenga tātou Mālō lo tautuaina ia le tātou Mālō ma le atunu Palaputonga o Patunga o Samoa ia la o atu lantou solo luma Mālō whaalologia pasi atu solo le Samoa Medical Association o le associate for mai io ia o le Palaputonga whamatoto na o mai luma o Mālō whaalologia ia lea ua anga iatu ia le Mālō ito Mālō po ilore tahine. Approaching the center stage, is our United Nations. United Nations in Samoa is welcome. Whalaputonga lava leo leo patunga o mau tāua hola tō ngā ruenga mai sei o le tele hola fiol tātou atunu I Masinases pe o whamai o tau o whamai le pisi e ai mafua mai ia ono le tua I ngā soifuanga voile o tātou iai le whangai o ia le tino ia ai mai sei o se o tau mafua o tātou ia Palaputonga o Whatunga'o tātou atunu ia tau mwhai lava soifua Mālō e tālai mai le wheau tau moli ia mō le tele o whaamai mau o ele ngasi o le whaamamao o le toto ia o le community a tonga na ua mai ala tau whaaloalo community ia po o le
asosio tangata tonga tangata anu tonga o loo I Samoa nio e mālō le lei le whaafonga mai fo I tātou uso mai tonga o le whaalamu tonga le United Nations po o Mālō whaatasi e au fiai le atukuki ni we Samoa matoke lau lea la tau solo lea so mai malefono whaavae a ana numero 5 o tau whaani mai tau atu ia le wanga mai le savali le stas home tanga ring to tele tanto Mālō ia tanga ring o tinam te mai tai ilalo le tai tai inga le fionga le ofisilio pulenga ia lo auto nina tili ia ma le fionga le minsta ia moi fa wo ia le wanga mai la to solo tele lea Lumo tātou Mālō whaanorangia. Tua mai o le solo le anta luengo tinam te mai ta ia o lo whanga solo tuai a fono whaavae se ese me tua e lima sfutasi tu Mālō tātou atunu ia le au fi ai fono whaavae ne o lo awai mai a tātou solo awa o le matanga luenga o tinam te mai tai ia o le matanga luenga le o lo nafa ma le whafoeina o tātou fono whaavae Ya, nena. Wa fai fuatule. Fa alo ale. Fono fa vai le tu Mālō ana numero 5. Le wa anga ese mai. Maluma wa tātou Mālō whaalolongia. A Mālō le on sae le tātou atunu, Mālō foi le tāpuai. O whea lava o e mafuta, ma whaafongafonga mai e le tautua.
a le tu e pisi fonga o Samoa ma le ala ata le TV va tatou malo ia wale longo ina fo i o la fa fonga anga nei vai o tai au ma le tua le mai o tatou a sauninga le nei ma po kalame le nei o tatou solo i o la tatou wanga ia tu i loa mo le talaina o maota ia e me ona fa tu langa ina i lalo tatou po kalame ia le pe folinga mai wa te ama maule taini sa fa tu langa ina le o la tai le se fulu ona wa faisi to atele o tatou solo i le nei Tausaga ia le ai mai tau watu i le tu watu i tai fale ia o le tu i tai i o malai nei ia o lo whaanga solo mai pea lo whaanga solo mai pea tatou solo to atele Kasila ne vai nga umi o le solo maui o le ka fai au mai uma i fono fa vai te mai tau atu vai mau nganu me le fa le o i luma nei o di oli mai foi isi fono fa vai fa la portonga o teine o le tene papalaloa ia no inga o tai vai mau le au kirikiti ia le au kirikiti Kiti la te vai tu isi fono fa vai la sa fa o ano amatas. La putu mai o le tai no no inga pa yasina umi o le. Pai si umi ono tele. O te tonu o fono fa vai o pai si umi ona limas futasi ai tu Mālō. O le fianga fai pule o vai mau no mel fa. Ia. Ne o lo pati ma tai tai mai le fono fa vai la to foi tu Mālō ia pia nei le vai mau pe o vai nga uma ia le o mai a vai ma to tele le solo Tausaga nei pe na tam fai fa tal no si de te fa tu so lua felos ful lua ono ful Tausaga pe fa ia sin to tele nei Tausaga ia ali lava vai si to tele pe ia na fa ia tu tam fai am tatala tu o se taia o se Tūto'atasi esele nei ai mai se lava ni vaenga nei o samali fa anualo o fai si to tele le lava o lo fanga solo mai pe ala mai tawa to lo tu la ai mai pe tele o solo tonu fale i ya solo tua vai no matasi o fa vai tu Mālō vai no matasi ya o lo ana tele tu lo ni sai a paoma ya me se tapa ya la tama ya formatu para Mālō le tu Mālō vai no fa vai fono fa vai ali pata i tu pai lalo le ulo wanga ia tu luma le maotalo ia tatou Mālō fa rongia fa solo pelpea o lo foli mai tu le fono fa vai li tu Mālō le vai maunga mai tau atu maui o le wa mata na tau anga il fai unga o le solo lo te mai tau atu il fai unga pe o nai lo matu ia fai me umi o le fono o tina fono o tina le lato to ninga le Tausaga uma o le fai pa e mal lan moana vai ali lava lo te vai atu le o lato pulo lau fala te lo ele to umi a pulu wala wa fai si leva na tutu na tinai no vinga la fa fu ina fai la to fa no ni tai au where our children of the Pacific are educated at the University campus here in Samoa. They had their graduation last week and it was an exceptional ceremony. So thank you. Whanga solo mai fono fa vai ia so mai ai male pisinisi le o lo lato tautuaina foi la tunu i mea o ano man fasi Samoa Meat Supplies le o i tako i le i tu Mālō le vai maunga top ia ona so mai le stasio tautua tā ua foi alo ia le Universite o le Vasa Pasifika na lato lau mua le alo ia i ala fua
o lo whaururu le fionga ia toto le ava Dr. Whanafi i Tangaloa. Le sa whai ala lato whaunga i la so Koreilen tēne. Le na fio mai e le tuputonga o ia leo le whaao le University. Rana mai a stete tupu ia tupou le ono. Le hoi sa whai lato whiro i ma ainga tonga o lo tono le tātou atinu. Sa whai se lato whiro i nga le astona i tēnei. Ia wa vea nei mafutanga te le mea o ngā tupu tula i ma tupu mai. Le o mai fo yo tai o Mālō le tātou atinu. Mai whai e fo isi mafutanga tāu atu sa vāna na whai. Ia, whanga solo pēr i solo. Whono whawai. Ia, leo mai tau watuanga ia tole. Le fionga le whaipule o le anua maanu tasi. Ia o mo awale. Tai mai o le lātou savali o le whono whawai. O le Minister hoi leo whono whawai. Ia. Minister tanga luenga. 2 miliona le la ele tu Mālō. Ia whai e pāsia talo le tupe ele. I le whai unga o le masina nei o Iuni. Nio e. Ia. Ia lawa mai tau watu pe. Lawa amata na whaatulanga mai le solo whaai o le tawalunga o le solo le. Le whono o tina. Tawalunga na o whainga me uma i fua o le whono tina. Io e. Nei longo ta ise no matua ula vale o ko whono. Wa mawai atu ana i tina ia. Fai whengi ia pia o mai i rumare. Wa nai te mai taua fo ia pulu taimi fo yo. Tātou whasalaunga. No la soi fua si le sunga i le mari o toa. Mai alo ma koso ma fai sko inga ale. Ia wale ai foi silo matua o. Se matua wale o tapsalaya. Padrese. Ya sina sa taula mua ile fa mau popo. Mau popo ino el fono awao ia e mesi foi ole fionga ia. Ya le la ulule a fitau i malmau. Mai ola toa ia na. Amata mai le. Amata ina le. Fa vai ina el fono awao tina. Wala wa fa pe voi la fa la to fa le fo le mo to fo le mo to tina. Wa tua ia le fa le na lo ia. Ia il mai mo mai le tunu. Nio e. Whanga solo pei le solo na fa umi a fono fa vai. Ele o awa mai uma le lima sultasi le mai tawat le petai o fono fa vai lo fa tasi mai. Ia le po mai mo mai ala to fu lo fa i do. Ia nuku ba fono fa vai lo awa mai ai. Peto se fulu ia solo io lo joine. Male solo umil na te lo de tawalunga foi le fono o tinao lo le pito lava i tua o le solo lo fa nga solo nei sala lo ton mau sala peto e 2 minuti o lo toi ia ona mai ai le o le solo fa alo alo nei fa la po tonga o mtanga luenga ia ma business sa wai ile fono fa alo alo wale fa lo mai no le ono sul fa Tausaga o le Mālō Tūto'atasi o le tātou watunu. Ia o le tūlanga nā le wai nei tai au o tala whiunga fo ia le whaai ui o mai o tātou solo. Ia male whaisina asa mai o le la le nei taimi o le tai au. Ia mo apena whiuna o mai nei le vaenga o loo ia mātou whaasalaunga. Tau langona fo le vela sia i nalo i fo le mātou whale ie. Ia ai whaafitai o lea wa mai tau watu a matau na whaai ui o mai. Ia ona so ai lea Malaysia tātou por kalame whaatulanga ina o le nei tai au. Whaafonga mai le pao tani palau na. Salo tau staimia na silsila leo wai luma o le tātou mea poeata. Masalo toi pau a leo le ua kama le toi mau o le Vaimoso Boys Brigade. Sai foi vai taimi na ona ia fa la po tonga ia al tau o la tau sao po le se fa la vela vetula i mai le nu tau ana wa ia fa mal le maliu
o se whaafalenga, pe aise paki whianga pai au ai lava e. Ia, ai o la so tai au leo la talai le maoto le sa whainga ofisa o le mau. Ia, maoto le mau I vai moso. Ia. Toi whaafau e pon whawa. Ta ua tu so leo toi ave atoa le whaoraonga le talaanga, ma le talapare o pito sa. I le sao po I o vai moso I o me sao le maota le awa. Ko I nā le sa whamautu wai le ofisa o pon whawa. Ia, au so I kua mai le fionga ia kua tansisi. Me ole le toa, le tangata wale ina e mai ai atol to ina la sapu. Ai le tangata wale ina mai la so luas fulvalo te sema kasi iwa lua iwa. Ia, pasi atu la le Voice Brigade vai moso. Ia, au toa ua ngai mai le whai unga o le solo. Ia, ole nā, tau mo whai lava e whaamtalatala atu I le tūlanga o I le tātou savali whaaloalo nei tae au. Ia, mana tua tasi nā vaenga o tātou Paul Kalame o le awhaasalau ina tūsao. I o le talaina o le mauta o le maui I le awhio anga o vai moso I le aso a tae au. O whaine ngalo I ati oe, ia tātou konseti fo I lea le au whai musika Samoa. Whai a fo I le poa tae au no mauta o le Mālō le I matangi ala lua. Ia la whapea fo in whaasalau ina tūsao I la wala ata le TV iwa. Male 28B si ufonga Samoa. Ia o leo lo o whanga solo mai e pe toi paua I o na ia tātou wa onga ma whaalaputonga. Leo lo tutoi. Ia a waanga mai le solo tele tina. Tāua lunga le tātou solo tātou savali I le nei tae au. Leo whai watu I Malisi o lato nisi o whaalaputonga ta longa Malisi le ufusu. Leo se atu le pisinisi lo koin se. Sei via lato whaleoloa, ia. Lato foi leo no foi el pisinisi leo moa, mo ia kasi se moa, la moa. DMC. Fia fia. Fia fia io tātou atunu e tau sami le moa le DMC. El paquete moa. To tele lo foi ngalo. La tercelau. O va la titi tercelau la foi ngalo. Siria Marcelau le fai o foi ngalo. And here we have DMC, very soon we're going to have a very healthy Coin save DMC now way. Bisinisi umane la tuni mai saina. Nei tangata no saina. Ia le olo o whainga luenga to telefoi o tātou atunu. Ma wainga luenga ali ma tamai tai. Te o isina tūlanga I le tātou ono su whātau sanga. I wasa pe ia nao saina I o lan wai o a mau, a John, a fok o nā baitai, al nei baitai, o tele pisinisi saina I o lo whātā valea le tamau ainga o le tātou atunu. Le koin sei ma DMC na te atu ma le tātou me po ate le tenina. Ia le ua o mai le solo a le... Ia le ala ua o mai tina. Ia. O te le silsila mai ai, ana whaafonga mai ia rato peskesenga. Pono a wawa tina, ia wa tele nai tina wa lango mau mai tia sa. Ioi. Mai toi ole ano whale na ua... Ia. Wai luma o le maoto lo ia tātou ma le wharanga. Ia o na se soa toi loa la lea ma le whono a wawa tina. Tasini nei whaaputonga wa leva. Wa loa tausanga. O le ano whale a tina lea o tamaitai. Maui leo a whai maila nātou sama. Peo nātou oro tau whai kole le toi whātou maunisi o tū maanga le tātou arsno. Ia. Mesel mele o le siva o le tū. Te olo o ina le fionga ia leituala Queenselani. Ia alo ma whanau tamaitai ia le meo le siva Samoa ma whaafiafianga wha Samoa. Ma tū maanga le tamaitai Samoa. Ia, alela wailunga o le maoto le tātou Mālō whalolmi. Ia. Le solo umile a le whona o tina. O le mai tau atu pe ia o sui tuai ia o le tātou manu Samoa. Nā tau sa tā alo ma tau tua le tātou atunu e ala i le tātou au o le manu Samoa. Te vai tuai o waswafa umai lātou. Ale whai o Vaisuai, o Filippo Saeno.
o Antelea Ayolupo, Rudolph Moores, Maenga, Ioe. Ia lo ifa male sunga ia Sir Michael Jones o stasi mo ifa sino le afioanga mota. Ia o solo na le lo itua mai o le fona tina salo lo fa la tu fa upunga. On fa ia fo ile se la tu fa lo alo ai fa nga solo sia tu male o fa ngolo ia il tato malo fa le mia. Ia le wa fo iwa awa ia tu ia male afionga ile le fa pule ole. Ale pata tu pai lalo. Ia pe o super stene le la capisa mo le lo il temi nei. Ia e fionga ia fui mono tiki te fua. Lai fa nga solo le fa alo le fono wa tina sa o ia o le o fa mia umia wo mai. On fa lo ma tu le lo fa yanga ile au ma malu le malo ma sio fo ia fa pe fo ile tai o le tatu o tnu ia malo fa lo ia ale ma le si solo le o te mai tau atu maui o la tau ia mai fafa o le maftanga Missouri le lo ia mai Amerika le fo mu le ma le si tau ninga mu le tu atu o solo te atu fona o tina no mai mo mai le tatu na i mo tatu mo ata ya le o mo le fa lo tina ya mai al fa lo fona o tina Mālō Tūto'atasi Sāmoa, Mālō lewa, tau tō wai, i rona sepulu mai Tausaga, nā o tātou Tūto'atasi. Pāpitele, nā rene tua, ka fōro pēra tō fua, wā tō ina, o le tūru sosiala. Ia kawarua i solo i tāu rao, pāne mia mar kabinet. Ia o leo ana mai ma o te rei. O te tawai, tama tawai o mai Sāmoa. Ia i te whakaroa, toa manu. O le tatu mai Sāmoa. le alaua se atu le fono o tina mai le no fanga le na fai lato fa lo lo ia a fion papa o tato malo fa lo mia ia o tu atu na lo anga i mai ai ia le nisi o le sui o le manu Samoa mali i fai la uma sa tautua i le au le atu i Tausaga o tuna ia o tau ave mai fua e le sunga ia le fai o vai suai Nā tō sa tau tua i le tātou manu sa moa tau ave ina le ngoa o le tātou atunu o le ave fua whaalanga mai a atunu whaavao Mālō. Ia, tua mai o le o tama tuai o le manu sa moa. I le o tāpena tuai le solo a le mtanga a luenga a le pāne mia ma le kāpeneta a pulu. Ia i lalo taita inga le tō whai a anga feeling. Io e. le mai tau atu le fionga ia tole a fo antele a iolupo fulpeki il manu Samoa le tasiva i vatasi ma Tausaga i tele le alo taita ia le sao noi avel lato whaftai le tapo inga foi Ia me se foi o le sunga ia ale whai o vai sua i o stasi foi o tama sao o tātou au ina vai tau au iai foi il manu Samoa ma sa male manu taitua fitu tama tuaina o le manu Samoa talo mai
nisi foi o lo soi fu pea le fiona ngal malmana Rudolf Mua to le fo anti o lupo to vaenga stand to malatai lua tua semi e patti to vaenga Sir Michael Jones ya ma le fiona ya fale ma vaenga tiki ta fu ele ngato tangata alo ya au ia le na manu malo mo isa mo i Hong Kong ini Vai sina levat. Tele le sao ta longa le. Ia no so mai le mal toninga mo mule. Ia ole official le ole. Palmia, tanga ruanga le official Palmia. Ia mal solo le mai mama o lava mai le pitonu le Missouri. Missouri mai America. Ia ole mata fale le ole vai fa le fast in Missouri. Tai ia mai le talenga ya tapuala. Ia, o stasi nei ta fale lo awo mai wa sila fia maui ia ole sto na ia le vaso fo ia le vaso nei la so no ia ole talai le official ole van fa le fast ia le la lo ia ta fale se nei mai atu ni fa lo awo mai mo fa mo le ia le ta fale le mai o kilani ini usila Sinto telo la to le tong ta pa se tong ta le o va le pensini o va le ale o mai ai che fa tas mai per vanga muli lo solo ma ta fa se io le fai una le o tanto solo ma ta fa le se mai tu mi fa fo io lo a voi mai mo le fa mo le ia o vel ne ia no le wa voi solo le tutto tas te mai tau atu lolo au me huisina tamama tuale ia tolo ngata e polo va ai lolo tau mwhai mai pēr ai hui sona sao e au wai le solo nei tau sang Kalai estetele iai le si solo lea Hawke's Bay Oisi mai Australia. O le sina tulanga mawil ta mai tau. To telefoi o le tatu o tunu mai fafo o whakasi mai. Le ngata o wharapo tonga se tono al tatu o tunu o awai. Ia o la tau laia mai fafo. To tele tatu o tunu. Fai si leva tato sau le se Tūto'atasi. Me se leu tato e foi mai pea le tato e foi le. Tolu sfurta usanga tolu. Ni oi. Ava il te leo swinga ia me se foi le tulanga ua whanga yo il tato. Sau ninga i le foi vai tau. Pau ale me mai tau atu yo o le tato maotane. Ma o fau parmen. Fau ia ofisa. O le pito yo le sa ia i le maota fono tuai. Le sa tala i lalo, tala i lalo i lua fe sulma lua i whaelo ino lima sulta sang. O le alan whaam tala me te, whaam mai toi pau ala me le toi. Ma tau ria lau toi wha fau fo i le maa le o Tūto'atasi. Le i tūla i ngā tai. Alo i le fon le wha vai le atua Sāmoa. Ia ma le tanga vai o le Mālō Tūto'atasi, la lau toi wha fau uma. Ole tato watu nuu mai fafo leo lo anga iane la to solo nei a. Ia, o le pēr vaenga muli leo le solo le i la to uma ia mai fafo. O le lan whaam tala mai maui a te au whape o le Wesi sila, mai o maa umai eli o i le malai, le wari papai. Mai o maa umana o whawai o le wharifono tuai, le mao te fono tuai. Nia. Le papai e o tuimani. Le lawali o umai a le malai, le toi vali o wale. O lawa i lai maua i o wa atua i sa tia imo me o pou i e tolu o pou tu o le wharifono tuai. O tele o lola pe o toi ai a pele ai. Ai o lai ai le whape o le kesi le sa saini e lunga le whawai.
Sa la sisi le yata tuai. La sai ne lunga fa vai mali o toa ma tu pota mi sese ma sui o New Zealand. La ile mena ia. Nei te tonu fa le tu. La ile ke silu. Ia wa pe fa moi moi. E fa pe vole le ono fause me vole le pese fa le mata. Ia. To fa ma o ia. Ma fa ma popo ile le tala anga o le. O le tala fa sol pito o le tato Tūto'atasi. Mata mai taimi o. Na ia tala fa sol pito. Fon fa vai la fi sira o sfono sa o le ono tasi ono lua. Ia ma mea uma antula mai ai. Ia ale o vai tu to man tu ai lo vai tu ma ai o lo di ai le. Pe o ma ana so le fa vai o le. O le mulu ai fono o le parlamento o tato ma o fono. Na mata nei Tūto'atasi. Le uono sul lima Tausaga foula la pensione il tato Tūto'atasi. Io e la pensione il tato Tūto'atasi. Ma na ia le ngangi me o savili ma lua pe savili io e na mai mo mai fu ana le fu ia ala Australia. E lo angi el malai tia faunei. Ya o tangata Samoa umana o lo tasi mai Australia ma la Malesi Samoa le o vatu pe ua vali tai pe se apoliki ana. Salo le tonu wala o le apoliki Samoa la le ua. Stasi le o Brisbane. O le fala por tonga le Samoa mai Brisbane e Australia. Ya o tuatu le o Melbourne la tuatu. Brisbane le lo ia ile apoliki Samoa ia tama mo. Ya makala estete ma isi Australia la wote at. Io Australia le wa pa mulia e il tato solo. Mana wote atu le asal lai le. Savili mana ile usau mo. Mana ia wa amatante atu le bebela o le lale na sau a pulu. Ale pe wangi manu mali savili nei taimi o le. Tai au tala fe unga lava ma le fai ui o tato solo. Ile nei tai au. Atu ul polklame maui tu sai tasi le tula le utua iai. Salo la po fofua le la se atu loa. Tasi le tula le tatala ile pa mo le. Ia wa le lo fofua le sfuma lua. Ia le malo longa mpaita mo ftanga ia on tato walo lona le mo. Ia tato fianga io e. Fianga la le fa pe. O ile fa pe fa fia ile au fa ile mai tonga. Ia. Nei le oli. Nei le oli ile malai nei te fau. Ia fa yo e fa fonga mai mo mai ia tolo au natu. Ia male ma tal no atu mal ftalenga ia mau. Ia o fa fianga na mal pol kalame le oli. O fa fianga fa le nganu. O fa di pua le Mālō tonga ia o so ile ma pese fa le nganu o fa le ali tas. Siva ma urulo palau di tolu. Fa di pu le tonga. O le siva ma urulo sang tolu i fa pe ma le pese fa le nganu a vai singano. E ona tano le fa fa nga me le tai. E lo luai tu unga le o foila au. E ono ia fantasio la tau vai. O le little rina mai toa mua telefoni le vai nu mai fa le umanono. Tolo tamauli sa le longa Sheraton Maroon ia pia. O le manu o le Mālō le fesa ma leo. Ia fa pea le sa mai sa lua manono. Tausala o le vasa le loa. Ia o le fiafi lumo le maoto le Mālō i matangi ala lua. Ia o fa fiafianga ese mata le Julai ono se tāris fulu i le po ana nei. Ia na po aile o le po mo ana nei. Ia. E tale pe ale poliki Australia mau. Ele be ia o le taualunga leo le tatou solo leo angai mai. Oi lai fou mai le si solo lono winga o Australia umale ia vaenga ese o tatou solo nei. O le foi mauia to manatu i le. O le sina tulanga fau i male tulanga ese o lo iai le tau whainga le Mālō e wha mau popo i o tātou tangata i tunu i whapo, le diaspora. Ia. Wa lai e le ofisa le mo le diaspora i tonu le ofisa o le parmi.
le olo ua whaitara mua pole le se wala. Le mai sa oela tau sao le tātou e zinu, kua atina. Le ua ofa voi whate. Kam whainga te o le atina o le wālele. Whai ono mai ala tau sao, mai ala tau tau ngā tupe teu le iu tos. Na tūlanga o mo whate. Ai mai sa oela tau whsosoani mo le atina ina o le tātou wa tunu. Ai le lai mai tau watu le tai au ni. O tau te lai la tau le mai whako le o whatasi mai awa mai ni. Le Tūto'atasi le tātou wa tunu nei Tausaga. Mai si te o tele o na tau ia ngai mai whafo i vai ngai se ese o le mata whale o le whaala poptonga lea le mai ngā whao mai and fast. Ia ale pe whonga mai o le muli mai le ofisa lea o le Samoa Post. Oi o le ofisa o le whainga pālota, le komisi o whainga pālota. Lalo pe o le taualunga lai muli mai o le inga vole o le Mālō fie. Inga Mālō fie o la. Ofisa la whainga pālota o inunga le ata maui te tai e whainga le whionga le komsina te ngai atu e whelolo ma le lato ofisa e wa le pai mai tau atu e whaivolis whainga pālota lata mai nei ia whainga pālota lata mai nei pālota la titi ia whapea whoianto e ngā lue e le ofisa o komisi o whainga pālota ia a lea ua mai te watu ia lo whaia pea ia paaloalo a solo na mua atu so atu ai ma le ofisa al komisi o whainga pālota ia o na tawalunga loa lea i le solo a le whalabuktonga i Mālō fia Samoa ma Amerika Samoa leo lo tu whaatase tawalunga tātou solo i le tai au nei o le solo le nā le ofisa al komisi o whainga pālota ia Lalo taita inga la fiunga komsina ya tu ya felolo ia male mamalu le ofisa mai tau atu le ua whasele mu atu i solo i a matawhale se i o le mai whafo sa wai mai so atuai ma le solo le matanga luenga o whainga pālota te tai le whiunga le komisina
Ia, ona whai waile pe ona maua mai, tua atu le tātou whasalonga ia pesenga. Ale Mālō fie, whala ko tonga le Mālō fie Sāmoa. Ia, tai ia lawa i lātou lo na ei la ei o le atunu. Ali i matamaita. Whaorola peam, whatu maule fo i tū manganu o le tātou atunu. Pai si toa te leo le solo le tawalunga tasi o le mea o le tu whaatasi ia Samoa ma Amerika Samoa le solo le Mālō fie. Whaingaruenga le ofisa o le komisina o whainga pālota nā ua anga i siatu me le malai nei mai ala tau whaaloalo i le tātou Mālō whaaloalo ia. Ia, nā ua pasi atu le solo le ofisa o komisi o whainga pālota maluma o Mālō whaaloalo ia ia mai a poi ona whaia le lato whaaloalo tulai whaaloalo ia leo loo talia le taimeanga ia tuai le solo lea e tau walunga e tatou solo le nei tai au ia ale asocio Mālō fie i Samoa ma Amerika Samoa. Ia o lo whaia pea ia whawhiawhianga ia nisi o vaenga o le tātou atunuu na malanga mai atunuu mamawe a wai mai tātou whaamoe le nei mai New Zealand ma Australia ma Amerika i luma o Mālō whaalolongia ia o tali pea le taimi e anga ia tuai le taualunga o le tātou solo. Ia na ua mai ale sa anga foi a vaenga o tātou atunu le ainga fast na malanga mai atunu e mamao mai Australia, New Zealand ma Amerika ia sa whawhiawhiai i luma o tātou Mālō whaalolongia ia ai manatu lea la ua totoia i roa tātou solo lea muli muli ia lea o lo tālia taimi anga ia tuai mo le whaia o lato whaaloalo i le nei tai ao. Ia, le socio le Mālō fie Samoa ma Amerika Samoa li mtamai tai
Ia nea o apeo na fia atu ia manga ia tu la tu solo ia mo le fai o la tu faloalo ia mata walunga ia tatou solo masavali o le nei tai ao I le malai mulinu nei le faautanga tangi Samoa I pe ona iai ia lo tatou Tūto'atasi malona failonga ina ono se fulu fa Tausaga I le nei Tausaga. Ia ai le o mai tau atu ia pe ia o le tau alunga I le koluse mumu kala putonga koluse mumu I Samoa le fionga ia namla ulu ia mala o fai ngā luenga o lo fai al faiva ia o le tausia o le saunga le mu o le tātou atu noi e fo ia na iai le neiva iaso I o lo ngā lulu e ai ia mo le tausia o le saunga le mu o le tātou atu noi le whamana tuina o lo na Tūto'atasi. Ia ole asosia le Mālō fiena o lo faia la to fa fianga la to fa alo foi lea tatou Mālō fa alo ngia I le nei vai o le taiao ia amai ale na so toile mal solo ale ala potonga o le koluse mumu Samoa ia o le tawalunga lo lea ele solo ale komitio tapenanga o le Tūto'atasi lea o lo o taifono ai ia le afionga I le ripa le mia le tai o le tātou Mālō. Ia whaatasi maafionga I Bean Star, ia o lo o tai fono I soa komiti, ia ma le mamalu whai o le au whai ngā ruenga le Mālō, ia o lo o ngā lurue ai le tātou komiti leo tāpenanga o le Tūto'atasi.
tau. Ia leo la tatu wanga mai di whaiuma, ia o tatu solo whaarolo, ia lele ia taki. Ko i lele mai o le uri ia leo hanga mai ia le. Aenga le kuruse mumu, ia le la tau olo. Tau suina hoi, ia whaaragave tuku whausei, ia mese sosani mua, ia leo hanga mai tatama se pese, se whasamu sa kamani e mua whakamoni whaati mumu, pese maadie, ya malofa trai ko se mumu tara mai luma ya ile titi foi lo sao trai ya trai tara sa pese harmoni DJ ya Pate kene ko se mumu jo mangwena de ton ya la tata pene ya ton ya wala mai na tatu Tūto'atasi ya o se bana muri mo si pia ya no malo tatu tunu mana pia o mo tonei ya o miti ya la tata tatu le wanga mai le fai ngo solo maui mai atu le Mālō fie Samoa ma le lua tuila ma Samoa nei ya atu le ma le tautua fo i matavela fo i le koluse mumu la tau fo lo tautua ina po an fala la tu le mai ya me se ile nei fai lo ino Tūto'atasi o ise si a fai nes fala la ya peta o koluse mumu alo la tu awali so swan ya ma le fai ma le solo fai o sui al comit o Tūto'atasi tai fona le fiona le ripa mia ya star capineta faulunga o tanga lenga malo ma le totelo la fai na lenga lo lato fa ma popoino nei por kalame so ya matales foreile so nai o sa so fua so lua so ono aso o por kalame nei Tausaga ya o le comiti le sa ngafa male la uduina foi mal tu fa sio se por kalame ya le o se sile ya lato sabalifai kai la to familia Tenga yang fili, faulunga o pulenga tangaluenga le disopania, tangaluenga le tupe ya, maisim tangaluenga le malo, olo awa iuma o la tau sui. Esteemed guests, ladies and gentlemen, that concludes the March Past this morning. Can we thank you again for your patience and being here to see the end of the March Past this morning. The next program is our lunch, which will begin at 12 o'clock. Yeah, then that is to be followed by the traditional performances to commence at this Malai at 1:30. Ya le malo a fio mai se mai o tātou sa se atu o tātou malo o lo iei le sport kalame o lo whaatali mai le fionga le ripa almia ya e whapea foi malo Australia ya ona whaanga i o iei leo isi e tātou port kalame ai whaaftai atu i le nei aso ya le paia o le Maotalea ia e whapea fo i whaafonga anga Samoa. Ia maritele la fo i au savali sa awa i mtanga ruenga lo tātou Mālō. Ia na po isa o tātou.